So this is Hellas headset. 1, 2, 3, 4, 5. Yeah, where are you coming to me from? Are you from? You're from Reese. Yeah, got you there. Let's just have a listen. 1, 1, 1, 1, 1. Yeah, I would say that's definitely underlaid now. It was so slight yesterday, I had to click like that just to hear it. Yeah, good, good. Yeah, okay, good. I don't think we ever did. Up to use this yesterday, were we? Because we were thinking guests all on the guest box, but Owen will need to be using lasers and stuff when Hella isn't around.
Noddir y rhaglen hon ar S4C gan Goleg Glyn Llifor, un o gampysau grŵp Llandrillo Menai. Bore da iawn I chi gyd a chroeso cynnes ato ni. Newydd droi 8 o'r gloch y bore, mae'n swyddogol felly. Mae cystadlu cynta y Prif Gylch yn sioe Frenhinol Cymru 2023 ar ddechrau. Fe fyddwn ni fel tîm sylwebu yn eich tywys chi drwy holl gystadlu y Prif Gylch drwy'r wythnos ac I ni'n barod. Un sy'n sicr yn barod a'i lygad craff yw'r cwmni cynta bore yma, sef Owen Griffiths sydd yn eistedd wrth yn ochr I. Bore da iawn I ti, Owen. Bore da, hele. Siwr dwi ti? Ie, reit da, diolch. Neis bod nôl yn dwi. Blwyddyn wedi hedfan. Blwyddyn wedi hedfan yn gloi, ond braf I cael bod nôl yn y sioe. Mae'n uchafbwynt y flwyddyn I fi, a dwi'n siŵr bod yn uchafbwynt I ti hefyd. Yn sicr, y seddau gorau yn yr eisteddle fan hyn eleni. Ac mae wedi bod yn gyfnod prysur iawn I ti. Wy'n gwybod bod ti yn magu adran a newydd yn ôl o America. Ie, mae hynny'n hollol wir. Magu adran a dwi adre. Mae gyda fi un ceffil yma fori. Mae'n benyw enw Sam Mosley yn arddangos ar yn rhannu y fori I lar Denver. Ond ie, yn hollol wir hefyd, dwi newydd ychwelyd o'r Unol Daleithiau. Wedi bod yn beirniadu mewn sioe tu allan I Washington. A wedi cael amser da allan yno. Ond braf yw cael bod nôl yng Nghymru wrth gwrs a cael bod nôl yn y sioe Frenhinol. Wych I gael dy gwmni di hefyd ar ddornod cynta y sioe eleni. Fel yr arfer, mae'r Prif Gylch ar Ddydd Llun wedi rhannu yn ddoi, y rhan gogleddol a'r rhan deheuol. I ni'n edrych ar y rhan gogleddol I ddechrau fan hyn ar fore Dydd Llun. I ni newydd groesawu y ceffylau mewn o'r cylch casglu ar gyfer y dosbarth yma, sef yr ail hyfforddi ceffylau rasio. Ac fel arfer Owen, wrth gwrs mae yna ddoi yn beirniadu yn y gystadleuaeth yma, un ar gyfer y cydymffurfiaeth a'r llall wedyn ni ar gyfer y marchogaeth. A mae hyn yn llythrenol yn rhoi pictiwr cyflawn o'r ceffyl I ni. Ie, mae hynny'n hollol wir, felly mae yna ddau elfen i'r gystadleuaeth yma. Fel nes I sôn, y ffordd mae'r ceffyl yn edrych, a hefyd y ffordd mae'r ceffyl yn perfformio, y ffordd mae'r ceffyl yn symud. Felly, ni'n gweld yn y cylch ar hyn y bryd y ceffylau wedi ail hyfforddi, y ceffylau rasio wedi ail hyfforddi. Felly, mae'n tipyn yn y dosbarth yma. Mae'n gystadleuaeth raddol neu gymhedrol newydd. Ond yn amlwg mae'n gystadleuaeth sydd yn boblogaidd iawn hefyd. Mae gyda ni 10 yn y dosbarth yma, 10 yn y catalog, dwi'n amef I 10 yn y cylch wrth gwrs, ond mae'n dangos bod yna swydd neu bwrpas i'r ceffylau yma yn dilyn I gwaith fel ceffylau rasio. Achos mae yn elused arbennig yn dwygas I sefydlu nôl yn y flwyddyn 2000 wy'n credu, elusen yr ail hyfforddi ceffylau rasio sy'n rhoi gyrfa newydd iddyn nhw. Ie, mae hynny'n hollol wir. Rhoi gyrfa newydd iddyn nhw. Herwydd gyda llawer o ceffylau yma, unwaith fydden nhw wedi gorffen I gyrfa fel ceffylau rasio, yn aml iawn bydden ni'n gweld llawer hwnnw'n cael ei rhoi lawr. A mi oedd hynny'n dris iawn, felly dyna oedd pwrpas sefydlu'r elusen mwyn rhoi pwrpas ail-yrfa i'r ceffylau yma, a mae'n braf gweld cynifer ohonyn nhw yn y dosbarth y bore yma. Wrth I ni droi'n golygon at gystadlaethau cynta y Prif Gylch yma yn y sioe Frenhinol yn 2023. I ni'n edrych ar gategori yr ail hyfforddi ceffylau rasio yn rhan gogleddol y Prif Gylch. Ac wrth yn ochr I, mae Owen Griffiths yn mynd I fod yn cyd-sylwebu ar y gystadleuaeth yma. Ac, wel, dosbarth weddol newydd yn rhoi cyfle newydd I geffylau rasio sydd I bob pwrpas wedi dod a'i ben a'i gyrfa ac yn edrych ar gyfeiriad newydd. Ie, mae'r gystadleuaeth yma yn sicrhau bod yna bwrpas i'r ceffylau yma yn dilyn I gyrfa fel ceffylau rasio. A braf yw hynny, oherwydd gyda llawer o'r ceffylau yma, unwaith mi fydden nhw wedi gorffen I gyrfa fel ceffylau rasio, mi fydde llawer yn nhw wedi cael ei rhoi lawr,
Dyna byddai diwedd I gyrfa nhw a'i bywydau nhw mewn ffordd. Felly braf yw bod yr elusen yma wedi sefydlu mwyn rhoi pwrpas iddyn nhw. Nathan Deacon o Sir Benfro, dyma un o'r beirniad dan gyfrwy. Byddwn ni'n gweld yn marchogaeth y cyffyle yma nes ymlaen. A'r benyw sydd wrth I ochr, dwi'n meddwl mai hi ydy'r beirniad arall wedyn. Mrs Polly Walker. Yn sicr, ie. Felly hi bydd yn beirniadu'r y ffordd mae ceffyl yn edrych. A hyn sydd yn bwysig iawn gyda y dosbarthiadau yma, I ni'n cael y llun cyflawn o'r ceffyl wrth deimlo y ceffyl, pa fath o reid mae'n rhoi, ac wrth gwrs y cydymffurfiaeth hefyd. Does dim unrhyw le I guddio nagos? Na, mae hynny'n hollol wir. Mae yna ddau elfen i'r gystadleuaeth yma. Felly'r ffordd mae'r ceffyl yn perfformio, sef dyna bydd tasg y beirniad dan gyfrwy, Nathan Deacon, a wedyn fydd y beirniad arall wedyn, Mrs Polly Walker, yn edrych ar y ffordd mae'r ceffyl yn edrych ar confirmation bydd yr gair Saesneg am hynny. Gyda'r elusen arbennig yma, ail hyfforddi ceffylau rasio, gas I sefydlu nôl yn y flwyddyn 2000. Mae'r pwysigrwydd sydd ar yr elusen yma, allwn ni mi danlinellu ormod nallwn ni, achos mae'n llythrenol yn rhoi gyrfa newydd fel y ti'n gweud, ond mae'r gwaith caled o ail hyfforddi'r ceffylau, mae hwnna'n dipyn o beth. Wel, yn sicr, mae rhaid newid meddylfryd y ceffylau yma o fod yn ceffylau sydd am fynd mewn i'r cylch a cyrraedd y llinell terfyn I fod yn ceffylau sy'n mynd mewn i'r cylch a rhoi perfformiad. Felly mae'r meddylfryd y ceffylau yma wedi gorfod newid yn llwyr. Fi welid I weithio rhai o'r ceffylau yma o bosib yn mynd nôl i'r gyrfa cynt ac eisiau o bosib rhedeg, ond y pwysigrwydd yw bod y rheini sydd yn marchogaeth yn cadw'r ceffylau yma dan control. Yn ogystal â'r meddylfryd, beth am newidiaeth y corff, achos bron a bod, allai ti weid, bod ti'n newid rhywun sydd yn gyfarwydd â sprinto I rhywun falle sy'n mynd mwy i'r gym? Ie, mae hynny'n hollol wir hefyd. Dwi'n meddwl y beth pwysig yw bod y ceffylau yma yn ffit ac yn athletig hefyd. Felly mae'r ddau hynny yn bwysig i'r ddau yrfa, ond ie, mae'r ffordd mae'r ceffylau yma'n edrych yn mynd I fod yn wahanol iawn hefyd. Gyda ceffylau rasio, fydd ddim yn gweld llawer o fraster ar y ceffylau raso. Bosib i'r gystadleuaeth yma wyt ti'n gweld bod y gwddogau bach fwy llawn o ran braster. Eto, ar yr un pryd, dyn nhw ddim yn ordew, maen nhw yn ffit, ond yn sicr mae'r edrychiad yn bach yn wahanol. I ni newydd weld y ddoi fydd yn beirniadu'r gystadleuaeth yma, Mrs Polly Walker yn edrych ar y cydymffurfiaeth, ac yna y marchogaeth Mr Nathan Deacons o Sir Benfro fyna ar y llaw chwith. Ac o ran Nathan fydd y marchogaeth y ceffylau, am beth fydd yn chwilo? Felly mae Nathan yn hen law ar marchogaeth ceffylau. Mae wedi ennill y brif engapwriaeth yma yn y sioe frenhinol yn gorffennol gyda brechfa brynach. Mi oedd yn marchogaeth ar ran Wyn Morris o Sir Benfro. Mae ganddo iard I hunan. Mae'n marchogaeth dipyn, mae'n torri ceffylau mewn I farchogaeth. Mae'n neud dipyn o feirniadu hefyd. Ond iddo fe, bydd ei job yn dechrau'n iawn. Unwaith fydd e'n mynd ar y ceffylau yma, yn marchogaeth y ceffylau yma yn unigol. Ond ar hyn o bryd mae'n edrych ar y symudiad o'r ochr gyda'r beirniad arall, Polly Walker. Tipyn o waith o flaen y ddoi beirniad. Felly mae yna 10 yn y dosbarth yma yn y catalog. Dwi'n mynd siŵr os yw'r 10 wedi dod gerbron y beirniad heddi. Ond yn sicr dyw'r amodau ddim yn ddelfrydol o bosib. Mae'r ddeiar bach yn lib, gallu bod yn llithrig ar y degau hefyd. Felly mae'n bwysig bod y ceffylau yma ddim yn mynd yn rhy gyflym mwyn atal unrhyw ddamweiniau. Mae yna wyn ar wyneb y beirniad. Yn arwydd da I ddechrau pethau. Felly ar ôl iddyn nhw ddod mewn o'r cylch casglu, maen nhw'n mynd trwy'r camau gwahanol. Ie, wedyn byddwn ni'n gweld y beirniad yn marchogaeth y ceffylau yma'n unigol. Hefyd wedyn byddwn ni'n gweld bydd y cyfrwy'n dod bant a bydd y beirniad arall Polly Walker yn beirniadu'r ceffylau
edrych ar y ffordd mae ceffyl wedi cael ei rhoi at ei gilydd, ceisio sicrhau bod na ddim gwendidau yn perthyn i'r ceffylau, neu i'r ceffyl hyd yn oed. A pan fydd Nathan Deakins, CEO Sir Benfro gyda llaw, yn mynd ati i farchogaeth y ceffylau yma, os na dipyn o risg mewn ffordd, achos mae'r gwaith caled sydd wedi bod rhwng y person sy'n hyfforddi ceffyl rasio gan gofio'r cefndir yn agos iawn, felly rhywun newydd wedyn ni ar gefn y ceffyl. Ie, yn sicr mae yna risg yn perthyn i hyn. Yn y gorffennol, ni wedi gweld beirniad yn cwmpo oddi ar y ceffyl yma, ac yn rhai blynedd yn ôl, mi welston ni'n beirniad yn torri garddwrn. Felly, dyw Nathan ddim yn nabod y ceffylau yma, felly mae yna dipyn o risg yn perthyn i hynny. Ar yr un pryd, mae Nathan yn joci proffesiynol, felly mae'n brofiadol tu hwnt, a pe bydde'r ceffylau yma'n troi nôl i fod yn ceffylau rasio, dwi'n siŵr bydd Nathan yn fwy na ddigon galluog i gadw control. O bleidyn ni fan hyn, Juvenile yn eiddo i Delyth Fletcher, wedi fagu gan Delyth Fletcher ei hun. Allan o'r march Holy Roman, Emperor, a'r gaseg Final Opinion. So, beth ni'n gweld ar hyn o bryd, ni'n gweld y ceffylau yn edrych yn mynd o amgylch mewn un ffordd. Maen nhw'n troi i fynd o amgylch y ffordd arall. Felly maen nhw'n galw'r symudiad yma'n change the reins. Felly, yn edrych na bod nhw'n mynd mewn ffordd clockwise, maen nhw'n mynd yn y ffordd gwahanol. Mae hyn yn sicrhau wedyn bod y beirniad yn cael edrychiad da ar ddau ochr y ceffyl. Mae yna rai ceffylau hefyd yn perfformio'n well trwy fynd un ffordd yn fwy na'r arall. Unwaith eto, dros dim un lle i guddio. Maen nhw'n edrych ar bob un elfen o'r ceffyl, ac yr ymateb hefyd. Ie, mae hynny'n sicr, a wedyn byddwn ni'n gweld y beirniad yn taflu golwg manylach ar y ceffylau yma, ac yn ei beirniadu'n unigol. Felly, beth mae'r beirniad yn gwneud ar hyn o bryd yw taflu golwg o beller ar nhw. Edrych i weld pa'n sy'n mynd ar golwg ar yr edrychiad cynta. I ni gweld Mrs Polly Walker fyny a hithe yn edrych ar cydymffurfiaeth y ceffylau a gyment o brofiad heleth o dan i belt. A hefyd, mae ceffylau ni gwad yn dod o deulu sydd a cheffylau yn rhan allweddol ohonyn nhw ers blynydde maith, achos mi oedd hi mham i hefyd yn dipyn o arbenigraig yn dod wedi cystadlu yn badminton. Ie, yn sicr, a mae Polly wedyn a'i partner Ed yn rhedeg iard ar hyn o bryd, iard o ceffylau. Hyfforddi ceffylau yw i gwaith bob dydd hi. Felly, point to point yw arbenigaeth y beirniad Polly Walker. O'n i'n darllen yn rwle hefyd, dwi'n credu bod hi wedi torri record, do? Ac wedi cyrraedd rhyw 300 o enillion. Ie, mae hynny'n dipyn o gamp yn dywe, felly mae'r beirniad yma'n amlwg yn brofiadol tu hwnt. Felly newn ni adael rhan o gleddol y Prif Gylch ar hyn o bryd wrth i ni droi tuag at y de. A'r adran ec sydd wedi dechrau y cystadlu yma yn yr rhan ddeheuol. Ych chi'n gweld nhw fan hyn wrthi ar hyn o bryd yn perfformio o flaen y beirniad. Newydd edrych ar y ddau fydd yn beirniadu y gystadleuaeth yma. Yr adran ec tan gyfrwy, sef Eleri Wyn Marshall A. Jenkins, a hefyd Mr Adrian Bowen. Mr Adrian Bowen yn edrych ar y cydymffurfiaeth o San Clair, ac yn marchogaeth Eleri o Dal y Bont yng Ngheredigion. Ie, mae hynny'n hollol wir. Eleri, mae hi'n gyfarwydd iawn yn beirniadu. Hi oedd yn beirniadu'r adran B yn y ffair eia y llynedd. Felly mae hi wedi cael 2 swydd gan y gymdeithas mewn amser byr iawn. Adrian
Mae e'n dod o St Clair fel nes I sôn, Adrian Bowen, Brydfa Glyn Coch. Mae Adrian yn hen law ar ddangos mewn llaw. Mae'n beirniadu dipyn ar ei lle. Wedi beirniadu yn Australia 2 waith, wedi bod yn yr Amerig yn ogystal. Rhai wythnosau yn ôl, mi oedd yn sioe'r ucheldir yn yr Alban yn beirniadu debed. Felly mae yna sawl elfen yn perthyn i fywyd Adrian Bowen, sef beirniad y confirmation Adran Ec. Dyma ni ar fore Dydd Llun, y cyfle cynta I ni edrych ar y cystadlu yn y Prif Gylch. Yn rhan ddeheuol y Prif Gylch, ar hyn o bryd, ac yn agor y cystadlu fan hyn, mae'r Adran Ec, a hynny tan gyfrwy. Dyma ni y merlod Cymreig teip cob. I'r meirch, y cesig neu'r adfyrch dros 4 blwydd o'd. I gyd yn rhannu dosbarth. Ar hyn o bryd, ni'n gweld y ddau fydd yn cystadlu ac yn beirniadu y cystadleuaeth yma, sef Eleri Wyn Marshalsey Jenkins. Eleri fydd yn marchogeth o Dal y Bont yng Ngheredigion, ac wrth I hochor hi, Mr Adrian Bowen o St Clair, tu allan I Gyfyrddin, yn edrych ar y cydymffurfiaeth. Mae yna 23 allan o'r 32 wedi dod yma ar fore Dydd Llun. Felly sydd yn nifer llewyrchus iawn, Owen? Mae hwnna'n nifer da, ynddo e? A mae'n golygu wedyn, dwi'n meddwl fydd y cyffel yma I gyd yn cael ei marchogaeth gan y beirniad. Fel arfer, mae yna reol yn y sioe frenhinol, lle mae yna, dwi'n meddwl, yr 20 cynta yn cael ei beirniadu'n unigol, wedyn mae'r gweddill yn cael ei gofyn I adael. Bosib byddan nhw'n gofyn i'r 23 yma I aros yn y cylch, oherwydd bod y rhif mor agos I 20, wrth gwrs. Ond, mae tipyn o waith o flaen y 2 beirniad yma, mae 23 o gyffylau I feirniadu'n unigol yn dipyn o gamp. Bydd y 2 beirniad yma yn rhoi marc i'r ceffylau, felly bydd y marc allan o 50 gan y 2 beirniad. Bydd y 2 barc yn I wedyn yn cael ei cyfuno mwyn cael cyfartal i'r ceffyl unigol hynny. Ond ceffyl fydd ar marciau mwyaf wedyn ar ddiwedd y dydd bydd yn ennill. Felly, gyda'r Adran Ec, un dosbarth sydd, gyda'r cobiau Cymreig ni'n gweld yr adfyrch, y cesig a'r meirch yn cael ei rhannu. Y rheswm pennaf am hynny oherwydd y nifer, mae yna dipyn yn fwy o Adran D yn beirniadu, yn cysadlu hyd yn oed. Hefyd mae'r Adran Ec yn llai o faint na'r cobiau Cymreig. Ond yn y dosbarth yma, ni'n gweld y cesig, y meirch a'r adfyrch yn yr un dosbarth yn cysadlu yn erbyn ei gilydd. Felly mae yna gyfle nawr i'r ceffylau I gyd I ddal sylw y beirniad. A fel o'n i'n sôn, fan ni'n gweld Eleri Wyn Marshalsey Jenkins fydd yn marchogeth y ceffylau, ac lot fawr o brofiad gyda Eleri wedi cymhwyso I bob sioe ceffyl y flwyddyn ers 2006. Ie, mae hynny'n hollol wir. Wedi cymhwyso 2 geffyl, eleni hefyd yn ogystal Adran A a Adran D yn yr un sioe. Felly mae hynny'n dipyn o gamp hefyd. Ond ie, mae Eleri yn sicr yn brofiadol iawn o dan gyfrwy. Mae gwri wedyn Geraint Jenkins yn wyneb cyfarwydd iawn. Mae e'n arddangos gwartheg Dion. Felly dwi'n siŵr bod ei gwr yma yn arddangos yn ogystal eleni. Ond cyffylau yw dyleit Eleri a'r gwartheg yw dyleit y gwr Geraint. O ran y cydymffurfiaeth, ac Adrian Bowen sydd yn edrych ar yr ochr hynny, os na elfennau penodol wyt ti'n credu fydd I hunan yn edrych amdanyn nhw, achos mae pob un beirniad a'i ddileit I hunan yn dys e? Ydy, mae hynny'n hollol wir, felly nes I siarad â Adrian cyn y sioe, a mi ddwedodd bod yn chwilio am geffyl sydd â ansawdd poni. Felly beth mae'n golygu wrth hynny yw bod yn edrych yn Gymraeg iawn o ran I golwg, felly'r llyged yn fawr, y clusten fach. Yr edrychiad hynny sydd yn gwneud nhw I edrych yn Gymraeg yn wahanol I geffyl rasio, er enghraifft. Felly, pethau fel y siwrlen, sef y blew ar y coesau, tipyn o hynny, bod yna ansawdd yn perthyn i'r asgwrn, tipyn o asgwrn hefyd. Mae hefyd yn chwilio am geffyl o maint da, mae'n gweud, yn ogystal â ceffyl sydd â cymalau da hefyd. Felly,
Mae'r ceffylau yma nawr yn cerdded, felly mae'r ddau feirniad yn edrych ar y ceffylau yma'n cerdded, yn sicrhau bod nhw'n gallu cerdded, sy'n hollol bwysig, a bod y ceffylau hefyd yn ymateb i'r un sy'n marchogaeth. Gyda Eleri, pan fydd hi yn marchogaeth ac yn beirniadu y marchogaeth, ti'n credu fydd hi'n edrych am geffyl a phwrpas bod e'n gallu cyflawni'r tasg o'i flaen? Ie, i raddau. Dwi'n meddwl y bit mwyaf pwysig yw bod y ceffyl yn ymateb i Eleri. Pan bod Eleri'n rhoi gorchymyn i'r ceffyl i gantrio neu i drotian, bod y ceffyl yn ymateb i hynny ac yn gwneud y swydd yn dda hefyd. Felly mae'n ddechrau da i'r cystadlu fan hyn yn y Prif Gylch ar fore Dydd Llun. Gyda'r beirniad yma, bydd y ddoi yn rhoi pwyntiau allan o 50 yr un, ac y hynny yn gyfrinachol oddi wrth y llall, ie? Ydy, mae hynny'n hollol wir. Felly, mae yna ddau elfen i'r gysylltiaeth yma unwaith yn rhagor. Mae'r marchogaeth, Eleri sydd yn gwneud beirniadu'r marchogaeth. Fydd hi'n rhoi marc allan o 50 i'r ceffyl, a wedyn fydd Adrian wedyn yn rhoi marc allan o 50 am y confirmation. Felly, fydd y ddau farc hynny wedyn yn cael ei adio at ei gilydd i gael cyfartal, a wedyn y ceffyl fydd ar marc mwyaf allan o gant ar ddiwedd y dydd bydd yn ennill. Pwysig nodi hefyd y gwaith arbennig mae'r stiwardiad yn neud yn y Prif Gylch yn cydweithio mor agos gyda'r beirniad. Ie, mae hynny'n hollol wir. Felly fel beirniad mae'n bwysig bod gyda nhw stiwardiad da, stiwardiad sydd yn rhoi'r gorchymyn i'r cysylltiwyr yma ddod mewn i'r llinell. Felly, beth sy'n digwydd ar hyn o bryd yw mae'r ddau feirniad wedi cael golwg cyntaf ar y cyffylau, heb roi marc iddyn nhw eto, ond yn tynnu nhw mewn ar yr olwg gyntaf, sef, mae'n rhaid bod yna gytundeb rhwng y ddau. Dyw hyn ddim yn golygu fydd y cyffylau yma'n ennill ar ddiwedd y dydd, bosib fydd yr un sy'n gyntaf yn awr i'r safle diwethaf, oherwydd dyw'r marc heb cael ei rhoi eto, felly o'r olwg gyntaf, dyma'r ffordd mae'r ddau feirniad yn ei gweld hi. Yn amlwg mae Adrian Bowen sydd yn edrych ar gydymffurfiaeth y ceffyl yn gallu gweld y siap, ond wyt ti wedyn gweld bod Eleri yn gallu gweld shwt mae'r un sydd yn marchogaeth yn marchogaeth? Mae'n gweld shwt mae'r ceffyl yn ymateb i'r un sy'n marchogaeth, ond fydd hi wedyn eisiau gweld sut mae'r ceffyl yn ymateb i hun marchogaeth. Felly, fydd hi ddim yn rhoi marc eto. Yr olwg gyntaf yw hyn. Y rhai hynny sydd wedi dal llygad ar y perfformiad cyntaf. Felly, fyddwn ni gweld y cyffylau yma nawr yn cael ei marchogaeth gan Eleri. Wedyn fydd y beirniad arall, Adrian Bowen, yn gofyn i'r rhai sy'n marchogaeth i dynnu'r cyfrwy. Bydd e wedyn yn edrych ar y ffordd mae'r ceffyl yn edrych ac yn rhoi marc wedyn ar hynny. Does dim unrhyw le i guddio nag oes pan ych chi'n tynnu'r cyfrwy bant? Does dim unrhyw driciau yn gallu mynd hibo llygad craff y beirniad? Na, mae'r gysylltiaeth yma'n sicrhau bod y ddau elfen yn cael sylw, sef y confirmation yn ogystal â'r marchogaeth. Felly, dwi'n meddwl bod y beirniad wedi tynnu'r cwbl i fewn i'r llinell. Byddwn ni nawr yn gweld y marchog, yr un sy'n marchogaeth y ceffyl cyntaf yn fel ni'n gweld, mae'r rheini sydd yn edrych ar ôl y cyffylau yn cael cyfle i ddod mewn i'r cylch i wneud yn siŵr i dacluso mewn ffordd, ie? Ie, i dacluso hefyd, i dynnu'r cyfrwy hefyd. Felly mae hyn yn draddodiadol. Byddwn ni'n gweld un person yn dod mewn i helpu allan gyda'r un sy'n marchogaeth. Felly dyna ni, mae'r un sy'n marchogaeth, yr un sydd yn gyntaf ar hyn o bryd wedi dod bant o'r ceffyl.
Felly, Hilgarth Lucky Legend yw'r ceffyl yma, wedi fagu yn yr Alban gan deulu'r McNeils. Mae'r Prif Gylch wedi llenwi yn barod ar gyfer y cystadlu ar y fore cynta y sioe frenhinol yma yn Llanelwedd yn 2023. Ar hyn o bryd, ni'n talu'n sylw at y merlod Cymreig teip cob, yr adran ec, a hynny tan gyfrwy. Y meirch, y cysig a'r adfeirch i gyd mewn un dosbarth yn cael ei beirniadu yn y gystadleuaeth yma. Wrth yn ochr i mae Owen Griffiths, ac Owen i ni yng nghanol y beirniadu ar hyn o bryd, a doi wrth gwrs yn beirniadu'r gystadleuaeth yma. Un i'r gydymffurfiaeth, sef Adrian Bowen o St Clair, ac yna y marchogaeth Eleri Wyn Marshall St Jenkins o ardal Talybont, Ceredigion, a'r cydweithio rhwng y ddoi mae mor bwysig. Ie, felly un dosbarth sydd i'r adran ec, ond dau feirniad. A fel nes i sôn, Mr Adrian Bowen sydd yn neud y cydymffurfiaeth, ac wedyn mae gyda ni Eleri Wyn Marshall St Jenkins yn gwneud y marchogaeth. Ni'n gweld Eleri ar y sgrin ar hyn o bryd, yn marchogaeth yr un sydd yn gyntaf ar hyn o bryd, sef Hilgarth Lucky Legend. Ni'n gweld fan hyn, Owen, bod y meirch, y cysig a'r adfeirch i gyd o fewn un dosbarth yn cael ei beirniadu yn y gystadleuaeth yma tan gyfrwy, yr adran ec. Ond nes ymlaen, fyddwn ni'n gweld yr adran dy yn cael dosbarthiadau i'w hunen. Pam bo hynny te? Felly, dwi'n meddwl y brif reswm yw oherwydd y nifer. Mae yna llai o adran ec yn gysadlu yn draddodiadol, felly mae gyda ni 23 y dosbarth yma. Gyda'r cobiau Cymreig, ni'n gweld bod y nifer dipyn yn fwy. Enghraifft, gyda'r dosbarth cyntaf yn y cobiau Cymreig, mae yna 24 ymgais gyda'r adfeirch cobiau Cymreig. Felly, dwi'n meddwl y brif reswm yw oherwydd y nifer. Mae'r nifer yn y cobiau Cymreig dipyn yn fwy. Hefyd mae'r cobiau Cymreig yn fwy o faint, felly mae angen fwy o le arnyn nhw yn y cylch yn y gystal. Welwn ni'r un peth gyda'r helfyrch nes ymlaen hefyd, fydd y dosbarthiadau hynny wedi rhannu hefyd mewn i maint. Ond gyda'r adran ec, un dosbarth a dau feirniad. Ac un o'r beirniad ni'n gweld nawr sydd yn beirniadu y marchogaeth, Mrs Eleri Wyn Marshall St Jenkins o Dalybont yng Ngheredigion, ac cyment o brofiad gyda Eleri yn y byd ceffylen dos, a wedi cymwyso i bob sioe ceffyl y flwyddyn ers 2006. Ie, mae hynny'n wir, mae Eleri yn brofiadol iawn. Mi oedd i hefyd yn beirniadu'r mewn llaw yn y ffair eia llynedd yr adran B. Athrawes yw Eleri wrth i gael wedigaeth. Mae hi'n athrawes yn Machynlleth, dwi'n meddwl, yn y bryd addysg gorfforol. Mae gan ni fab ifanc hefyd, Tommy Jack, a dwi'n meddwl fydd y mab yn dechrau marchogaeth yn reit sydyn hefyd. Felly Eleri a Deleit gyda'r cyffyle ac yn brofiadol iawn tu hwnt. Y gŵr wedyn Geraint yn brofiadol iawn gyda'r gwartheg, ganddo dipyn o wartheg godro a gwartheg dion Cymreig, a dwi'n siŵr fydd Geraint yn cysadlu yn y sioe yma gyda'i wartheg eleni. Ac wrth feirniadu marchogaeth yn gobeithio bod yn cael yr ymateb yn eitha hawdd. Ie, yn sicrhau bod y ceffyl yn ymateb i gorchmynion y beirniad. Fi welson ni wedyn Eleri'n rhoi marc i'r ceffyl yna. Mi oedd y steward yn cofnodi'r marc hynny. Dyma'r ail yn y dosbarth ar hyn o bryd. Dwi'n meddwl mai Costa Joey the Boss, eiddo Rachel Cooper, Amy Devaney sydd yn arddangos y ceffyl yma, Eleri sydd yn y cyfrwy ar hyn o bryd wrth gwrs, Costa Joey the Boss, y tad Moorcroft the Master, y fam Ticwm Abi Lee. Felly dyma ni, Eleri eisiau gweld sut mae'r ceffyl yn ymateb, gofyn i'r ceffyl i gerdded, nawr yn gofyn i'r ceffyl i drotian. Felly, wnaethon ni sôn yn gynharach yn beth i'r risg yn o fe, felly dyw Eleri ddim wedi marchogaeth y ceffyl yma o'r blaen, a dyw'r ceffyl yma ddim yn gyfarwydd â Eleri'n marchogaeth nhw chwaith, felly mae yna risg fydd rhai o'r ceffyl yma ddim yn ymateb i Eleri, a felly dyna yw'r gystadleuaeth yn ei hanfod, yw sicrhau bod y ceffyl yn medru ymateb i bobl newydd yn y marchogaeth nhw. A Costa Joe the Boss, ni'n gweld fan hyn, ac ni'n gweld yr ymateb yn eitha da fyna i Eleri.
Y weld yn ymateb yn dda. Ie, ydy, ond mae rhain ar y top ydyn nhw symud. Felly, bydden nhw'n ymateb yn dda, fel arfer. Popeth yn iawn. Okay, good. Lle Eleri yn neud yn siŵr bod hi'n cael teimlad y ceffyl yma ac sef Costa Joe the Boss yn eiddo i Rachel Cooper. A'r ceffyl yma wedi ymateb yn dda iawn i Eleri fydden ni'n dweud. Wedi dilyn gorchmynion y beirniad yn dda. Byddwn ni yn gweld Eleri'n dod oddi ar y cyfrwy yn y man ac wedyn bydd hi wedyn yn rhoi marc i'r ceffyl yma allan o 50, bydd hi'n siarad gyda'r steward, a bydd y marc hynny'n cael ei gofnodi dyna ni, mae steward yn hat gwyn. Felly mae Leri'n rhoi marc i'r ceffyl yma allan o 50 ar hyn o bryd. A hynny yn gyfrinachol oddi wrth Adrian Bowen fydd yn edrych ar y cydymffurfiad. Felly mae'r ddau beirniad yn beirniadu yn unigol ar hyn o bryd. Felly Adrian yn beirniadu'r cydymffurfiad. Fydd Adrian yn beirniadu yn y cefn, a mae Leri'n beirniadu yn y tu blaen. Felly Leri sydd fwy agos i'r eisteddle, ac wedyn y cefn mae'r cyffylau yn cael eu cyfrwy wedi tynnu bant oddi arnyn nhw, a mae Adrian wedyn yn rhoi marc allan o 50 eto iddyn nhw. Bydd y ddau farc hynny wedyn yn cael eu cyfuno, a fydd yna farc allan o 100 yn cael ei rhoi i'r cyffylau yma, a'r un sydd ar marc mwyaf sydd yn mynd ar dydd. Ar hyn o bryd, i ni'n gweld Gallant Flash Jack yn cael tro, yn eiddo i Robin Jane Hadland, allan o'r march Oak Jack a'r gaseg Ben Uchel Siriol. Felly'r ceffyl yma, ceffyl melyn, byddwn ni'n galw'r lliw yma'n rown yn Saesneg. Dwi'n mynd yn liw cyfarwydd iawn gyda'r adrannau yma, ond mae'n hynod boblogaidd pan mae'n dod i arwerthu'r ceffyl yma. Ni'n gweld y lliw yma yn mynd am bris da iawn yn aml iawn, oherwydd bod yn liw reit unigryw. Pa mor anodd yw hi, ni os na pan i chi yn cymharu meirch a cesig ag adfeirch o fewn yr un dosbarth, odydd hi yn anoddach i wahaniaethu gan bod nhw gyd o fewn un dosbarth i gilydd yn gymysg? Mae'n gallu bod yn anodd, ond wedyn ar yr un pryd, mae yna sioe ceffyl y flwyddyn. I'r gysylltiaeth hynny, mae'r adferch, y cesig a'r merch yn cystadlu'n erbyn ei gilydd. Felly, dyna ni'n gweld yn y sioeau mwyaf, yw bod y ceffylau, y gwryw a'r benywaidd yn cystadlu'n erbyn ei gilydd. Gyda'r cobiau Cymreig ydy mae'r dosbarth wedi rannu mewn i 3. Y rheswm am hynny oherwydd y nifer sydd yma. Byddai'n amhosib cael cymaint o gyffylau yn y cylch ar yr un pryd. Felly, gyda'r adronec, mae'r dosbarth wedi rannu, mae'n ddrwg dweud, dosbarth heb gael ei rannu, mae'r 3 yn cael cysadlu yn erbyn ei gilydd. Ond y ceffyl yma'n ymateb yn dda eto i'r beirniad marchogaeth. Mrs Eleri Wyn Marshall Say Jenkins o Dalabont yng Ngheredigion. Wy'n siŵr bod calon y perchennog yn rasio chydig bach mwy wrth weld y ceffyl yn cael i farchogaeth gan rywun dierth. Wel, mae hynny yn sicr oherwydd dyw Eleri ddim yn adnabod y ceffylau yma. Fydd Eleri heb marchogaeth y ceffylau yma o'r blaen. Bosib bod i wedi gweld nhw ar y circuit yn cysadlu. Ond rhai hynny sydd yn berchen yr ceffylau yma yn nerfus di hwnt. Ddim yn siŵr fel y bydd y ceffyl yn ymateb. Gall unrhyw beth ddigwydd wrth gwrs, ond dwi'n siŵr bod nhw'n hapus iawn wrth gweld y ceffyl yn ymateb yn dda. Felly Eleri yn rhoi marc i'r ceffyl yma allan o 50 eto. A fel nes i sôn yn gynharach, marc hynny'n cael ei gadw'n gyfrinachol wedyn. Heidi Bennett yw'r un yma. Dyma ni Parc y Bedw Sparkling Diamond. Dyna ni. Eiddo i
Cheryl McIntosh. Ie, a yn arddangos ar rhan y perchennog mae ni'n cael y ceffyl yn barod, mae Heidi Bennett a Justin Davis. Ond y leri sydd yn y cyfrwy ar hyn o bryd, sef y beirniad. Yn geffyl hardd iawn i'r llygad. Ie, caseg yw'r gaseg yma. Mae'r gaseg yma wedi bod yn cael ei ddangos dan gyfrwy sawl blwyddyn, felly yn brofiadol iawn. Ni'n gallu gweld bod y ceffyl yma'n ymateb yn dda iawn hefyd i weld yn mwynhau'r swydd. Parc y Bedw Sparkling Diamond allan o'r march maes llwch Mafel D a'r gaseg Parc y Bedw Black Diamond. A'r seren berffeth ar y dalcen. Dyw'r elfennau ddim rhy ddrwg, tyme bach o law i ddechrau'r diwrnod. Odi hyn yn gallu amharu ar y gystadlu? Yn amlwg, gyda glaw mae'n gallu gwneud yr amodau fod yn llithrig, felly mae rhaid bod yn ofalus. Mae ceffyl yn medru ymateb yn dda i'r ddeiar yn lib, neu ddim mor dda hefyd. Felly mae pob un ni fel yn unigryw wrth gwrs, ond mae'r amodau y tywydd yn gallu helpu rhai cyffylau ac i gyffylau eraill wedyn yn gwneud y peth yn anoddach. Felly, Eleri Wyn Marshall Say Jenkins yn marchogaeth y gaseg yma. Parc y Bedw sydd wedi magu hi. Sparkling Diamond, eiddo Cheryl McIntosh. O ti'n sôn gynne bod na fwy o boblogrwydd gyda'r adran dy, y cobiau, ac i ni yn edrych ar yr adran ec ar hyn o bryd, y Merlod Cymreig teip cob. Oes na gynnydd mewn poblogrwydd gyda'r adran me o edrych yn ôl dros y blynydde? Felly, yn dilyn y rhyfel, dwi'n meddwl mae ond rhyw 5 o'r cyffylau yma oedd ar ôl. Felly mae'r nifer wedi mynd dipyn yn fwy ers hynny wrth gwrs. Gyda'r adran ec, felly gyda'r adrannau Cymreig i ddechrau, maen nhw'n cael eu rhannu mewn i A, B, ec a dy yn ogystal â'r rhanbryd. Felly dwi'n dechrau bant gyda'r rhai llai o maint, gyda'r adran A, ac wedyn ti'n mynd i fyny wedyn i'r rhai mwy o faint, sef y cobiau Cymreig. Felly, gyda'r adran ec, llawer o oedolion yn magu nhw, ond hefyd mae llawer o blant hŷn yn marchogaeth yna hefyd. Felly maen nhw y stepen hynny sydd cyn y cyffylau mwyaf o faint, sef y cobiau Cymreig. Felly mae yna bwrpas i'r adran yma dan gyfrwy i blant ac hefyd i oedolion. O'n blaen ni nawr mae Menai George yn eiddo i Sarah a Hannah Lee yn Tynnoc. Allan o'r march Tireo Survivor a'r gaseg Ffraeli Georgina. Ie, y ceffyl yma wedi cymhwyso i sioe ceffyl y flwyddyn yn barod eleni, a dwi'n yn siŵr os nes di sylwi heledd, ond yr un oedd y marchogaeth y ceffyl yma oedd Beth, bydd yn ymuno ni nes ymlaen. Beth Simmons sydd y marchogaeth. Eleri sydd yn y cyfrwy ar hyn o bryd, wrth gwrs, sef y beirniad, ond Beth sydd yn ddangos y ceffyl yma ar ran y perchennog. Ac yn hen lawer ni. Wyt ti eisiau gweld hefyd yr ceffylau, yr cesig neu'r meirch neu'r adfeirch sydd yn cystadlu yn y gystadleuaeth yma? Bron o bod fesyn ni gweud yn mynd trwy'r gier sy'n eitha rhwydd ac yn eitha llyfn. Ie, mae hynny'n wir. Wyt ti eisiau llyfnder. Ti eisiau gweld bod nhw'n mynd o un cam i'r llall yn llyfn, felly mynd o'r cerddediad i'r trot yn llyfn. Hefyd y ceffyl yn ymateb yn dda iawn i'r un sy'n marchogaeth. A dyna yw'r dasg sydd o flan y beirniad ar hyn o bryd, sicrhau bod y ceffyl yma yn ymateb. Yn ogystal ag Eleri Wyn Marshall Say Jenkins, sydd yn beirniadu'r marchogaeth, mi fydd Mr Adrian Bowen o San Clair tu fas i Gyfyrddin, Brydfa Glyn Coch, yn edrych ar olwg y ceffyl, ag o ran
ti'n bod yr elfennau bydd e'n edrych arnyn nhw fwyaf. Beth am yr elfen naturiol? Mae hwnna'n bwysig iawn o ran y cyflwyniad yn dywe, y mwng rhydd, y cynffon rhydd. Felly mae rhaid i'r ceffyl yma edrych yn draddodiadol, edrych yn Gymraeg hefyd, felly y gynffon yn hir, mae hynny'n draddodiadol ac yn naturiol hefyd. Gyda'r ceffylau helfyrch, enghraifft, ni'n gweld cynffonau yn aml iawn wedi torri yn sgwar ar y gwylod, ond gyda'r rhai Gymreig ti eisiau bod fe i edrych yn fwy naturiol. Felly, mae yna ddau gystadleuaeth yn cymryd lle yn y cylch ar hyn o bryd, felly yr un cyffylau wrth gwrs, ond dau feirniad. Eleri yn gwneud y dangyfrwy, a Adrian wedyn yn gwneud y cydymffurfiaeth. Nawr, i ni wedi gweld Eleri. Uwchben Kirkham-Gate Rendition yn eiddo i Bethan Jones. Allan o'r march, Pafody yn Rethink ar gaseg Kirkham-Gate Cinderella. Felly 23 o gyffylau yn y dosbarth yma. Mae'r merch y cesig a'r adferch yn gymysg. Yr ymateb hawdd yna mor bwysig hefyd wrth feirniadu'r marchogaeth. Felly mae rhaid bod y cyffylau yma yn medru ymateb i berson newydd, oherwydd fydd y cyffylau yma heb gael Eleri yn marchogaeth nhw o'r blaen. Ond wrth gwrs Eleri yn hen law ar farchogaeth ei hunan, wedi bod yn farchogaeth ers yn ferch ifanc iawn, ac wedi cymwyso i sioe ceffyl y flwyddyn yn aml iawn. A rhieni Eleri yn arbenigo mwy gyda'r adran B? Wedi dechrau bant gyda'r adran B, ac wedyn pan nath y ddau ferch i'r byd, felly Nia yw chwa'r Eleri, mi dechrau nhw wedyn gyda'r cyffylau marchogaeth. Felly mam yn berchen ar frydfa Cwm Carog, yn Llandeiniol, tu allan i Aberystwyth, a Eleri erbyn hyn yn byw yn Halabont, sydd i'r gogledd o Aberystwyth. Wedi dechrau marchogaeth yn rhyw 5 mlwydd oed, dwi'n credu? Mae hynny'n hollol wir. A wedi cymwyso i sioe ceffyl y flwyddyn, pob blwyddyn ers 2006. Felly mae hynny'n dipyn o gamp, ac wedi cymwyso pob un adran hefyd, adran A, B, Ec a D. A'r flwyddyn yma wedi cymwyso Fronorth Grand Slam, sef y Cobyn, a Nantfforchog Blue Bow Tie, sef yr adran A. Nodyn bach diddorol i ti, Owen, mi oedd Fronarth Grand Slam yn anreg priodas i Eleri. A mi oedd y ceffyl yn y briodas hefyd. Mi ddath y ceffyl mewn i'r marci a ddiwedd y briodas. Felly dim pob ceffyl sydd yn medru gweud hynny. Felly ni'n gweld y cyffylau ar hyn o bryd yn cael ei beirniadu'n unigol. Mae'r ddau feirniad wedi tynnu'r cyffylau yma i fewn yn seiliedig ar yr olwg gyntaf, ond fedrwn ni weld symudiad mawr yn rhefn y cyffylau yma pan fydd y ddau farc yn cael ei cyfuno a'r cyfanswm yn cael ei alw allan. Nawr, cyfle i River Valley Rhywbyn i ddangos i ddoniau yn eiddo i Karen Lamont. Wedi bridio gan Mrs Jackie Cooper allan o'r march Wycon Rob Roy ar gaseg Synod Rini. Felly brydfa River Valley yn brydfa cyfarwydd iawn gyda'r adranec dan gyfrwy. Mae'r cyffylau River Valley wedi cymwyso i sioe ceffyl y flwyddyn yn gyson tu hwnt. A ni'n cysylltu y brydfa River Valley gyda'r adranec yn aml iawn. Mi fydd Mr Adrian Bowen o St Clair sydd yn edrych ar y cydymffurfiad yn cael golwg agosach
ar y ceffylau yma, ond mae'n siŵr bod hyn yn gyfle iddo fe hefyd i edrych ar y ceffyl yn teithio. Ie, felly mae Adrian yn beirniadu yng nghefn y dosbarth ar hyn o bryd. Mae Adrian yn gofyn i'r un sy'n marchogaeth i dynnu'r cyfrwy. Mae wedyn yn gofyn i'r ceffyl, bydd yn asudio'r ceffyl yn gyntaf, wrth gwrs, ac yn gweld sy'n mae'r ceffyl wedi cael ei rhoi at ei gilydd yn sicrhau bod yna ddim gwendidau yn perthyn i'r ceffyl. Bydd wedyn yn gofyn i'r ceffyl i gerdded oddi wrtho cyn trotian yn ôl tuag ato fe, a bydd Adrian wedyn rhoi marc allan o 50 i'r ceffyl hynny. Felly mae yna ddau elfen i'r gystadleuaeth yma wrth gwrs, sef y marchogaeth, y ffordd mae'r ceffyl yn symud ac yn ymateb i'r marchog, ac wedyn yn ogystal mae yna elfen arall wedyn, sef y ffordd mae'r ceffyl yn edrych a sicrhau bod na ddim gwendidau corfforol yn perthyn i'r cyfylau. A Kirkgate rendition sydd fan hyn, ac wedi cael tro da o dan law Eleri? Ie, mae'r ceffyl wedi ymateb yn dda. Bosib bod yr amodau ddim yn ddelfrydol heddi, bosib bod i'r braidd yn llithrig, felly gyda llawer o'r cyffylau yma, dyn nhw ddim yn gallu gadlu hunain i fynd cystal pan mae'r amodau fel hyn. Os yw'n llithrig, bosib bod y cyffylau fwy gofalus gyda'i trad, ond ar yr un pryd y ceffyl yma wedi ymateb yn dda iawn i'r beirniad, a Eleri gwyn ar y gwyneb yn gweud y cwbl. Eleri yn dysgu addysg gorfforol yn ysgol y Machynlleth, ac yn sicr yn dangos I ffitrwydd heddi. Ie, yn sicr, ie. Blaen Cilla Ruby sydd fan hyn. Allan o'r march Park, Lucky Jim a'r gaseg Oak Vale Rowena. This year's Royal Welsh Show, we have scheduled some educational teaching displays, maybe down in the horse ring. Today's schedule, which will be held between 10:30 and 11:20 a.m. this morning, is the Mountain Games Association Wales, which could be a very interesting subject for any of you who wanted to go down and have a look. The Team Mountain Games is the brainchild of the late Prince Philip, with ethos of a sport for ordinary children or ordinary homes. In part remains true today. Felly newn ni adael yr adran ec yn rhan ddeheuol y Prif Gylch, a rwy'n sylw ni nawr at y ceffylau rasio wedi I ail hyfforddi. Dyna sy'n cael ei feirniadu ar hyn o bryd yn ochr ogleddol y cylch o'n blaenau ni fan hyn. Ac hon yn gystadleuaeth bwysig iawn, yn adran bwysig iawn, yn rhoi'r cyfle ac ail gyfle I geffylau rasio sydd wedi dod I ddiwedd I gyrfa, I gael ail yrfa. A'r elusen yma Owen gas I sefydlu nôl yn y flwyddyn 2000 wedi talu ar ei ganfed I filodd o geffylau yn llythrenol ers hynny yn Mhryden. Ie, mae hynny'n hollol wir, wedi sicrhau pwrpas i'r cyffylau yma yn dilyn I gyrfa fel cyffylau rasio, yn rhoi pwrpas newydd iddyn nhw, yn rhoi swydd newydd iddyn nhw. A ni'n gweld ar hyn o bryd y beirniad Mr Nathan Deakins o Sir Benfro yn rhoi'r ceffyl yma trwy gymalau. Y bryd pur, a hynny tan gyfrwy, y cesig neu'r adfeirch dros 4 blwyddod sy'n cael ei beirniadu yn y gystadleuaeth yma. Ag wy'n credu bod angen edmygu y sgil sy'n mynd mewn I ail hyfforddi ceffyl rasio, nid yn unig yn gorfforol, yn falle yn bwysicach, yn feddyliol, siwt I ail hyfforddi meddwl ceffyl sydd am fynd. Ie, mae hynny'n hollol wir, felly gyda'r cyffyl yma yn ei gyrfa cynt fydden nhw wedi cael I hyfforddi I gyrraedd y llinell derfyn, ond gyda'r gystadleuaeth yma does na ddim llinell derfyn, ond yn hydrach I ni'n beirniadu nhw ar ei edrychiad, a'r ffordd maen nhw'n ymateb i'r un sy'n marchogaeth.
Un dosbarth sydd wedi profi yn hynod o boblogaidd ac yn bwysig iawn hefyd yma yn y sioe fawr yw dosbarth yr ail hyfforddi ceffylau rasio. Dosbarth sy'n rhoi ail gyfle i geffylau sydd wedi dod i ddiwedd i gyrfa yn rasio ac yn rhoi pwrpas newydd iddyn nhw. Ar hyn o bryd o'n blaenau ni fan hyn, i ni yn gweld Nathan Deakins o Sir Benfro. Nathan yn beirniadu y marchogaeth yn y gystadleuaeth yma, ac yna nes ymlaen fyddwn ni'n cael cipolwg ar Mrs Polly Walker. Hi fydd yn edrych ar y cydymffurfiad. Ac Owen, wi'n credu allwn ni bwysleisio digon pa mor bwysig yw y gystadleuaeth yma, yr adran yma sydd yn rhoi ail gyfle, ail yrfa i gyffylau, a wedi rhoi pwrpas i filodd y gyffylau ers y flwyddyn 2000. Ie, oherwydd gyda llawer y cyffylau yma yn y gorffennol, unwaith fydden nhw wedi gorffen i gyrfa fel cyffylau rasio, fydd ddim pwrpas iddyn nhw. Felly mae'r gystadleuaeth yma wedi sicrhau ar y lusen hefyd yn ogystal, wedi sicrhau bod yna bwrpas i'r cyffylau yma, bod yna fywyd iddyn nhw tu hwnt i'w gyrfa rasio, ond ar yr un pryd mae'r cyffylau yma wedi gorfod cael ei ail hyfforddi, wedi gorfod newid i meddylfryd. Mae'r gystadleuaeth yma o ddangos dangyfrwy'n hollol wahanol i'r gystadleuaeth o rasio cyffyl. Felly mae'r cyffylau yma wedi gorfod newid mewn fwy nag un ffordd. Felly nid yn unig yn feddyliol, ond hefyd yn gorfforol, a hefyd o ran i edrychiad ar ffordd maen nhw yn ymateb i'r person hefyd. Mae rhai bo hynny'n cymryd gymaint o amynedd dros y blynydde i ail newid ffordd o feddwl y ceffyl. Wel, yn sicr, mae ail hyfforddi mewn unrhyw faes yn dipyn o waith, a dyw'r maes yma ddim yn damed gwahanol. Felly, gyda'r cyffylau yma yn y gorffennol, bydden nhw wedi dod mewn i'r cylch yn anelu at y llinell derfyn, ond erbyn hyn, yn dod mewn i'r cylch, gorfod bod yn fwy hamddenol, gorfod ymateb i'r un sy'n marchogaeth, ac hefyd yn gorfod medru cerdded. Felly, nid rhedeg yn unig, neu dim trotian sydd yn cael ei feirniadu yn y gystadleuaeth yma, ond yn hytrach y ffordd mae'r ceffyl yn ymateb a'r ffordd mae'r ceffyl yn symud hefyd. Oedden wir i weid bod nhw'n goffo wneud beth maen nhw'n galw yn flat work cyn dechrau unrhyw beth arall? Ie, mae hynny'n hollol wir. Gorfod dechrau bant gyda'r flat work, ac wedyn yn adeiladu ar hynny wedyn, cyn dod fyny i'r safon yma. Os na dibyn o newidiaeth mewn diet? Wel, hwnna'n gwestiwn da, a dwi'n hollol beth yw'r ateb i hynny i fod yn onest. Felly, gyda cyffylau rasio, yn amlwg wyt ti'n gweld bod yna ddim llawer o frasur arnyn nhw o gwbl, maen nhw'n athletig tu hwnt, maen nhw'n ffit iawn. Mae'r cyffylau yma'n ffit hefyd, ond ar yr un pryd, bosib bod yna bach fwy o frasur. Felly'r ceffyl yma bosib yn ymateb i'r dyrfa, falle bod yna rhyw floedd, a felly bosib bod i feddwl yn mynd nôl i'r gyrfa cynt o bosib. Ceffyl, o'n i'n siŵr os oedd yn mynd i bwlto fyna, ond yn amlwg Nathan wedi cadw y ceffyl dan reolaeth yn arbennig tu hwnt, ond wrth gwrs Nathan yn tu hwnt o brofiadol yn joci ei hunan. Pe bydde'r ceffyl yma'n dechrau rasio, bydde Nathan yn fwy na pharod i hynny. Cryfder greddf y ceffyl? Wel, ie, wir, ceffyl yn taflu feddwl yn ôl i'r gyrfa cynt o bosib. Fan hyn, ni'n gweld The Weatherman yn eiddo i Jane Goff Roberts. Tommy James wedi fagu, allan o'r march definite article ar gaseg stateable case. Mae'n siŵr bod siap y ceffyl yn newid wrth iddo fe ddatblygu i'r gyrfa newydd yma, yn magu mwy o gyhyrau? Ie, byddwn ni'n dweud, gyda cyffylau rasio mae rhaid bod nhw'n gyhyrog wrth gwrs, ond bosib bod y gyhyrau mewn adrannau gwahanol o'r ceffyl. Gyda cyffylau rasio yn amlwg cyflymder yw'r peth mwyaf pwysig a stamina. Gyda'r cyffylau dan gyfrwy, mae angen bod nhw'n fwy hamddenol, felly maen nhw wedi gorfod newid o fod yn gyffylau llawn stamina i fod yn gyffylau sydd yn fwy hamddenol i meddwl. Yn sicr yn ail strwythuro ac ail set o reolau hefyd, felly cystadleuaeth arbennig o dda fyny
i ddechrau ar Ddydd Llun. Felly gyda'r ail yrfa, maen nhw'n gallu wneud pob math o waith. Ni'n sôn am dressage. Ie. Felly, byddwn ni'n gweld y cyffyle... Mae'r cyffyle yma'n medru gwneud unrhyw beth dan gyfrwy wedyn. Pen nes i sôn dressage. Hyd yn oed jwmpo clwydi hefyd. Fedra nhw cael ei arddangos mewn llaw hefyd. Mae yna gysylltiaeth yn y sioe brenhinol i'r cyffyle sydd wedi ail hyfforddi i cael ei arddangos mewn llaw. Felly mae'n jyst yn sicrhau bod na bwrpas iddyn nhw, bod na yrfa iddyn nhw, a bod y cyffyle yma yn cael pleser o fyw yn dilyn y gyrfa hynny wedi iddyn nhw gorffen i gyrfa rasio. A traws gwlad hefyd? Ie, mae hynny'n wir hefyd. Felly mae'r cyffyle yma fel unrhyw geffyl arall yn medru gwneud unrhyw beth mae ceffyl normal yn medru gwneud. Felly'r beirniad yma, Nathan Deakins o Sir Benfro. Nathan wedi cael tipyn o brofiadau ar hyd y blynyddau, wedi bod yn joci bellach a iard i hunan yn Sir Benfro, lle mae'n hyfforddi ceffylau, yn torri ceffylau mewn i marchogaeth. Wedi cael llwyddiant yn y sioe brenhinol yn y gorffennol. Wedi mynd ar brif bencampwriaeth gyda'r ceffyl Brechfa Brynach ar ran yr un oedd yn paratoi'r ceffyl Wyn Morris. Felly cefndir Nathan wedi baratoi'n dda iawn i feirniadu'r gysylltiaeth yma heddi, sef marchogaeth y cyffyle wedi ail hyfforddi. Yn ddiddorol iawn o edrych ar Elisen ail hyfforddi y cyffyle rasio. Maen nhw'n meddwl ac yn amgymgyfri bod yna rhyw 2,000 i 4,000 o gyffyle rasio yn gadael y diwydiant bob blwyddyn, a mae pryden sydd yn arwen y gad o ail hyfforddi a rhoi ail gyfle i'r cyffyle rasio yma. Wel, ie, a mae hynny'n galonogol iawn hefyd yn diwe. Felly, dwi'n siŵr fydd llawer o'r cyffyle yma wedi ennill lot o arian i'r rhai hynny oedd yn berchen arnyn nhw. Ond unwaith mae'r cyffyle ma'n dod i ryw oedran, mae gwaith nhw fel cyffyle rasio'n dod i ben. Felly, beth mae'r elusen wedi sicrhau wedyn yw bod na bwrpas i'r cyffyle yma yn dilyn y gyrfa blaenorol hynny. O'n blaenau ni nawr, mae Juvenile, Delyth Fletcher, y perchennog. Allan o'r march Holy Roman Emperor a'r gaseg Final Opinion. A Nathan Deakins yn cael tro yn marchogaeth Juvenile. Ac Nathan ei hunan wedi dechrau fel joci ac yn marchogaeth ceffyle sy'n cael ei dangos hefyd. Ac Nathan ei hunan yn rhedeg iard yn dos a fe yn torri ceffylau mewn. Ie, felly dyna yw ei waith bob dydd. Felly marchogaeth, torri ceffylau newydd mewn. Felly mae Nathan yn brofiadol iawn tu hwnt. A pe byddai un o'r ceffylau yma'n penderfynu dechrau boltio neu dechrau rhedeg, fydde Nathan yn fwy na profiadol i ddal y ceffyl yma nôl. Mae'n ddisgybliedig tu hwnt, hefyd yn brofiadol iawn. Brofiadol iawn fel dyn ceffyle, hefyd yn brofiadol fel beirniad erbyn hyn hefyd. Mi oedd e'n beirniadu yn sioe haf, sioe brenhinol, dwi'n meddwl 2 flynedd yn ôl hefyd. Ond, ie, Nathan yn brofiadol iawn tu hwnt, wedi cael gyrfa llywyrchus yn barod, a braf i gweld y pobl hynny felly o Gymru yn cael ei gofyn i beirniadu yn y ffair, yn y sioe brenhinol hyd yn oed. Mae'r rhai bod yn dipyn o dimlad y cysylltiad yna pan i ti'n gweld ceffyl sy'n mor gyfarwydd a sianeli egni un ffordd
i fynd, bod e yn newid a bod na batrwm newydd yn datblygu. Mae rhaid bod hwnna yn berthynas arbennig rhwng yr un sy'n hyfforddi a'r ceffyl. Wel, yn sicr, mae'n newidiad swydd llwyr yn diwe. Mae fel petai rhywun yn dechrau bant fel cogydd ac yn gorffen fyny'n feddyg yn diwe. Felly mae'r ceffyl yma wedi cael ei hyfforddi i fod yn un fath o geffyl ac erbyn hyn wedi cael ei hyfforddi i fod yn geffyl gwbl wahanol. Felly'r ceffyl yma gorfod bod yn hamddenol, gorfod ymateb i'r un sy'n marchogaeth, ond nid ymateb mewn ffordd lle mae'r egni yn cael ei sianelu i'r rhedeg yn gyflym, ond yn hytrach i ymateb i'r un sy'n marchogaeth ac yn gorfod newid o'r cerddediad i'r rhediad, i'r trotian, ac newid hynny yn rhwyddian. Gyda ceffylau rasio, un symudiad sydd, sef y trotian. Gyda'r maes yma, mae rhaid bod nhw'n medru cerdded, hefyd trotian, felly mae'r swydd yn gwbl wahanol iddyn nhw, felly mae'n newidiad llwyr iddyn nhw yn feddyliol ac yn gorfforol. Yn wahanol i'r adran sydd yn cael ei gynnal yn yr rhan ddeheuol ar hyn o bryd, yr adran ec, a'r olwg mwy rhydd, mwy naturiol sy'r ceffyl. Mae yn yr rheolen dwi bod angen i'r mwng fan hyn gyda'r ceffylau, ail hyfforddi ceffylau rasio, wedi blethu yr olwg yn wahanol ar gofynion. Ie, felly gyda'r adran y Cymraeg, ni'n gweld bod nhw'n edrych yn fwy traddodiadol, felly bod y mwng yn naturiol, bod y gymffon yn hir ac yn naturiol yr olwg. Gyda'r adran yma wedyn, ni'n gweld, fel nes y sôn, bod y fwng wedi blethu. Gyda'r cymffonau, ni'n gweld bod e wedi cael ei dorri'n syth ar y gwylod hefyd, felly ddim yn edrych mor naturiol. Felly, pan ti'n edrych ar y cylch yma, ti'n edrych ar yr adran ec a'r ceffylau yma, felly'r ceffylau sydd wedi cael ei ail-hyfforddi, mae'r edrychiad yn gwbl wahanol. Hefyd, mae'r ffordd mae'r ceffyl wedi cael ei rhoi at ei gilydd yn wahanol hefyd. Gyda'r adran ec, mae'r asgwr yn fwy o faint. Mae'r maint yn llai hefyd, ond wedyn gyda'r adran yma, pwrpas y ceffyl yma yw ceffyl i rasio, felly mae rhaid bod y corff yn galluogi hynny. Felly, dim cymryd o fraser yn perthyn i'r ceffylau yma i gymaru â'r rhai Cymreig. Dyma'r ceffyl ola i gael tro bach yn y categori yma, sef Bull 5. Lian Needham yn berchenog ar Bull 5. Baroness Bloodstock wedi magu. Allan o'r march, Inticab a'r gaseg, Digamist Girl. O'n i'n darllen hefyd bod na fwy a mwy o bobl yn ymfalchio yn y ffaith y bod nhw yn berchenog ar geffyl o ddarfer rasio. Ac bo hyn yn ganlyniad o'r addysg mae pobl wedi dderbyn yn y gyrfa newydd a'r cyfleoedd newydd mae'r ceffyle'n gael. Ie, mae hynny'n hollol wir, a dwi'n siŵr bod llawer o'r ceffylau yma werth dipyn o arian yn ei gyrfa blaenorol, wedi cael ei gwerthu am ganoedd o filoedd ar y tad ar fam o bosib o linach da iawn hefyd. Ond unwaith mae'r ceffylau yma'n dod i ryw oedran, fel ceffylau rasio, dyna yw diwedd i gyrfa nhw, a mae'r gyrfa hynny yn fyr iawn hefyd. Dim yn anhebyg i chwaraewyr rygbi o bosib, mae'r gyrfa yn un byr, medru bod yn llywyrchus ond yn un byr. Felly, beth mae'r gyrfa yma o ail-hyfforddi yn sicrhau yw bod yna fywyd i'r ceffylau yma yn dilyn y gyrfa hynny, yn edrych na bod nhw yn cael ei rhoi lawr. Byddwn ni wedi gweld hynny yn y gorffennol, ond yn lle hynny, i ni'n gweld nhw'n cael gyrfa newydd. A mae wir i weid bod nhw yn agored i bob un disgyblaeth, hyd yn oed polo, dressage, traws gwlad, unrhyw beth. Mae'n hollol agored iddyn nhw. Felly mae'r ceffyl yma'n cael ei ail-hyfforddi i swydd newydd. Be bynnag yw'r swydd hynny, mae'r ceffyl yma yn medru ymateb i'r hyfforddiant ac yn medru dechrau ar yrfa newydd. Felly'r beirniad, Mr Nathan Deakins o Sir Benfro yn hapus gyda'r ceffyl yna yn amlwg. Bull 5. A mae yna dipyn o
sioe ar lefel lleol I gael yn cynnig dosbarthiadau ar gyfer y ceffylau wedi ail hyfforddi, neu'r ceffylau rasio wedi ail hyfforddi. Wi'n meddwl am sioe Aberteifi a Teifi Said hefyd. Ie, hynny'n hollol wir. Felly dwi'n meddwl bod y gysylltiaeth bron a dod I derfyn, y ddau feirniad, Mr Nathan Deakins, y beth sydd wedi bod yn wneud marchogaeth, ac wedyn y cydymffurfiaeth Mrs Polly Walker. Y ddau feirniad gyda'i gilydd. Mae'r hosglymau cynta y Prif Gylch ar fin cael ei dosbarthu. I ni wedi bod yn mwynhau cystadleuaeth yr ail hyfforddi ceffylau rasio ar gyfer y bryd pur tan gyfrwy i'r cesig neu'r adfeirch dros 4 blwydd oed. Ar hyn o bryd, wrthi yn trafod mae'r ddoi sydd wedi bod yn beirniadu'r cystadleuaeth yma. Mr Nathan Deakins o Sir Benfro yn beirniadu marchogaeth a Mrs Polly Walker o Ddyfnaint yn edrych ar y cyd-ymffurfiad. Y ddau wedi cael tro a golwg manwl o'r ceffylau ac ar fi'n dyfalu pwy sy'n mynd I fynd â hi. Owen wedi bod yn cyd-fwynhau'r gystadleuaeth yma dy fi hefyd. Ie, felly'r ddau feirniad wedi beirniadu'r ceffylau yma'n unigol. Un beirniad wedi edrych ar y ffordd mae'r ceffyl yn ymateb, sef beirniad y marchogaeth, ac wedyn y beirniad arall wedyn yn edrych ar y ffordd mae'r ceffyl wedi cael rhoi at ei gilydd, sicrhau bod na ddim wendidau yn perthyn i'r ffordd mae'r ceffyl wedi cael ei rhoi at ei gilydd. A'r ddau beirniad, dwi'n meddwl bod y ddau beirniad yma wedi rhoi marc i'r ceffylau, beirniadu gyda'i gilydd maen nhw, felly fyddan nhw nawr yn dod I gytundeb ac yn tynnu'r ceffylau I fewn i'r llinell yn y trefn terfynol. Felly'r ceffylau yn cael ei danfon allan ac yn cerdded mewn cylch o amgylch nhw. Felly'r ddau beirniad yn trafod. Y stiward wedyn, Barbara Green yn y peller. Felly Barbara fydd yn gofyn i'r ceffylau yma ddod mewn. Felly y ddau beirniad ar hyn o bryd yn trin a thrafod. Ac yn gofio cefndir y ceffylau yma, mae rasio oedd I prif bwrpas nhw. Pob un ohonyn nhw wedi ymateb yn dda iawn. Yn y gystadleuaeth yma drwy gael ei ail hyfforddi a'i ail strwythuro bron y bod. Ie, mae hynny'n hollol wir. Yn y gorffennol, ni wedi gweld beirniad yn cwmpodd ar y ceffylau yma, ond heddi y beirniad yn brofiadol tu hwnt wrth gwrs, ond hefyd y ceffylau wedi cael ei hyfforddi'n dda ac wedi ymateb yn dda i'r beirniad. A'r eiliadau ola yma yn hynod bwysig mwyn I Nathan Deakins ac I Polly Walker wneud yn siŵr bod nhw'n cytuno ar pa un o'r ceffylau yma fydd yn mynd ar wobr gynta heddi. Mae'n bleser bob blwyddyn I weld y ceffylau arbennig yma yn cael ail gyfle ac yn ymateb mor dda i'r rheini sydd y marchogaeth o ran y beirniadu ac wedi llwyddo I ail hyfforddi'r meddwl a'r corff hefyd. Ie, mae'r ceffylau yma wedi gorfod newid swydd yn llwyr. Felly, dwi'n meddwl y meddylfryd o bosib yw'r peth anoddau newid. Y ceffylau yma'n dod fewn i'r cylch yn gorffennol gan anelu at y llinell derfyn, ond erbyn hyn yn dod fewn i'r cylch mwyn rhoi perfformiad ac yn dangos unen I bod yn ceffylau hamddenol hefyd ac yn ceffylau sy'n ymateb yn dda iawn i'r un sy'n marchogaeth. Felly, yn y gorffennol wedi sianelu'r egni hynny i'r rydeg ac I gyrraedd y diwedd, ond erbyn hyn, y ceffylau yma yn gorfod bod yn dipyn fwy hamddenol. Felly, fel nes I sôn, y meddylfryd yw'r peth anoddau newid gyda'r ceffylau yma, ond yn amlwg, y rhai hynny sy'n marchogaeth wedi gwneud y swydd hynny'n dda iawn. A'r elusen gath I sefydlu nôl yn 2000, y flwyddyn 2000, wedi bod yn edrych
ar les y ceffylau rasio yma ers hynny a wedi profi I fod yn llwyddiannus iawn. Felly'r ddau beirniad yn trafod o hyd. Gyda'r beirniad yma, oherwydd bod nhw heb roi marc, weithiau mae'n gallu bod yn anodd I gofio sut mae'r cyffylau wedi ymateb a sut perfformiad i'r cyffylau yma roi. Hefyd mae rhaid dod I gytundeb, mae rhaid cytuno gyda'r beirniad marchogaeth a'r beirniad cydymffurfiaeth. Mae'r rhaid bod y beirniad barchogaeth yn gallu timlo fe'n greddfol hefyd. Timlo os yw'r ceffyl a'r tân eisiau mynd, neu os oes na fwy o ddofi wedi bod yn llwyddiannus. Ie, mae hynny'n hollol wir. Gyda'r beirniad arall wedyn, mae'r beirniadaeth hynny wedi selio ar y ffordd mae'r ceffyl yn edrych yn unig. Felly un o'r beirniad wedi teimlo'r ceffyl a'r llall jyst wedi cael edrychiad ar y ceffyl. Bosib byddai wedi bod yn haws pe bydde'r beirniad yma wedi rhoi marc I hunain. Wedyn byddai ni wedi cael o bosib canlyniad yn gynt. Felly beth sy'n rhaid digwydd nawr yw rhaid i'r ddau beirniad gytuno, ond wedi beirniadu'r y ddau wedi beirniadu ar wahân. Felly mae rhaid iddyn nhw gytuno nawr, dod I gytundeb. Ond dwi'n meddwl bosib fod na un wedi dynnu fewn. I ni'n gweld mae yna geffyl wedi dynnu mewn ar hyn o bryd yng nghystadleuaeth yr bryd pur tan gyfrwy i'r cesig neu'r adfeirch, yr ail hyfforddi ceffylau rasio. Dyma ni Ann Cytwa yn eiddo I Victoria Bertorelli. Allan o'r march Turtle Island a'r gaseg Money for Buttons. Yn ail, Little Brian, Helena Heimer yn eiddo ac yn berchen ar Little Brian. Wedi fagu gan Timothy Cochran, allan o'r march Cytub a'r gaseg Great Force. Felly dyma'r un sydd ar y brig gyda'r beirniad ar hyn o bryd. Ann Cytwa, eiddo Victoria Bertorelli. Neu Victoria sydd yn arddangos mae'n drwy gyda fi ar ran Emma Jane Gallagher. Wedi edrych ar y ddau sy'n beirniadu, Nathan Deakins yn marchogaeth ac Polly Walker yn edrych ar y cydymffurfiad. Polly hun yn dod o deulu sydd, wel, a ceffylau yn llythrennol yn y gwad. A hi a'i gŵr Ed yn dipyn o dîm, yn dyn nhw'n dîm pwerus iawn, wedi hyfforddi dros 100 o geffylau rasio wedi ennill. Felly dyma ni'r ddau beirniad, Polly Walker a Sir Nathan Deakins a'r Stiwardiad. Ni'n gweld Barbara Green nesaf at y beirniad. Polly Walker fyny, drws nesa I Nathan Deakins. Polly I hunan yn ogystal â hyfforddi canodd o geffylau yn llythrennol wedi magu 2 o blant yn y cyfamser. Felly dyma'r llinell derfynol ar hyn o bryd, ond fedrwn ni weld newidiadau munud ola. Ni wedi gweld hynny'r gorffennol.
Mae'r cylch yn mynd yn llai. Mae'r nifer sydd yn mynd mewn cylchdaeth yn lleihau. Felly mae'r gysylltiad gyntaf yma yn y sioe frenhinol yn adran y cyffyle bron a dod i derfyn. Ac ni'n gweld y cyffyle yn y cefndir yn y cylch casglu yn awchu i ddechrau cystadlu ar ôl y gystadleuaeth yma. Mae'n olygfa hyfryd gweld nhw gyd yn dod draw i'r cylch casglu yn dwy. Ie, i ni'n gweld y cyffyle gyd gyda'i gilydd, a ni'n gweld y gwahanol adrannau hefyd. I ni'n gweld y cobiau Cymreig yn y cylch yn gasglu yn ogystal â'r helfeirch hefyd. Felly'r edrychiad yn gwbl wahanol o'r traddodiadol i'r mwy i'r llai traddodiadol gyda'r helfyrch. I ni funudau bant o gael dos. Does am gormod o amser nawr cyn bod ni'n cael dyfarniad cynta yma yn y Prif Gylch yn y sioe fawr yn 2023. Owen Griffiths a Fined i bod yn mwynhau y gystadleuaeth yma. Cystadleuaeth yr ail hyfforddi ceffyle rasio, y bryd pur tan gyfrwy i'r cesig neu'r adfeirch. Y ddau yn rhannu y dosbarth yma dros 4 blwydd o'd. A'r ddoi ohonon ni hefyd yn llawn edmygedd o'r ceffyle a'r rheini sydd wedi bod yn ei ail hyfforddi nhw o fod yn beiriannau oedd eisiau mynd i anifeiliaid sy'n bellach wedi newid i ffordd yn llwyr. Ie, mae hynny'n hollol wir, felly'r gyrfaoedd wedi newid yn llwyr i'r cyffyle yma. Bosib bod rhai'r cyffyle yma wedi ennill dipyn o arian fel cyffyle rasio, ond erbyn hyn pwrpas newydd sydd iddyn nhw ac yn cyffyle marchogaeth erbyn hyn. Mae'r hosglymau yn barod, mae'r cardiau yn barod, a mae'r wen yn gweud cyfrolau. Mae yna gytuno wedi bod rhwng y ddoi sy'n beirniadu, Mrs Polly Walker yn beirniadu cydymffurfiad y cyffyle, ac yn y cefndir fyny yn yr het, Nathan Deakins o Sir Benfro yn beirniadu y marchogaeth. Tipyn o bwyso a mesur trin a thrafod wedi bod. Ie, wrth gwrs y ddau beirniad yma wedi beirniadu'r gysylltiaeth ar wahân, ac wedi canolbwyntio ar gwahanol elfennau o'r cyffyle hefyd, felly'r yn amlwg y beirniad marchogaeth yn edrych ar ffordd mae'r ceffyl yn symud ac yn ymateg, a wedyn y beirniad arall yn cadw golwg ar y cydymffurfiaeth, sicrhau bod na ddim gwendidau yn perthyn iddyn nhw. Dyma ni felly, Mrs Polly Walker a'r stiwad ar fi'n datgelu pwy sydd yn mynd ar y wobr gynta. Llon gyferchiadau felly i Anne Courtois yn eiddo i Victoria Bertorelli. Perchenog, perchenog yw hwnna, ie. Helena Hamer on Little Brian. Move on to the third place across the patent catalogue is 2452, and that's Alice Rees on Sawago.
2449, Katie Llewellyn with Polly Damos. And in fifth place is 2441, Dennis Fletcher with Juvenile. And in sixth place we have 2443, Jane Roberts. That now concludes phase 2, the retraining of race horses. They will now resume back into horse racing for the jump phase 1. Also, as we conclude the class, I'd like to thank the judges, Molly Walker from Brook, Devon, and also to Mr. Nathan Tompkins from Pembrokeshire. Just now, Mae yna dipyn o aros wedi bod yn dos, ond mae wedi bod werth yr aros, ac o'n i'n sylwi hefyd yr ceffyl arbennig yma, un llygad gyda'r ceffyl sydd wedi dod i'r brig yn y gystadleuaeth. Ie, mae hynny'n hollol wir. Un llygad, bosib o'r ceffyl yma wedi cael damwen yn y gorffennol. Bosib dyna yw'r rheswm bod y gyrfa rasio wedi dod i derfyn i'r ceffyl yma, ond yn sicr heb cael unrhyw ymhariaeth. Wel, fe ddath y feirniadaeth, mae'r rhosglymau yn ei lle ac yn dal gafel ar y cerdyn coch. Llon gyfarchiadau gwresog i Victoria Bertorelli sydd yn berchen ar enillydd y gystadleuaeth yma, Anne Cathwar, yng nghystadleuaeth yr ail hyfforddi ceffylau rasio i'r bryd pur tan gyfrwy i'r cesig neu'r adferch. A dyma'r eiliad mae pawb eisiau ynddo fe. Maen nhw'n anelu at y cyfle i garlamu fan hyn yn yr Prif Gylch o flaen yr eisteddle. Felly'r ceffyl yma'n mynd i'r galop erbyn hyn, y canter hyd yn oed o flaen yr eisteddle, ond yr un sy'n marchogaeth yn cadw'r ceffyl yma dan reolaeth yn tu hwnt o dda. Felly Anne Cathwa eiddo Victoria Bertorelli sydd yn mynd ar dosbarth cynta yn adran y ceffylau yn y sioe frenhinol eleni. Tipyn o gyffro yn perthyn i Anne Cathwar, ond o dan reolaeth perffaith, gan gofio
pa mor wych mae wedi cael ei ail hyfforddi ar gyfer y gystadleuaeth yma. Yn rhoi'r ail gyfle wrth gwrs i'r ceffylau rasio ar ôl i un gyrfa dirwyn i ben ac yn dechrau ar ail yrfa ac ail yrfa llewyrchus iawn i Ann Cathwar hefyd. Ac i ni'n edrych ymlaen o fawr iawn nawr i glywed oddi wrth yr un ddath i'r brig yng nghwmni Hannah Parr. Llongyfarchiadau mawr iawn i ti. Many, many congratulations, Victoria. How are you feeling? Second year running, and yeah, it just doesn't get better than that, does it? Well, the rain did stop for you. How was the horse performing? How was the ground? The ground is perfect. Even though they said apparently the bowser was in here last night, and I think the weather made up for that. I knew it was plenty wet enough last night. Well, I can't see this smile going far anytime soon. You've got the championship to come. How are you feeling about that? I've got the challenge next. I've got to go and change into jumping tack now. Well, we wish you all the luck in the world. I hope it stays dry for you, and many, many congratulations once again. Llongyfarchiadau mawr i ti. Thank you very much. Thank you. Felly ni nawr yn symud lan i'r adran ceffylau hela i'r adrogaeth. Mae yna dipyn o lanw yn y Prif Gylch yma nawr. Our two judges in the riding, we have Miss Leslie Whitehall, East Farm, Aylesbury, and judging the confirmation, Mr John P. West Valley House, Monmouthshire. So felly croeso chi yma i'r troi y bore yma. So a warm welcome to you here this morning on the first day of the show. I ni gweld digon o brysurdeb fan hyn yn y Prif Gylch ar fore llun cynta y sioe fawr yma yn Llanelwedd yn 2023. Ac ar hyn o bryd, y merlod Cymreig Teip Cob yr adran ec, y gystadleuaeth tan gyfrwy sy'n cael ei beirniadu. Mae'r meirch y cysig a'r adfeirch dros 4 blwyddod i gyd mewn un dosbarth yn fan hyn. Ac ar hyn o bryd i ni'n gweld fyny Eleri Wyn Marshall Say Jenkins o Dal y Bont, Ceredigion, yn prysur rhoi y ceffylau yma trwy i camau ac yn beirniadu y marchogaeth yn y gystadleuaeth arbennig yma. Ac yn edrych ar y cydymffurfiad fyny yn yr het wrth ochr Eleri mae Mr Adrian Bowen o St Clair tu fas i Gyfyrddin, Brydfa Glyn Coch, ac yn edrych ar cydymffurfiad yr adran ec. 23 yn y gystadleuaeth yma. Ie, felly 23 o gesig meirch adferch adran ec, a felly 2 feirniad ond 1 dosbarth sydd i'r adran yma. Y 2 feirniad wedi cwblhau'r dasg o feirniadu erbyn hyn. Y marciau o bosib yn cael ei adio i fyny, a i ni'n aros am hynny nawr, ac wedyn unwaith fydd y siwariad wedi dod i gytundeb bod y marciau'n gywir, byddwn nhw'n galw'r ceffylau ymlaen yn y rhestr terfynol. Mae e'n waith sychedig fel mae Eleri'n dangos i ni fyny. Felly athrawes addysg gorfforol yw Eleri, felly mae rhaid bod Eleri'n ffit iawn anyway. Ond yn sicr mae wedi cael gwresythrad heddi yn beirniadu'r 23 o gyffylau yma, wedi marchogaeth y 23 yn ystod yr awr a hanner ddiwetha yma. Yr adran ec wedi tyfu yn ei boblogrwydd pan ni'n meddwl nôl i, wel, ddiwedd yr ail ryfel byd i ryw
Chydig bach oedd ar ôl y cyfnod ni. Ie, mae hynny'n hollol wir, rhyw 5 oedd ar ôl yn dilyn yr ail ryfel byd, ond yr adran yma wedi dod yn fwy poblogaidd ar hyd y blynydde, a ni'n gweld 23 y dosbarth yma. Mae'r adran wedi dod yn adran poblogaidd iawn dros y blynydde, wedi dod yn adran sydd yn cael ei ddefnyddio yn gyson iawn fel ceffyl marchogaeth, a mi welwn ni'r adran mewn llaw yn ystod yr wythnos hefyd yn cystadlu. Gweld Adrian Bowen ar y llaw chwith fyny yn beirniadu y cydymffurfiad, wedi cael llwyddiant y llynedd, cael yr ail wobr fi'n credu gyda Glyn Coch Gold Star. Ie, mae hynny'n llwyr gyda'r adran ond Brydfa Glyn Coch yn neud yn dda iawn ar hyd y blynydde gyda'r adran A, yr adran a'r adran D. A digon o brofiad beirniadu yn y teulu gyda mam Adrian Bowen hefyd wedi beirniadu. Jan Pierce wedi beirniadu gyda'r adran A yma yn y sioe frenhinol nôl yn 2017. Felly mae'r tensiwn yn codi, mae'r canlyniad bron gyda ni. Mae'r stiwardiad yn sicrhau bod y rhifen gywir, a fyddwn nhw wedyn yn galw'r ceffylau ymlaen yn yr rhestr terfynol. Digon o wenu, digon o drin a thrafod a phendroni rhwng y ddoi yna sy'n beirniadu y gystadleuaeth ar dosbarth i'r merch y cysig a'r adfeirch dros 4 blwydd o'd i'r adran tan gyfrwy. Y ddau sydd wedi bod yn beirniadu dros yr awr a hanner ddiwetha ar y llaw chwith Adrian Bowen o St Clair, Brydfa Glyn Coch, ac ar y llaw dde Eleri Wyn Marshall C. Jenkins o Dal y Bont yn beirniadu y marchogaeth. Y ddoi yn trafod ac yn rhannu i profiadau wedi edrych ar y 23 sydd wedi dod yma i gystadlu heddi. Felly mae'r tensiwn yn codi, mae'r stiwardiad o bosib yn sicrhau bod yr rhifen gywir, bod nhw wedi adio'r 2 rhif i fyny'n gywir, ac yn sicrhau bod y rhifer cysyllwyr hefyd yn cyfateb i'r cyfanswm hynny. Pan mae'n dod i'r penderfyniadau munud ola de, mae rhaid bod y galon yn curo gyda rheini sydd yn meddwl falle bod nhw'n mynd i fynd â hi a bod nhw wedi dal llygad y ddoi sy'n beirniadu. Wel ie, felly mae'r ceffylau yma wedi cael eu tynnu mewn ar yr olwg gyntaf, ond mae pethau'n gallu newid yn llwyr erbyn y diwedd. Fedrwn ni weld ceffyl o'r ail linell yn dod fyny i'r safle cyntaf oherwydd ar yr olwg gyntaf ti'n gallu miso llawer o fanylder. Felly ie, mae'r tensiwn yn codi, mae'r 2 feirniad yn dod i'r blaen, felly mae rhaid bod y canlyniad gyda ni mewn rhyw eiliadau. Mae'r hosglymau, mae'r het i ffwrdd. Yr hosglymau yn barod i'w dosbarthu. A fydd na newidiadau funud ola. Mae wel yn eitha pendant i fi. Ie, Hilgarth Lucky Legend. Fe gafodd i dynnu mewn yn gyntaf, ac wedi cadw'r safle cyntaf hynny i'r diwedd. Hilgarth Lucky Legend eiddo Louis Dennis a Miss S. Glover. Yn ail, Costa Joe the Boss yn eiddo i Rachel Cooper. Ie, Amy Dyfeini, dwi'n meddwl sy'n y marchogaeth y ceffyl yma. Allan o'r march Moorcroft the Master a'r gaseg T. Cwm a B. Lee. A dwi'n meddwl yn drydydd. Ladies and gentlemen, we now concluded the judging of class 1 through 6, the Welsh compact and the saddle. Felly wedi cadw'r safle cyntaf o'r eiliad neu o'r tyniad cyntaf i fewn.
Hilgarth Lucky Legend. Yn aml iawn ni'n gweld y safleoedd yn newid, ond y ceffyl yma wedi mynd ar olwg gynta yn ogystal a'r brif wobr ar y diwedd. Felly Rachel Cooper, costa Joey the Boss. Dwi'n meddwl mae Amy Defeini sydd yn marchogaeth y ceffyl yma. Iddo Rachel Cooper, fel nes i sôn, Moorcroft the Master, yw'r tad a Ticwm Abi Lee, y fam. A'r trydydd safle wedyn ni. A'r Hosglwm a'r Garden Felen yn cael ei ddosbarthu. We are extremely grateful to our sponsors, the CLA Cymru. The representative down in the ring with us today is the Sophie Jewellery. We're very grateful for your generous sponsorship of this section here in the show this year. And the CLA are long-standing sponsors and supporters of the show over many years. And we're very grateful for Miss Sophie Jewellery coming forward to award the prizes this morning. Felly, Hilgarth Lucky Legend wedi fagu gan deulu'r McNeils o'r Alban. Y tad Blancilla Ashley a'r fam Hilgarth Lady Luck. Louis Dennis a S. Glover yw'r perchnogion. Golygfa hardd. A chyfle i ymlacio ag i gael y lluniau holl bwysig yna pan maen nhw'n dod i'r brig fan hyn yn y Prif Gylch yn y sioe fawr. Pen llanw misiodd a blynydde o waith caled. Wel, yn sicr, mae'r ceffyl yma wedi bod ar y circuit ers sawl blwyddyn. I ni wedi cael dros awr a hanner o gysadlu bore yma yn y dosbarth yma, ond yn mynd ar wobr gynta a mynd ar bencampwriaeth dan gyfrwy adrannec yw'r march hynny Hilgarth Lucky Legend, ac wedi profi i fod yn Lucky Legend nid yn unig o ran enw, ond hefyd yn y gysyliaeth y bore yma. Ar ôl awr a hanner o gystadlu a rhoi i gore, fe ddath y dyfarniad. A mae'r wobr gynta yn mynd i Hilgarth Lucky Legend. Yn eiddo i Louis Dennis a Miss S. Glover, llon gyfarchiadau gwresog iddyn nhw. A dyma ni ar ôl awr a hanner o rhoi o'i gore yma yn y Prif Gylch yn y sioe fawr yn 2023, fe ath y wobr gynta i Hilgarth Lucky Legend, llon gyfarchiadau gwresog i'r perchnogion Louis Dennis a Miss S. Glover, ac yn rhoi o'i gore o flan y gynulleidfa yma yn yr Eisteddle. Braf gweld bod nhw yn cymeradwyo'i gilydd hefyd. Ydy, mae hynny'n wir. Felly, march yn mynd ar wobr gynta a march yn mynd ar ail safle hefyd. Felly, Hilgarth Lucky Legend eisiau rhoi un lap arall yn ogystal a costa Joey the Boss. Ond Lucky Legend sydd yn mynd ar wobr gynta yn adrannec eleni dan gyfrwy. Y manteisio ar bob cyfle. Anomal iawn i chi'n cael y cyfle i fod fan hyn, felly mae'n rhaid godro'r eiliadau yn se. Sicr.
Mwy a mwy o bobl nawr yn casglu o gwmpas y Prif Gylch, yn cael cipolwg ar y cystadlu sydd ar fore cynta y sioe fan hyn yn Llanelwedd. Sioe sy'n cael ei noddi gan Morgannwg leni ac yn nodi 60 mlynedd ers dod i'r safle parhaol fan hyn yn Llanelwedd. Yn dechrau penny gamp i'r cystadlu yn y Prif Gylch. A mwy o bobl hefyd yn dod i eistedd yma yn yr eisteddle ar gyfer oriau o gystadlu fan hyn yn y Prif Gylch. Ie, llongyfarchiadau gwresog i Hilgath, Lucky Legend, a gewn ni wybod mwy nawr a chwmni Hannah Parr. Llongyfarchiadau mawr iawn I ti, Steph. Many congratulations, having won the first championship of the 2023 Royal Welsh Show. How are you feeling? I'm in shock. But I thought it went well, and yeah, I'm over the moon. And how nerve-wracking is it when the judge has to get on the horse and you're left stood watching? Nerve-wracking. You just never know, do you? Pleased with how you performed? Yeah, I was really pleased, because it's his first time competing here at the saddle. For him, yeah. And you're going away with the championship? Better than... Well, I'm sure the bubbles and the tears will be flowing later on today. Definitely. Enjoy this day, enjoy every moment. Llongyfarchiadau mawr I ti. Can I just say thanks for allowing me to ride? Of course you can. Enjoy the rest of your day. I can see you're tearing up already. Diolch. Odi, mae'n gallu bod yn brofiad emosiynol iawn yn dywi. Mae'n siŵr... Fi'n siŵr welwn ni sawl deigryn ar y bwch yn ystod yr wythnos, Heledd? A ti dinan di bod yn y safle yna dros y blynydde? Ie, yn sicr mae weithiau mae'r emosiwn yn ormod, a mae'n ambell I deigryn yn dod i'r llygad. Ond, mae'n foment fawr I llawer o'r pobol yma wedi rhoi llawer o oriau mewn I baratoi'r cyffyle yma. All right.
Yn rhan ogleddol y Prif Gylch, mae'r dosbarthiadau i'r ceffylau hela i'w marchogaeth yn cael ei feirniadu. A'r beirniad ar gyfer yr adran yma, Miss Leslie Whitehall a Mr John Keane. Ac yn cadw cwmni i fi fan hyn yn gwylio'r cyfan, mae Owen Rhys Griffiths. Felly, bwrdd da, David. Gyda ni ar hyn o bryd mae'r ceffylau hela, sef y maint lleia. Mae'r dosbarth yma yn gymwys i gesig neu i adferch, 4 mlwydd oed a throsodd. Ac wrth gwrs, mae'r adran yma wedi cael ei rhannu mewn i meintiau gwahanol yn y dosbarthiadau, Owen. Ydy, mae hynny'n hollol wir, felly gyda'r cobiau Cymreig, fyddwn ni'n gweld y cobiau Cymreig nes ymlaen, mae rheini wedi cael ei rhannu mewn i gesig, i ferch ac i adferch, ond gyda'r adran yma, maen nhw wedi rhannu mewn i'w maint, felly mae gyda ti'r rhai bach, y rhai canolog, y rhai mawr, felly dyna'r ffordd maen nhw wedi rhannu'r adran y ceffylau hela i'w marchogaeth. Felly, ni'n gweld y beirniad, Miss Leslie Whitehall, yn marchogaeth y ceffyl yma. Hi sydd yn gwneud y beirniadu y marchogaeth, a wedyn y cydymffurfiaeth mae gyda ni Mr John Keane. Felly, dyma'r dosbarth cyntaf gyda'r ceffylau hela i'w marchogaeth. Yn chi ddweud Leslie Whitehall sydd yn beirniadu'r marchogaeth, ac wedi dechrau gyda Gymkhana, y merlod Gymkhana. Byddwn ni'n gweld lle bach yr cystadlu yn y Mounted Games yn hwyrach ymlaen, yn gymryd tan gyfrwy. Ac dda'i cynhyrchu gyda Nigel Oliver a wedi cystadlu yn sioe ceffyl y flwyddyn, lle fydden nhw'n mynd â tîm o geffylau. So digon o brofiad yma'n hyn. Wedi cystadlu mewn sawl adran dros y blynydde. Mae'n gweithio fel cynhyrchydd ceffylau, ac mae partner hi wedyn yn ffarmio yn Lloegr, gwartheg beef a defed. Mae wedi beirniadu sioe ceffyl y flwyddyn ar tair achlysur, wedi bod draw yn Awstralia hefyd, ac sioe ceffyl y flwyddyn yn De Affrica. Dwi erioed wedi beirniadu yn y sioe frenhinol, so dyma cyfle arbennig iddi hi. Yn ogystal, ni'n gweld Mr John Keane, sef beirniad y cydymffurfiaeth. Felly mae'r beirniad hynny yn gofyn i nhw dynnu'r cyfrwy. Wel, 1-6-6, Catherine Roberts, cyn llys gynhadus fan hyn yn y sioe, Cairnsdale Huntsman. Cairnsdale Huntsman wedi cymhwyso eisiau ceffyl y flwyddyn yn y gorffennol. Dan berchnogaeth Catherine Roberts o ochre sydd yn byw yn agos iawn i'r Trallwng. Ceffyl yma i weld yn brofiadol iawn. Y beirniad Miss Leslie Whitehall i weld yn hapus hefyd. Ceffyl yn ymateb yn dda i'r beirniad. Y newid o'r trot i'r canter. Ond fel ysyn sôn, y ceffyl yma wedi cymwyso sioe ceffyl y flwyddyn yn y gorffennol. Felly, y ceffyl profiadol iawn. Ac hefyd wedi ennill y dosbarth yma yn y gorffennol yn y sioe y frenhinol. Felly, tipyn o brofiad yn perthyn i'r ceffyl yma. So mae yna digen o'n blaen yn ni fan hyn yn adran y ceffylau hela i'w marchogaeth y dosbarth o ran y maint llai, wrth gwrs, y small hunters fel maen nhw'n dweud, ac ydwn ni nôl i weld pwy fydd yn cipio'r wobr gyntaf yn y dosbarth yma. Felly, y ddau beirniad yn beirniadu ar wahân ar hyn o bryd, felly Miss Leslie Whitehall, hi sy'n neud y marchogaeth. Yn y cylch hefyd, mae gyda ni
Mr John Keane. Felly, Mr John Keane yn profiadol iawn, wedi beirniadu yn sioe ceffyl y flwyddyn, wedi gwneud ceffylau hela i'w marchogaeth yn sioe ceffyl y flwyddyn, wedi beirniadu yn y sioe yma yn y gorffennol, wedi beirniadu'r gystadleuaeth yma yn y gorffennol, wedi beirniadu mewn llaw yn sioe ceffyl y flwyddyn, wedi symud yn y gorffennol o Buckinghamshire. Mi oedd arfer byw drws nesaf i Pinewood Studios, ond bellach yn byw yn Abergavenny, wedi symud rhyw 5 mlynedd yn ôl. Wedi bod yn bencampwr yma yn y sioe frenhinol, yn ogystal â'r is-bencampwriaeth gyda'r ceffylau hela. Ond wedi ennill yn sioe ceffyl y flwyddyn, yn Royal Windsor a Royal International, gyda ceffylau wedi fagu yn y gorffennol. Felly heddi mae Mr John Keane yn chwilio am geffyl o ansawdd, ceffyl sydd â pen llinyn da, gwddwg da, ac un sydd yn symud yn gywir hefyd. Wel, yr ceffyl y glas sydd yn sylw y beirniad Sarah Whitehall. Felly'r ceffyl yma yn unigryw. Dwi'n meddwl hwn yw'r unig, neu hwn yw'r ceffyl llwyd cyntaf ni'n gweld yn y dosbarth yna, ond dwi'n meddwl bod yna'n fwy i gael lawr ar y wilod y rhestr. The Last Orders, y berchnogaeth Iola Evans. Felly, dyma'r dosbarth cyntaf i'r ceffylau hela i'w marchogaeth. Felly, rhain yw'r ceffylau lleia o ran maint. Felly, Leslie Whitehall ddim wedi beirniadu yn y sioe yma yn y gorffennol, ond yn tu hwnt o brofiadol fel unigolyn sydd yn paratoi ceffylau, yn ogystal â beirniadu draws y wlad a hefyd ar draws y byd. A be fydd beirniad y marchogaeth yn chwilio amdano fo, Owen, yn y dosbarthiadau mae ceffylau hela i'w marchogaeth? Felly, gyda Leslie Whitehall, fydd hi yn chwilio am geffyl sydd yn dod fewn i'r cylch, un sy'n dal llygad, un sydd yn cerdded yn dda, tipyn o asgwrn, mi ddywedodd bod hi ddim eisiau un sydd yn ordew, felly mae rhaid bod y ceffyl yn ffit, yn athletig, a hefyd yn geffyl sydd yn medru cario pwysau hefyd yn reit hawdd. Mae dipyn o gyffro yn y cylch ar hyn o bryd. Dwi'n meddwl bod yna ambell i floedd yn perthyn i'r cobiau Cymreig yn rhan deheuol y cylch. A hynny falle wedi amharu gyda'r arddangosiad mae'r ceffyl yma wedi gwneud. Ie, mae hynny'n wir. Mi welson ni'r ceffyl yma'n ymateb i'r sŵn hynny. Os bod yn gallu bod yn anfantes i'r rhai o'r ceffylau yma, enwedig os yw'r ceffylau yma'n ifanc, a heb bod i'r sioe frenhinol neu i sioe mawr yn y gorffennol, ond yn sicr mae'n help iddyn nhw, a pe bydden nhw'n dod o draws sŵn o'r fath yn y dyfodol, bydden nhw wedi cael eu paratoi ar ei gyfer. Ond ie, yn sicr mi glywson ni ambell i floedd yn y cylch y cobiau Cymreig dan gyfrwy. Carabone Diamond Lass, da berchnogaeth Mary Muir, wrth y march Young Carabone, ac allan ar gaseg Diamond Western Queen. Bach mwy o drwch i'r ceffyl yma, Owen. Ie, edrychiad y ceffyl yma yn wahanol i'r cyntaf. Byddwn ni'n gweud bod yna bach fwy gorff yn perthyn i'r ceffyl yma. Bosib bod y ceffyl yma yn hynach o ran oedran. Wedi eiddfedu yn fwy na'r ceffyl cyntaf. Ond ceffyl llwyd unwaith yn rhagor.
Carbon Diamond Lass yn mynd yn dda, a mae'n rhaid pwysleisio, mae'n rhaid bod y ceffylau yma'n mynd yn esmwyth, a mae'n rhaid nhw'n dal person neu dyn neu pwy bynnag ar gyfer diwrnod llawn o hela. Ie, mae hynny'n wir. Mae'n rhaid bod y ceffylau, bod na stamina yn perthyn i'r ceffylau yma, ceffylau sydd yn medru mynd drwy'r dydd, bod na gryfder hefyd yn perthyn nhw hefyd, yn medru cario'r person hynny os mae diwrnod y hela yw i swydd nhw, wedyn mae rhaid bod nhw'n medru cario pwysau, ond hefyd bod rhaid bod na stamina yn perthyn nhw er mwyn cadw i fynd drwy'r dydd. Ni'n gweld cefn y beirniad cydymffurfiaeth, Mr John Keane. Felly'r ddau beirniad yma yn brofiadol tu hwnt. A Mr John Keane wedi beirniadu yma yn y gorffennol y dosbarthiadau yma. Ni'n gweud bod Miss Leslie Whitehall yn dipyn o gymeriad. Yndi, mae'n dod nôl eich lle fe wen pob... Ie, a'r trosglwyddo'r wen a i'r un sy'n marchogaeth hefyd, felly mae'n rhaid bod yna rhyw joc yn cael ei drosglwyddo. Felly ceffyl llwyd arall, Irish Diamond Rose, eiddo Katie Staniland, y tad Mountain Diamond yr fam Abby Ward Zarrow. Eto'n debyg iawn i'r ceffyl blaenorol o ran teip a stamp. Carbon Diamond Lass, wrth gwrs, fel sy'n ni'n gynharach. Credu bod Leslie Whitehall, y beirniad, yn mwynhau'r dasg. Sicr mae yna gwyn ar ei gwyneb. Mae'n siarad ar stiwardiad a'r cystadleuwyr. Ond y ceffyl yma'n ymateb yn dda iawn iddi. Yn hamddenol iawn. Dyma ni y cyfle i garlamu. Wel, dyna'r ceffylau yn y dosbarth i'r ceffylau hela i'w marchogaeth. Ac fel mae'r beirniad, Leslie Whitehall ac Mr John Keane wedi gosod nhw ar hyn o bryd. Dim ond un sydd ar ôl i gael ei feirniadu'n unigol gan y beirniad marchogaeth Leslie Whitehall. Ia. Eiddo Celia Thomas, Penrhyw Henrietta, y tad Le Caro King ar fam Floral Design. Felly fel nes i sôn, dyma'r diwetha yn y dosbarth yma i'r beirniad Miss Leslie Whitehall i farchogaeth. Wrth gwrs wedi i bob un cael cyfle i'r beirniad marchogaeth, mi fydd beirniad y cydymffurfiad Mr John Keane sydd yn byw ger Abergavenny. Cyfle i beirniadu'r
cyd-ffurfiol. Wrth gwrs, dyn ni gweld yn adrannau eraill Owen, maen nhw'n yn rhoi pwyntiau ar gyfer naill bob un, ond gyda'r ceffylau hela, trafodaeth a penderfyniad rhwng y ddau beirniad sydd yn... Ie, welson ni hynny yn gynharach y bore yma hefyd gyda'r ceffylau wedi ail hyfforddi. Mi oedd y ddau feirniad yn beirniadu'n unigol, yn dod nôl at ei gilydd ar y diwedd ac yn dod i gytundeb ar y safleoedd. I ni gweld yr un peth yn y dosbarth yma, dyw'r beirniad ddim yn rhoi marc i'r ceffylau yma, gyda'r adrannec a'r cofiau Cymreig dan gyfrwy. Mae'r ddau feirniad hynny yn rhoi marc allan o 50 yr un, a'r marc hynny yn cael ei ddod at ei gilydd a cael cyfanswm cyn tynnu'r ceffylau ymlaen yn y rhestr terfynol. Ond ie, fel ysys sôn, gyda'r dosbarth yma, y ddau feirniad yn beirniadu'n unigol, ond yn gorfod dod i gytundeb wedyn ar pwy sy'n mynd ar y safleoedd cyntaf lawr i'r diwedd. Penrhyw Henrietta. Ie, dyna'r diwethaf yn y dosbarth yma i Miss Leslie Whitehall farchogaeth. Byddwn ni wedyn yn gweld Miss Leslie Whitehall am Sir John Keane yn dod at ei gilydd. Bydd y ceffylau o bosib yn cerdded o amgylch nhw, a byddan nhw wedyn yn tynnu'r ceffylau i fewn yn y rhestr, yn y trefn terfynol. Wel, dyn ni wrthi yn dilyn y ceffylau hele o marchogaeth, ac Owen Rhys Griffiths wedi bod yn dilyn y dosbarth yma gyda fi. Mi fydden ni'n deud ffarwel i Owen am y tro, a diolch Owen am dy gwmni yn y blwch sylwebu. Diolch yn fawr, David. Adran y cofiau Cymreig, tan gyfrwy, a'r dosbarth cyntaf yn yr adran yma i'r adfeirch. Ac, dyma fel mae'r beirniad yn gweld nhw hyd yn hyn. Mr Leon Stewart King, bydd beirniad y marchogaeth. Dyn ni'n gweld yn yr het marchogaeth ar y sgrin. Dyma'r cyntaf ar hyn o bryd, y ringside Zolba. Enillydd yma llynedd wedi cael ei tynnu fewn i'r safle gyntaf ar hyn o bryd. Y Stewart yn addasu'r tac ar gyfrwy ar gyfer y beirniad. Ringside Zolba wrth y march trefalu'n troi allan o gwern o fythan Melody.
Yn rhan ddeheuol y Prif Gylch, mae'r dosbarth cyntaf I adran y cobiau Cymreig tan gyfryd. Dosbarth i'r adferch 4 mlwydd oed a throsodd ac yn cadw cwmni I fan hyn yn gwylio'r cyfan mae Rob Jones. Croeso Rob. Bore da I ti? Bore da. Wel, mae yna dipyn o gystadlu yn yr adran yma'n does yn y cobiau Cymreig. Dyn ni'n gweld y beirniad ar hyn o bryd Mr Leon Stewart King yn mynd yn cael cyfle I marchogaeth yr un cyntaf ar hyn o bryd ringside Zoba. Y cyntaf o ddosbarth cryf iawn, mae'n rhaid gweud yma Leon King, wrth gwrs, yn enwog iawn yn byd trafod cyffyle sioe, yn produso ac yn dangos I bobl. Fe sydd yn berniadu o dan gyfrwy heddi ac Sue Hardy o Brydfa Briarth o Thicket yn Lloegr sydd yn trefnu pethach ar y llawr a berniadu'r corff. A dyma Leon yn wedi benni gyda ringside Zorba, os oedd I bobl yn dilyn yr cobiau Cymreig yma o dan gyfrwy yn un bach enwog iawn. Gath blwyddyn fach digon llwyddiannus fan hyn yn y cylchyn blwyddyn diwetha, fe wedyn ni ddim mwy. Nes bod ni'n gweld beth sy'n mynd I ddigwydd blwyddyn hyn. Wel, ar ail ar hyn o bryd, dan berchnogaeth Hannah Brock, Llanarth Majestic. Wedi cael ei magu gen teulu'r Bigleys. Wrth y march Llanarth Prince of Wales ac allan o Llanarth Nesta. Gwad da fyna, David. Yn dywe. Ac adfarch arall wedi bod yn llwyddiannus iawn a'r ymgyrch wedi bod yn cael ei arddangos dipyn dros y blynyddoedd dwytha. Oeddi, mae'n ddosbarth anferth I wedi gwir yn dywi. Oedd rhyw 44 o'r adferch hyn wedi cael ei gynnig y dosbarth, a mae rhyw beth sydd gyda rhyw 20 a rhywbeth yn y cylch, a mae'n dangos mae'n flwyddyn yr adfarch I wefyd. Ti'n gwybod efo dwi'n trefnu y sioe flwynyddol yr cobiau a ponis Cymreig. Mae'n entries ni, dim ond adferch yw popeth. Mae'n disgwyl fel bod y sioe frenhinol yn mynd I fod yn boblogaidd iawn i'r adran hyn. A mae'n bwysig bod yr adferch yn cael ei hybu. Ydy. Fe bod yna farchnad iddyn nhw, Rob. Ydy, wir, ma fe. Achos ti'n gwybod, does dim gwrw yn gallu mynd mlaen I fod yn farch ac mae rhaid parchu y ffact ni wedi gwir, so mae yna digon o waith iddyn nhw wrth gwrs heb y distraction, falle, o beth mae'r merch yn cario sydd yn gyda rhain, wrth gwrs. A maen nhw'n rhwydd I drafod. Wel, rhwyddach, de. Dwi'n siŵr bod yna un o ddoi bach digon siarp, a falle welwn ni fe yn y dosbarth hyn. Ond fel arfer, maen nhw'n rhwyddach. Wel, Stewart Leon King ydy'r beirniad yn ei dilyn ar hyn o bryd. Wedi dechrau marchogaeth pan oedd yn 6 mlwydd oed, ac o deulu nad oedd yn cadw cyffyle. Arddio marchogaeth Merlod yn tyfu fyny. Ac wedyn y diddordeb datblygu mewn neidio. Gan symud wedyn i'r cyffyle hela yw marchogaeth, y Working Hunters. A dyna sut oedd o fewn I byd y dangos. Wedi marchogaeth yn broffesiynol ers iddo bod yn 40 mlwydd oed. O'n i ddim yn fi'n nabod ond o'n I ddim yn gwybod tan neidio oedd I ddechrau fe. Hwna'n dysgu digon I ti, os wyt ti'n dechrau ar y neidio, bydd y sedd yn digon da fe. A ni'n gweld jyst yn cael sgwrs bach, jyst wrth paso y steward y moment yn ôl. Ac hynny wrth gwrs achos mae'r dosbarth hyn yn cael ei ferniadu gyda pwynt wrth gwrs, rhyw 15 am yr spin o dan gyfrwy, a wedyn bydd Sue Hardy sydd yn berniadu y corff a'r symudiad, y confirmation fel ni'n gweud, a bydd hi ar ryw 15 I rhoi am bob geffilfyd. Wel, Wilgar Imperial Prince yw'r drydydd yn y dosbarth yma ar hyn o bryd, ac gawn ni weld pwy fydd yn fuddugol yn y dosbarth yma nes ymlaen.
Canlyniad yn rhan ogleddol y Prif Gylch, y dosbarth ceffylau hela yw marchogaeth, y dosbarth i'r ceffylau hela llai, ac wrth gwrs, dyn ni'n gyfarwydd ar ceffyl yma Penstrymbli Awel y Tif, y berchnogaeth David Thomas, ac wrth gwrs yn brif bencampwr y sioe yn y blynyddoedd blaenorol. Diddorol, fe oedd y ceffyl bach hyn, oedd e'n bencampwr cyn mynd mlaen i'r prif bencampwraig i fod yn brif bencampwr, fel poni hela yn yr sioe hyn, ond heddi mae wedi mynd mlaen i dyfu lan y lle tyma bach i fod yn enillydd y dosbarth yr ceffylau hela bach, yr small hunters. Wel, mae Hannah Parr, ein cyflwynydd, yn mynd i cael gair gyda'r enillydd Penstrymbli Awel y Tif ac wrth gwrs Tori Thomas. Well, arbennig. Tori Thomas on your horse Penstrymbli Awel Latif with another red rosette, no stranger to these at the Royal Welsh. Tell us a little bit about your day and your horse. Oh, thank you very much. He loves this ring. From when he was supreme here as a show hunter pony previously, he's then turned his career now to show jumping, so today was a bit of a shock for the system. So what have you been doing this week now to prepare for the Royal Welsh? Surprisingly, show jumping training. But he just loves a bit of everything. He's awesome a lifetime. I can do anything with him and he'll always try his hardest for me. And pulled second, but in the final walk around now the judges decided to swap things around. How is that feeling? Oh, it's ecstatic. It's that look, the look you give them and you're like, oh, is it me, is it me? And then that second the hat turns towards you, oh, it's the best feeling in the world. Best feeling in the world. Well, llongyfarchiadau mawr iawn I ti, Tori. Enjoy every second. Thank you very much. Thank you. Wel, Penstrymbli Awel y Tif, wrth gwrs, yn enillydd heiddiannol iawn yma yn y sioe frenhinol. Tori Thomas wedi cael llwyddiant disgybl gyda'r ceffyl yma dros y blynyddoedd. Da iawn, Tori, ac wrth gwrs, David Thomas, ei dad sy'n berchen y ceffyl. Wel, I ni ail ymuno ar cystadlu yn adran y Cofiau Cymreig tan gyfrwy, ac o ran beth dwi'n gweld fan hyn, Heigmo Horis. Heigmo Horis i Dorian Lloyd. Dorian Lloyd, y gof, boblogaidd iawn. Wedi cael ei fagu wrth y march Gael Spark ac allan o Heigmo'r Gwrote'n goch. Y berchnogaeth Dorian a Michelle Lloyd. Wedi cael ei magu wrth gwrs gyda Julie Evans, agos I ti, David. Yn agos iawn I... Byw dros nesaf, dwi? Wel, na, ddim cweit. Ddim cweit. Dyma ni, mae'r marc mas o'r 15 yn cael ei rhoi i'r het binc. Ymlaen to. Casgob Temerair I Eirig Einon. A dyma Ela Einon y ferch yn cael y cyfle cyntaf I marchogaeth ar ben ei hun yn y Prif Gylch. Yna wir. O, dwi'n nabod I fel ferch ifanc. Mae rhai gweud mae blynyddoedd mynd yn nhw. Casgob Temerair mas nawr wrth y march trefalion Temerair ag allan o'r gaseg Casgob Lady Mary wrth gwrs wedi cael ei fagu. Y gaseg yr adfarch hyn wrth gwrs gyda Philippa Owens. Ceffyl yma wedi bod yn llwyddiannus, wedi cymhwyso yn y gorffennol I sioe ceffyl y flwyddyn. Wedi cael ei marchogaeth gen Beth Simons y llynedd. Wedi mae hwn yn mynd yn dda yn y gadi. Diddorol wrth gwrs bod yr sioe frenhinol yn dewis cael ddeirniad I farchogaeth yn y dosbarthu hyn. Dim yn aml wyt ti'n gweld ni yn yr rannau Cymraeg o dan gyfrwy fel arfer. Ti'n bod maen nhw'n cael eu tynnu mewn
a wedyn bydd y perchynog yn cadw arno'r ceffil a mi mas i wneud sioe fach. A bydd pawb yn y dosbarth yn wneud yr un peth, ond wy'n fan mowr o cael yr beirniad hyn i reido, achos mae hwnna jyst yn dangos beth mae'r ceffil wedi dysgu. Ti'n bod a siwrd na fe mynd i behafio rhywun yn hollol ar wahân ar ei gefen. Mae hwnna yn tipyn o dest i'r ceffylau yma. A dyn ni'n gweld yn aml iawn y dosbarthiad yma, wrth i'r beirniad, mae'r rhai sy'n berchen y ceffylau yn eu marchogaeth nhw, maen nhw'n mynd yn iawn iddyn nhw, maen nhw wedi arfer ar person ar eu cefnau nhw. Yeah. Mae'r beirniad wedyn yn dod, a mae bethau'n gallu mynd yn hwys. Yn union. Odi, so mae'n bwysig bod ti'n cael ambell i berson i jwmpo arno, ynddo fe? I baratoi am y sioe. Eirig yn fan ei, Dad, Ella. Un arall oedd yn jwmpo, ynddo fe? O Sir Benfro. Eirig Einon. O'n i werthyn jyst yn cael ceipolwg ar un o'r beirniad yr ceffylau hela oedd stepladder fach gyda'i. Ond wydd yn credu bod lot o eisiau stepladder ar Leon King heddi. Ddigon o uchder no fe i ddechrau. Mae'r rhif, wrth gwrs, ond dwi'n sicr mai Pencalw Crespo yw'r adfarch yma, y berchnogaeth Daniel Heathcote. Wrth y marc Cael Be Crespo o gallan o Pencalw boned i ges. Ni'n gweld mae Leon yn gofyn i bob geffil i fi mas i wneud yn gwmws yr un peth. Dim ffefryn, dim broblem, mae pawb yn cael yr un chans. Dim cweit yn setlo? Na, dim cweit yn symud mlaen, diolch yn hapus o gwbl. Na. Credu mae'r ceffil hyn siŵr o fod yn iws i'r perchynog cael tyma bach fwy o hold ar ei gegau. A mae Leon jyst yn meddwl, reit, dim yn waith i yw i ddysgu ti heddi, mae rhaid i ti gario fi, a ti'n gweld mae'r dwylo yn dda, ond does dim lot o contact i gael yna. Just digon fel beirniad, ond mae'r gwahaniaeth o'n i'n siarad am wyt ti'n dweud. A dyn ni wedi gweld ambell un o'r rhai sydd yn y safleoedd cyntaf yna, cael un anodd just i ar newid mewn ffordd, to. Dyma ni'n dechrau setlo nawr, mae'r ceffil yn dechrau deall. Does dim lot o amser i fod yn deg i'r ceffil ar beirniad. I'r adfarch 11 blwydd oed, Pencalw Crespo. Yn ôl i roi'r marc bach na. O'n i beth oedd e. Mas o 15. 1-3-1-1. Dyma beth sy'n neud yn gwaith ni'n galed i fynd y fe. Mae fe wedi cael i'r rhoi yn y lle rong yn y catalog, ond fe gewn ni i enw fe. Wel, os ydy'r rhif yn iawn, Treforest Versace i Julie Halliwell. Wrth y march Trefalu'n hwtch ac allan o'r gatseg Pantan Amlwg Free Gift. I fagu gyda Mrs A. Fawcett. Odi, hwnna well. Gwrs fel ni sôn y beirniad Stuart Leon King sydd yn neud y marchogaeth ac dros y blynydde mae wedi cynhyrchu ac marchogaeth dros 40 o enillwyr i sioe ceffyl y flwyddyn ar Royal International.
ffefryn mawr yn Australia fyd. Fi'n gwybod o'n i mas na ag fe oedd e'n berniadu. Fi'n credu bod e wedi bod mas na rhyw 2 gwaith, fi'n deall. Wedi bod ar y panel o feirniad am blynyddoedd. Mae o wedi cystadlu fan hyn yn y sioe frenhinol yn y gorffennol. Lle fi oedd o'r marchogaeth enillydd ac ceffylau hela o marchogaeth. Dyna marchogaeth Leo Bowen. Mae gofyn bod digon ffit, David. Mae'r dosbarth cyntaf o'r cobiau Cymraeg wrth gwrs, yr adferch, a fe o'n i mlaen ar ôl hwn i ferniadu'r cesig a wedyn y meirch. Wedi newid y trefen yn dyn nhw, fel arfer o'n i'n dechrau gyda'r meirch yn bod pam, mae hwnna wedi newid, ond dim yn gwneud lot o waniaeth. Gwynt y Bryn Flashpoint. Dymarch dan o ei flashjack ag allan o Gwynt Bryn Rowena. Ni'n gweld un ceffyl mewn llaw nawr. A'r hat fach wen, Sue Hardy, Rydfa Briarth. Yn dechrau berniadu mewn llaw. Gyda Sue Hardy yn berniadu'r cydymffurfiad. Ac wrth gwrs, yr Hardys yn enw gyfarwydd iawn ym myd y gymdeithas ymerod o'r cobiau Cymreig. Wedi bod yn ffyddlon iawn ac yn gweithio'n galed i'r sioe frenhinol hefyd, achos nhw sydd yn cydlynu be maen nhw'n galw'r sire ratings. Ie, y pwynt trwy'r wythnos maen nhw'n eistedd yn y tŵr pen draw o'n i fan hyn, a maen nhw'n cael yr results, y dosbarthu i gyd, a maen nhw'n toto lan pyn yw'r gaseg orau sydd wedi twlu stoc yn y cylch yn y gesig maen nhw'n neud ar hyn o bryd, dwi'n deall. Ond odyn maen nhw ffyddlon, ie, dyna beth yw'r gair am Sue Hardy sy'n berniadu a'i chwar. Wrth gwrs, mae'r ddwy o'n nhw wedi bod yn gweithio mor galed i'r gymdeithas yr cobiau ponis Cymreig dros y blynydde. Ond dyna nhw'r adferch yn barod i fynd at mae'r cyfrwy wedi cael ei cymryd ffwr ac yn barod ar gyfer y cydymffurfiad. Danaway Scolari. Ie, dyna beth o'n i'n meddwl oedd rhaid gweud, jyst cael cipolwg ar number y perchynog, ie, Lisa Ames. Wedi cael ei fagu wrth gwrs gan teulu'r actrels enwog iawn yn y byd cobiau Cymraeg wrth y march Trefalion Gasog allan o Trefalion Princess Rachel. Wrth gwrs dan byrchogaeth Lisa Ames yn cael ei archogaeth gan Caitlin y ferch. Maen nhw o ardal Wrexham, Bwlch Gwyn, ac y teulu wedi bod yn cefnogwyr dda iawn o'r sioeau lleol yn Gogledd a Canolbarth Cymru, a hefyd wrth gwrs teulu'r Kellys sydd yn adnabyddus iawn ym myd y cobiau. Caitlin yn ferch ifanc dal yn ysgol ac yn gweithio'n galed a diddordeb mawr yn y ceffylau, ac yn gweithio'n galed iawn gyda'r ceffyl yma dan y wei Scolari. Digon o diddordeb yn yr dosbarthu hyn fyd, bore yma David, o'n i'n meddwl, ambell waith, does dim lot o bobl yn boeti bore Dydd Llun, ond mae pawb yn ar rhan y cylch yn wedi dod yn gynnar yn y bore i gael golwg ar yr adran C a'r adran D yma. Y steward yn y bowler fyna, rhoi leg up. Dyna beth yw gwaith caled. Was Mr. Alex Mercer from Cornerford Cottage in Essex. So welcome, Mr. Mercer, to judge here in the Royal Welsh show in the main ring. And Mr. Chris Powell is learning the ropes. So Chris Powell from Ryder is learning the ropes on the judging side for the best shot course in the running section. So croeso i Mr. Alex Mercer o Essex.
Dyma'r... Dyn ni dal yn y llinell cyntaf ar ceffylau y cofio Cymraeg tan gyfrwy yn dosbarth yr adfeirch. Diolch yn fawr. Yna rhyw syniad gyda fi beth yw'r ceffyl, ond well ni byd o. Nes bod ni'n cael, gweld beth yw'r enni fel yma. Symud yn dda, mae rai gweud. Wel, newn ni gadael y dosbarth i'r cofio Cymraeg tan gyfrwy i'r dosbarth i'r adferch am y tro, ac ail ymuno gyda'r cystadlu yn rhan ogleddol y Prif Gylch yn adran y ceffylau hela i'w marchogaeth. A dyma nhw. Ie, a ni wedi gweld yn gynharach yr dosbarth yr ceffyl hela bach, y small hunters fel ni'n gweud. A ni'n mynd mlaen i'r cynta o ryw 3 dosbarth sydd ar ôl yma yn yr adran. Hwn yw yr ceffylau ifanc te, ceffyl 4 oed. A mae hynny rhywbeth ni'n gweld yn adran y ceffylau hela i'w marchogaeth, bod yna dosbarth i'r rhai 4 mlwydd oed. Odi, mae fe'n boblogaidd fyd, mae fe, ta beth sydd gyda ti, mae'r adran hyn yn cael ei ferniadu mewn y pwysau, mewn ffordd, mae'r cyffle ysgafn, y canol bwysau wedyn yr so fydd cymysgedd o'r meintiau gwahanol yn y dosbarth yma? Bydd, gall fod, ie. A jyst, mae bach o brofiad yw dosbarth i gael nhw mewn yr cylch, cyn bod nhw'n yn cytuno gyda'r dosbarthu mwyad yn dyfed. Ond y ddoi ferniad fan hyn, Leslie Whitehall, a dyma fe, John Keane, enwog iawn yn byd y cyffylau yn y cylch dangos. Felly ni weid wedi John Keane wedi symud lawr o Ger Llundain i Ysg, wy'n deall. Ac still digon fysi gyda'r cyffylau mewn. John wedi bod yn un o'r gorau a cyffylau o dan gyfrwy. O'r hacs yn sicr, wy'n cofio fel plentyn bach yn gweld yn y cylch hyn gyda hac o enwog iawn, formidable. Ac fe dalodd hwnna'n liged i, mae John wrth gwrs wedi mynd mlaen i ennill digon o ddar y ceffyl mawr na. Rhaid gweud, o'n i mor impressed gyda'r formidable blwyddyn ar ôl ni byrnes i sadle wrth John Keane. O, wir? O, un swed o fe. Mae fe still yn tŷ, beth wedi iwso fe, mae fe still yn eistedd yna. A ceffylau hela yw marchogaeth caseg neu adfarch 4 mlwydd oed. Dyma'r cyfle i'r rhai ceffylau ifanc cael cystadlu. Ac Rob Jones sydd yn gwylio'r cyfan gyda fi fan hyn. Rob, y beiriad Leslie Whitehall wrth gwrs a Mr John Keane. Partneriaeth sydd wedi bod yn... Dwi'n meddwl bod nhw'n mwynhau o ran beth ni wedi gweld hyd yn hyn. Mae'n disgwyl fel i, a dyma Leslie Whitehall o'n i'n sôn am yn gynharach bod steplad y bach gyda'i yn y dosbarth cynt, ond mae'n fenyw sydd yn daclus iawn, a mae rhaid wneud siŵr bod popeth yn iawn cyn bod i'n mynd i roi chans i'r cyffylau ifanc ma yn y cylch. Dyma berchnogaeth Teresa Jones, y Rose Gold. Wrth y march King of Môn ac allan o Malan Peg. Digon o wad i werddon wedyn ni. A dim yn o trwch yn does, chi'n gweld yr Irish Draft yn y trwad. O'n i'n mynd i weid, wy'n cytuno, dyna fi. Ac fe welwn ni'r dosbarthu sy'n mynd i ddod, a wrth gwrs wedyn ni bod hwn mwy fel heavyweight. Ti'n gallu gweld tyma bach o drwch, digon o asgwrn trad da, tyma bach yn drwmach da, ynddo fe. Mae'r beiriad jyst yn cael ein anodd i'r ochr y teg yn cysuro'r ceffyl. Ceffyl bach yn gryndo, mae rhaid gweud, mae 4 oed, hwnna ddim oedran i geffyl, mae rhaid gweud, mae fe. Tria meddwl pwy oedran bydde hwnna i'r plant sydd gyda pawb gydre, bydde fe rhywbeth fel 15 rhywbeth hwnna. So, digon anodd i gael rhain i drafeilu'n gyffwrddus. A dyma hi, mae wedi wneud i fyd, mae hwn yn mynd yn dda nawr.
A cyffyle hela, wrth gwrs, mae gofyn bod rhain yn gallu trefeili drwy dydd I gwaith nhw yw I hela. Mae rhaid bod y cyfforddus ac yn esmwyth ar ran y ffordd maen nhw'n mynd hefyd. Gyfforddus yn bendant, ti'n gwybod, mae rhaid nhw fynd trwyddo bob cam, fel wyt ti'n gofyn, dim tynnu dy ddwylo yn eu ceg nhw, mae rhaid jyst yn nhw fynd yn rhwydd. A ni'n gallu gweld fyna gyda Leslie, mae'r dim lot, digon o hyd ar y reins na, ddi jyst yn gweud rhaid caria fi gwboi, caria fi, ti'n meddwl, wydd mae'n gweithio fan hyn. A dyna beth yw I gwaith I. Mae'r beirniad Leslie Whitehall, mae'n cael sgwrs go iawn gyda pob un o'r berchnogion ar ôl hyd o fewn. Yn dod yn ôl ar ôl beirniadu ac yn amlwg yn trafod gyda nhw. Mae'n peth ffein, wrth gwrs mae'n rhaid I fod yn ofalus fel beirniad beth wyt ti'n gweud. Lle di fod yn boleit, ond pa'i gweud gormod. Neu fe ddeithiau nôl ato ti rhywbryd ddiwedd arno, dwi'n siŵr. A na di, dyw gwen a diolch ddim yn costi dim byd o'r diwe. Pob un wedi cael ei marchogaeth. A'r beirniad y cyd-ymffurfiad Mr John Keane. Fel o ti'n gweud, mae hwn yn ddosbarth caled wedyn ni ferniadu, ti'n modd mewn llaw fel mae John yn goffod wneud, achos wyt ti'n y ceffil o'r ceffil yn dyfe, mae rhaid bod y corff a'r coesau a popeth wyt ti'n edrych am mewn ceffil yn iawn. Ond ti'n modd fi'n siŵr bydd e'n meddwl pwy batrwn o geffil yw hwn, pwy adran bydd e fenno, pwy ddosbarth bydd e de, a dwi'n ysgan canol bwys neu yn drwm yn dyfe. Cerdded wrtho fe, trot am nôl, I gael neud siŵr bod yr camau a'r coesau na'n symud yn syth, does dim byd yn wath na bod mas yn hela a'r ceffil yn taro un cwrs yn erbyn y llall a wedyn ffili mynd. Wel, dyma Rose Gold yn cael ei sefyll I fyny i'r beiriad, yn amlwg yn cymryd dipyn o cadw fyny efo yn fannu, yn cyfro'r ddeiar ac feddwn ni'n nôl. Dyn ni'n awyddus I weld pwy fydd yn dod i'r brig yn y dosbarth yma yn yr adran cyffyle helaw marchogaeth i'r rhai 4 mlwydd oed. Felly trafodaeth rhwng y ddau feirniad. Ar y brig ar hyn o bryd mae Zara Owen. Dyma ni yn adran y cyffyle hela yw marchogaeth y caseg neu'r adfarch 4 mlwydd oed. Ac mae'r beirniad Leslie Whitehall a Mr John Keane yn cyflwyno'r rhosglwm y bwobr gynta I Zara Owen. Ac dwi'n amed am bechnogaeth Peter Bowdler. Plas pennant Sir Sydney. Enillodd blwyddyn diwethaf fyd, dwi'n credu. Na, dim plas pennant arall oedd hwnna, wrth gwrs, oedran beth yw rhain 4 oed, yn dyfe, bydde fe ddim yn y cylch cynni, ond un sydd wedi ennill digon wrth gwrs yw Zara yn yr adran hyn. Dim amal, mae blwyddyn yn paso a bod Zara ddim ar y brig yn un o'r dosbarthu yma. Wedi cael ei fagu gyda Derek Walker a Nick Davies, y march Sirens Missile ac allan o Dane de Flanders. Ac yn ail. In second place,
1615, Louise and John Harris and Thomas. Roy and Connie. In third place, 1614, Ryan. Ceffil wrong done even in David, dwi'n credu. With Maes Fynach a Dewitt. And in fourth place, Teresa Jones, Rose Gold. Zara Owen yn ennill y dosbarth i'r ceffylau helew marchogaeth. Y dosbarth i'r rhai 4 mlwydd oed. Wrth gwrs, Basimo Distant Land yw'r enillydd dan berchnogaeth Adrienne Crawford. Llongyfechiad mawr i Zara Owen. Un o arddangoswyr mwyaf llwyddiannus yn yr adran yma yn y sioe frenhinol. Odi, mae hwn yn bictiwr yn diwedd, mae rhaid gweud. Meddwl am yr pwysau sydd yn yr adran hyn, mae hwn yn geffil hela ysgafn wedyn ni, a mae fe'n batrwm berffaith hyn i gad i fyd. Odi, Zara yn bles iawn. Wedi ffindio'n da arall. Mae Zara a'r teulu, maen nhw'n, beth yw'r gair y Saesneg, modest. Odi nhw? Ie, maen nhw'n bobl ffeind iawn, yn dawel, yn gweithio'n galed. Wedi cael ei fagu gyda Mrs Seawright, y march Namsh Bazaar ac allan o gaseg o enw Queensland. Dyna ni, fewn i mlaen nawr yn adran yr cyffylau hela. Mewn tipyn i'r cyffylau ysgafn. Wel, mae Hannah yn mynd i gael cyfle i siarad gyda Zara Owen, enillydd y dosbarth i'r cesig na arfer 4 mlwydd oed yn adran y cyffylau hela i'w marchogaeth. Well, Zara, llongyfarchiadau mawr iawn i ti. Many congratulations. No stranger to the hunter classes here at the Royal Welsh. Tell us how you're feeling. Oh, no, it's lovely. He's only a 4-year-old and he's had a phenomenal season. So it's just nice to bring him here and him do that for me, really. We think a lot of him. He's going to be very special, hopefully. 4 years old and winning the Royal Welsh. And of course, you were in the previous class and you were second there. So this one's come out for you and coming home with a red rosette. And have you got more to do today? One more today, so not too bad. Only the 3, so nice, sensible day today for a change. Sensible for you, but maybe not everybody else. Well, many congratulations and good luck in the championship. Llongyfarchiadau mawr. Thank you very much. Dyn ni'n ail ymuno â adran y cobiau Cymreig yn rhan ddeheuol y Prif Gylch, ac wrth gwrs dyn ni dal yn gwylio'r dosbarth i'r adferch yn adran y cobiau Cymreig tan gyfrwy, ac mae yna dipyn o gystadlu fan hyn. Rob Jones sydd yn gwylio'r cyfan gyda fi, ac y beirniad sydd Stuart Leon King, ac wrth gwrs Suhadi, a dipyn o waith i wneud. Tipyn bach o waith ni, rhyw 3 chwarter lawr y dosbarth yn credu, a mae Leon ar hyn o bryd ar ceffil Graham Schofield, Dern Valley the Governor. Y march, tra bod tipyn bach o chance da ni, Dern Valley Royal Doulton ac allan o Dern Valley Chantilly Lace. A wedi cadw golwg arno Leon, mae rhaid gweud mae fe wedi wneud gwaith da. Mae pob ceffil yn cael chance da fe. Does dim bob un wedi bod yn rhwydd, mae rhaid gweud. A ni'n gweld un falle fan hyn sydd ddim cweit yn deall. Dyna ni. Pryd mae'r amser i gael canterfach. A ni wedi wneud i. Hwn i beth mae Leon yn meddwl am y gwaith hyn. Mae fe'n llwyddiannus iawn wedi bod.
bob adran o ceffylau sioe, ynddo fe, ond ar hacks, ar riding horses a popeth, ond dyma'r tro cyntaf wedi gweld ar cefen copi'n Cymraeg, mae'n rhaid gweud. Yn adran y copiau Cymraeg tan gyfrwy. Yr adferch 4 mlwydd oed a drosodd yw'r dosbarth sydd o'n blaen ni ac yn gwylio'r cyfan mae Rob Jones gyda fi yn y brwch Sylwebu. Ac mae yna dipyn o gystadlu fan hyn, dyn ni wedi bod wrthi yn dilyn y dosbarth yma bore yma. Rob, mae'r beirniad, y marchogaeth y fan hyn, Liam Stewart King, wedi bod yn brysur, ac yn mynd i fod yn brysur trwy'r bore. Wel, dim a fe, yr adferch ni'n berniadu fan hyn, a wedyn wrth gwrs yn ei mlaen i wneud yr cesig a y meirch, a fel arfer mae'r ddoi ddosbarth na'n anferth, ond fe gewn ni weld pwy sydd yn troi lan blwyddyn hyn. Ydy, mae fe'n ddyn sydd digon ffit wedi ni, mae fe'n trafod digon o geffylau fel busnes bob diwrnod, a mae gofyn bod ti'n gallu taflu cos dros, wel, wedi ni bron bod 100 o geffylau cyn bod ei waith wedi bennu heddi, a mewn un diwrnod mae hwnna'n tipyn bach o waith. Yr adfarch yma just falle Rob yn cael ei anodd i ddeall y cyfarwyddiadau. Odi, mae fe'n gwryndo, ond dyw e ddim quite yn deall. Wyt ti'n gallu gweld, yn ei wyneb a'i glistau fe, mae fe rhywun deall ar ei gefen, a dyna beth o'n i'n trafod yn gynharach na fe. Dyna beth yw'r test mawr yn y sioe frenhinol, yw cael rhywun sydd yn ddearth yn gofyn i ti wneud bethach yn y cilchyn sy'n mor fysi i ddechrau. Ond ni'n dechrau deall yn ffast fyd i fod yn deg i'r poni bach. Ond fel o'n i'n gweud fyd, mae gwaith Leon, mae fe fel balans bach. Ti ffili dim dy waith di i ddisgu'r ceffil yn y cilch, so mae'n bwysig bod ti ddim yn gofyn gormod, ond wrth gwrs mae rhaid i ti roi bob chans i nhw. Credu taw maes mynach masterpiece oedd y diwetha. Ymlaen â ni i Dau Cristw Prince of Wales. Dyma'r Daicot Welsh King ac allan o clemlef y Miss Dynamite. Angela Thomas y perchynog. Odi, fel ni'n gweld, gofyn i bob un o'n nhw i wneud yn sicr ar un sioe. A mae hynny'n bwysig hefyd yn ddior am beirniad, bydd y cysondeb i bob un o'r cyffylau i roi chwarae teg i bawb. I fod yn deg, ie. Dau Cristw. Prince of Wales. Cael ei fagu gyda Miss Durrant. Yn 6 mlwydd oed. Ifanc. Weddol ifanc. Fe di fod yn y celch fawr yma. Mae'n braf cael gweld cynifer o copiau Cymraeg a bridiau Cymraeg yn cael ei arddangos tan gyfrwy. Dyna beth yw gwaith ceffil, ynddo fe? Tynnu rhywbeth neu cario rhywun. Dyna beth yw ei gwaith nhw. A pam bod y poblogrwydd, pam bod o wedi dod yn boblogedd? Achos yn hanesyddol, mi oedd y dosbarthiadau yma yn wan na beth waith. Mae rhai gweud fe o'n wan, ond nhw. Ond dim jyst yn wan, oedd y safon y cystadlu tyma bach yn wan fyd, ond nhw'n dod mewn ar drot, cadw ar drot, i'n galop a wedyn stopo. A mae pethach wedi newid yn sicr yn y sioe frenhinol. Wedyn ni, mae sioe ceffil y flwyddyn yn holl bwysig i bawb, wrth gwrs, ac yn ambell i sioe ddim heddi, wrth gwrs, wyt ti yn gallu cael tocyn bach air, maen nhw'n gweud, i gystadlu yn yr sioe ceffil y flwyddyn ar diwedd y flwyddyn. Fi'n credu mae hynna wedi cael real ffasiwn o'r adrannau Cymraeg. Mae rhai gweud
Fe fi oedd un amser oedd yr adran Connemara yn holl bwysig, ond y cobiau Cymreig, yr adran C yn bendant yn y blynydde cynt sydd wedi bod yn boblogaidd i gystadlu i drial fynd i sioe ceffyl y flwyddyn. Wel, beiriad Stuart Leon King sydd yn brysur y marchogaeth pob un o'r adferch yma yn adran y cobiau Cymreig ten gyfrwy ac dyn ni'n awyddus iawn i ddod nôl i weld pwy fydd ar y brig yn y dosbarth yma. Chi sôn yn hanesyddol Rob, mi oedd y dosbarth yma nôl yn y 60au. Y cobyn Cymreig oedd ar symudiad gorau oedd yn ennill tan gyfrwy. Ie. Dwi'n cofio, oedd yna rhyw hanes o Tommy Evans Cyffedin yn ennill gyda Hen Gaseg ac getho hi oedd yn just yn trotian, dyna'r unig beth oedd y dosbarth, a hi oedd y symudrau gorau yn y dosbarth. Ie, wel, mae pawb yn gwybod mae'r cobyn Cymreig, mae trot yn bwysig ac yn dala dylygad, ond o dan gyfrwy... Fel mae pethau wedi datblygu. Wel, wyt ti'n gwneud mwy na cael trot yn dweud. Dwi'n trot ddim yn cyfforddus iawn i wedi gwir, ti'n bod yr canter a'r garlam sydd yn cario ti rwle. Ac wrth gwrs, fel ni'n gweld fan hyn, cerdded, ti'n gweld mae'r ceffyl hyn yn estyn mas yn cerdded. Yn bwrpasol. Mae pob un o'r beirniaid dyn ni wedi cael gweld bore yma i gyd wedi gwneud yr un peth. Mae'n rhaid bod y ceffyl yn cerdded yn dda. Wir. Mae yna 4 cam i gael, a mae rhaid dangos y 4 o'n nhw. Mae yna still ambell i ddosbarth yn Gymru yn rwle sydd yn cadw dosbarth trot i'r cobyn Cymreig. O, wir. Fi'n credu wifli gofio le ma fe, ond mae yna rhywun yn rwle yn still rhedeg ar y dosbarth na. Fi'n credu mae Leon ar y diwetha o'r dosbarth hyn. Ddim wedi cymryd gormod o amser i ddod yn deg iddo fe. Mae hwn wedi cael ei dynnu lawr y lein, ond mae hwn yn mynd yn dda. Mae'n mynd yn dda, dyddia. Mi a bydd hwn yn mynd lan y llinell fachyn wedyn ni. Odi, mae'n dda, un o'r gorau yn y farn ni, wyt ti'n meddwl, David? Ar hyn o bryd, cyn bod rhywbeth yn y rong ma. Odi, yn disgwyl yn gyffwrddus. Ac yn ymateb hefyd. Ma fe. Un 5-1-6. Claire Hope. Mathroi Deo. Dyma'r heigmo Deo ac allan o'r gaseg Casgob Cw Britannia. Bryn fach i fi, anyway, ar hyn o bryd. Odi, mae'r safon yn gryf yn y dosbarth hyn, bob enw ni wedi sôn am. Mae nhw wedi bod digon llwyddiannus yn yr sioeau eraill trwy'r flwyddyn. Ond dyma tro cyntaf i Leon King i weld nhw, so gall bethach newid. Wel, mae'r het wedi diasg, mae o'r chwys domen. Mynd am y dŵr wedyn ni. Mynd am y dŵr. Ond y dipyn o waith yn does, mae'n rhaid bod y beiriad yn ffit. O, felly weid, pob parch i nhw. Pob parch i nhw. Wel, dyma'r dosbarth cyntaf yn adran y cobiau Cymreig, a dyna ni'n gweld pob un o'r rhai oedd y cystadlu. Dyma nhw, repannau holl bwysig. Mae yna rhyw trafodaeth, mae'r beiriad cydymffurfiad yn y het Llwyd, Sue Hardy, Brydfa Briarth,
Dyn ni heb gweld lot o Siw yn ystod y dosbarth yma hyd yn hyn, ond wrth gwrs mae rhan hi, ei rôl hi yn holl bwysig. Mae Leon ar ryw 15 pwynt a mae Siw ar ryw 15 fyd. Wrth gwrs yn y cefnder nawr, fe fydd Stewart, ambell i Stewart yn ador hynna lan, a mae'n bwysig bod y numbers yn iawn wrth gwrs, achos dyna beth sy'n penderfynu. Mae yna ryw drafodaeth rhwng y beiried, a mae ynglyn â'r ail a'r cynta'r trydydd, dwi'n meddwl be... Wel, weden ni... Dim bod fi yn gallu, not a lip reader, ond... Weden ni beth sy'n digwydd, mae'r pwynt yma gallu di gael fel tai bach. Bod rhyw 2 geffil ar 1 marcs. A wedyn, wrth gwrs, mae rhaid mynd am y reid gorau. So, mae'n trefnu. Y ceffil sy'n gyda'r hyn y bryd, wrth gwrs, ringside Zoba, yn edrych yn arbennig, falle ddim wedi mynd cystal i'r beiriad. Na, wy'n cytuno. Ni sy'n gofio siarad, so wrth ni weid y byddach hyn. Na, falle, fi wedi gweld sawl un gall roi ryn fach digon caled iddo fe. Lawr y lein, ond wyt ti ddim yn gwybod fel mae fe'n twmlo, ond wyt ti, mae fe fel berniadu ar y telefisiwn, ynddo fe, os wyt ti ddim yn y cilch, wyt ti ddim quite yn gwybod. A falle dyn ni wedi trafod, falle rhai o'r rhai cyntaf o ran golwg fan hyn, ddim wedi mynd cystal a falle. Ie. Ond eto, mae beirniad y cyd-ynffurfiad yn gallu gweld pethau. O, na, agos, odi. Fel yn ni gweud, 50-50 yw i. Pawb a Gwenfach, maen nhw digon cyffwrddus. A golwg ar Siw fyna o'r hetlwyd, fel o'n i'n gweud. Siw Hodi, Brydfa Briarth. So beth o'n i, ringside Zorba. Ar hyn o bryd yn gynta, a fi'n siŵr. I fod yn deg o ran, beth ni'n gweld ar y sgrin, yna teip penolton yn does. Os, mae'n y batrwn, ond oes e. Mae'n dipyn o drafod Stuart Leon King yn... Mae 3 baroligad ar y marcs yma i wneud siŵr bod e'n iawn. Galle achosi tipyn bach o drafferth. Os mistake wedi cael ei wneud ar ôl y dosbarth a trega pawb nôl a newid o'r ebannau a trial gweithio bobl bod mistake fach wedi bod, so mae'n bwysig bod yr amser yn cael ei hala arnyn nhw. Tewn ni, oeddi Leon wedi cofio beth yw'r dŵr nawr. Agi. Dyrnod da i fod yn beirniad marchogaeth wedyn ni. Dim fel blwyddyn diwetha amser yn y gres i gyd. Fe ni di marw i o'r gwe. Berffeth heddi. Dim lot o hael, dim rhy o'r, dim rhy dwym a dim glaw. Na'r beth gore. Wel, mae'n debyg bod y marciau yn cael ei cyfri ac yn cael ei checio dwywaith, 3 gwaith. Beirniad marchogaeth a 50 o chwyntiau a yr un peth hefyd i beirniad y cyd-ynffurfiad. Dyma'r amser bydden ni'n hoff iawn o gallu darllen beth mae'r ddoi beirniad yn gweud. Mae rai fi ddysgu am blwyddyn nesaf. Dim bach o sign language yn credu. Wel, dyn ni'n agos reit. So dyna fi ringside Zorba ag yn ail ar hyn o bryd, Llanath Majestic, Ceffyl Melin. Yn adran y cobiau Cymreig tan gyfri. Dosbarth cyntaf yn yr adran i'r adferch, a dyn ni ar fi'n cael canlyniad yn mynd ar y wobr gynta. Mae bethach yn newid. A dod fyny o'r rhyw 6 safle, 1-3-1-1. O, dyma'r un oedd nôl yn y catalog gyda ni. Cassie Regan sydd yn marchogaeth. Treforest Versace, fi'n credu. 1-3-1-1, ie. Llanarth Majestic yn yr ail safle. Da iawn Versace. Yn drydydd.
Wel, a wedi dod fyny hefyd i'r bedwerydd, oedd o'r un oeddech chi'n sôn amdano fo'n gynharach. Da iawn. Wel, oedd e'n heiddi ni i fod yn deg, ynddo fe. Gwynt Bryn Flashpoint yn drydydd, yr un melyn a'r coesau gwynion. Da iawn fe. Ie, mae dosbarth hyn yn dangos yn diwedd, fel mae'r berniadu'n llinywyd bethach. Gweld popeth ar y dachrau, a'r perchynog yn reido fe. A wedyn erbyn bod rhywun arall ar ei cefn nhw mae'r stori'n newid. Wel, mae yna patrwm yn fan hyn, chwarae teg. Ac Cassie Regan, a marchogaeth Treforys Versace wedi cael ei magu gyda Ann Fawcett. Ie. Wrth y march Trefalion Hwch gallen yr gaseg enwog pant yn amlwg free gift. Ie, yn dod i'n enwog iawn, mae'r rhai gweud. Cyn enillydd yma yn y sioe frenhinol ar mwy nag un achlysur. Julie Halliwell yw perchynog Treforys Versace, yr adfarch gorau yn y sioe frenhinol blwyddyn hyn. Mae fi'n disgwyl digon hapus a'n yn y ceffil bach hyn, yn dwi? E drwy'n yn yr air na. Wrth ennill y dosbarth, wrth gwrs, fydd Versace yn cael drws llanathianto. Wedi cael ei rhoi gyda Mrs H. Carter. Allen ni weid bod hi'n bles. Tipyn o siom i ddod o feched i ennill y dosbarth. Wy siŵr wedi heiddi. Llon gyfechiadau enfawr i Cassie Regan a Treforys Versace. Enillydd y dosbarth cyntaf yn adran y Cobiau Cymreig tan gyfrwy. Y dosbarth i'r adfeirch ac wrth gwrs y berchenog Julie Halliwell. Treforys Versace. Enillydd y dosbarth i'r adfer tan gyfrwy yn adran y Cobiau Cymreig. A Cassie Regan yn y merchogaeth, dan berchnogaeth Julie Halliwell. Llon gyfrychiadau mawr, y gwen yn dweud y cyfan. O'n i'n sôn David am bod y drop na yn arfer bod mor pwysig. A mae rhai gweud yn y sioe frenhinol, fel un i glywed o dort, mae'r garlan rhywbeth mae pawb yn moyn gweld o'r ceffylau yma. A mae'n mynd i fynd to fyd. Am lai. Wel, am dathlu. A mae'n i off. Trefalion Versace enillydd y dosbarth i'r adfeirch yn y Cobiau Cymreig tan gyfrwy. Leslie Whitehall. Un o ddoi feirniad yn y cyffylau hela. Ac ni wedi symud mlaen i'r dosbarth bach, ond yn lygad i digon quality ar cyffylau ysgafn hela. Hynny yw wrth gwrs, mae rai bod nhw'n dros 4 oed. Fel welon ni dosbarth cynt, oedd am cyffylau o 4 oed. A mae'r rhain dros 4 oed, ac fel un i'n gweud, ceffyl hela ysgafn yw hwn. Gofyn bod yn gallu cario lan i ryw 12 stone.
Gadewch i ni fynd draw i Hannah, sydd yng nghwmni Cassie Regan, enillydd y dosbarth yn Adran y Cobyr Cymraeg tan gyfrwy. Wow, wow, wow. Llongyfarchiadau mawr, Cassie. Many, many congratulations. Coming up from 6th place to win the Cob class today. I can't believe it. I actually can't believe it. So, what's left for you at this show? You've got the championship to come. How do you think he's going to cope in there? Oh, he should be okay. He should be okay, hopefully. And what was your favourite part of the class? The gallop and the trot. The gallop and the trot. I think that's the same for everyone. How did you feel he went with the judge? Oh, yeah, he was really good. He was really good. I have to say, I think that's what brought you up. He was really well behaved for the judge and seemed to love the atmosphere. Well, llongyfarchiadau mawr, many congratulations and good luck in the championship. Thank you so much. Mae mam yn llefen yn cornel na. Ni jyst wedi cael golwg yn oedd hi'n llefen. Dyma ni yn rhan o gleddol y Prif Gylch gyda'r dosbarth ceffylau hela yw marchogaeth y pwysau ysgafn. Ac mae yna rhyw drafodaeth yn mynd mlaen. Beirid wrth gwrs, dyn ni wedi cwrdd yn barod, Mr John Keane ac Leslie Whitehall. Ac Rob Jones sydd yn gwylio'r cyfan gyda fi. Ie, wir i glywed yn enwi yn erbyn John Keane. Mae hwnna'n dipyn o rhywbeth i fi, achos mae John yn ddyn brofiadol iawn. Yn heiddi bod yn y cylch, a dyma fe. Dim lot o'r boi hyn ddim yn gwybod am geffil sawl adran. 1-6-2-3, Tyn Owain Maxen, dy ferchnogaeth Gweno Jones. Wrth y march Ceirini Falwt, ac allan y Ceirini Lupi Lw. Ac wrth gwrs, Ceirini Falwt wedi bod yn llwyddiannus dros y blynydde. Ydy. Gwadra môr yn dy fe, ond wedi bod yn Gymru ma fe still yn dy fe? Y march? Dwi'n siŵr bod fel ceffil ifanc di ennill yn y ffair eiaf. Do, fe nath e, do. Hugh Griffith, wrth gwrs, merchenog o Chrebala. Wel, dyma ni rhai sy'n cystadlu. Rhyw 5 yn y dosbarth yma. Ie, 5 mas o rhyw 9 entry, dim y dosbarth mwyaf, ond beth sy'n bwysig wrth gwrs yw fod tyma bach o golau tu a safon yn y dosbarth, a wedyn ni bod e. Dipyn o drafodaeth rhwng yr arddangoswr yma ac John Keane. Digon o amser gyda fe, i gael sgwrs bach. Dyma ni rhan y cyd-ymffurfiad. Debyg iawn i dosbarth mewn llaw, fydd y feirniad eisiau gweld y ceffil yn cerdded i ffwrdd ac yn trotiad nôl i sicrhau bod nhw'n symud yn gywir ac yn cyfro'r ddeiar. Ac yn symud yn syth, ddyd. Bod y blaen a'r tu ôl yn symud yn syth, fel o'n i'n gweud. Beth wyt ti ddim yn moyn yw bod y coesau yn bwrw gilydd mewn unrhyw ffordd. Coesau ar wahân, maen nhw'n gweud. Cadw'r coesau ar wahân yn bob cam. Iawn. Dyna'r ola i gael ei feirniadu. Ar hyn o bryd, fel dyn ni'n gweld hi o'r blwch sylwebu. Stradi Hannah sydd ar y brig. Ie, E.D. Harris. Dim yn aml wyt ti'n gweld cyfle glas yn yr adran hyn fel arfer. Tymor lliwau mwy tywyll, caled sydd, ond mae ddoi bach pert glas gyda ni tu flaen i ni heddi. Os mae dyma o drafod yn mynd mlaen, wni beth mae Mark Lebran yn bwyty yma. Sponsor felly? Cael sgwrs bach? Wrth gwrs, mae'r noddwyr yn holl bwysig. Dyma ni trafodaeth rhwng y beirniad.
Mae'r 1-2-3 ar hyn o bryd. Ni a gawn nhw aros yn Is-Afon. Mae'n amser eitha. Dyna ni, Wendy Harris, sydd marchogaeth y cyntaf Stradi Hana. Dyma ni'r ceffil sydd ar ail safle a'r ceffil glas yn trydydd. Ac yn bedwerydd. Ond dyma ni ac yn bumed hefyd. Dyna'r 5 sydd yn gystadlu. Wel, mae yna drafodaeth rhwng y beirniad yn y dosbarth yma i'r ceffylau helew chwaraeon y pwysau ysgafn, ac dyn ni yn edrych ymlaen i weld a fydd Stradi Hana yn gallu aros yn y safle cyntaf. Dyma'r 5 ceffyl hela pwysau ysgafn sydd yn gystadlu yn y sioe frenhinol yn rhan ogleddol y Prif Gylch, ac dyn ni yn y sedd ore yn yr eisteddle yn gwylio'r cyfan, a mae Rob Jones yma yn cadw cwmni i fi fan hyn. Wrth gwrs, dyn ni wrthi mae'r adran yma bob blwyddyn yn un diddorol iawn, Rob. Yn gryfach, fi'n credu bod e fwy cryf blwyddyn hyn nag arfer. Wel pam, lle bod y ddoi ferniad hyn wedi tynnu mwy o geffylau mewn. Ond mae hwn yn adran, ti'n gwybod, sy'n boblogaidd iawn fyd. Trwy'r blynydde bob blwyddyn. O, mae'r het yn dod, nagi. Odi, na, cerdded mas to, mae'n disgwyl fel bod. Nhw'n mynd i ofyn i'r 5 i gerdded rown to, neu gagolwg, pwyso, mesur, cyn penderfynu. Mae rhaid bod yna rhywbeth maen nhw eisiau ail ystyried neu cael golwg arall. Odi fel arfer, ti'n hala nhw mas fel un, os oes rhywbeth jyst, mae'r ddoi fewn yma, jyst mae'n cael sgwrs, falle bod nhw ddim cweit yn cytuno o rhywbeth, wi ddim yn gwybod. Ond ni'n eich gweld maen nhw yn clebran fan hyn a cymharu. Yna fe, maen nhw wedi penderfynu. Na, agyn. Mae'n disgwyl fel bod Stradi Hana wedi colli'r goron i fynd yn ail, wy'n credu. Odi, dyma Stradi Hana yn dod yn ail. Wel, mae yna rhyw newid, dipyn o newid wedi bod yn y safleoedd. Mae'r un oedd yn ola wedi dod fyny i'r trydydd safle. Ie, odi. Cynta'r ail wedi newid. Ond dyna beth yw i, dyna fel mae'n digwydd yn y dosbarthu hyn. Rhyw ferniad deiarth yn jwmpo ar y ceffil, mae hwnna'n gallu gwneud holl waniaeth. Beth oedd y tymlad, beth ni'n gweld yn hanner y stori. Wel, mae'r rhosglymau yn cael ei cyflwyno i'r enillydd. Yn y dosbarth yma i'r rhai pwysau ysgafn. 1-6-2-5. Yn berchnogaeth Lorna Morgan, Colorado. Ie, wedi cael ei fagu gan Mrs R. Thomas. Y march y felw, ac allan o caseg o enw Rapid River. Ddim lot o gliws fyna yn y gwad sydd wedi achosi'r ceffil bach hyn. Yr ceffil hela ysgafn gorau y flwyddyn hyn. Wedi dod lan i'r brig ar ôl cael sylw y beirniad Leslie Whitehall ac John Keane. Yn trydydd, Dyma Cwynna Owen, Tynnewer Maxen. Gwenno 163, Gwenno Jones, Tynnewer Maxen,
Odi, diddorol. Falle fe gewn ni golwg ar gwahaniaeth y pwysau yma yn patrwn y ceffil. Falle gewn ni dest gyda fi letron ar David. Ond mae hwn yn patrwn ceffil ysgafn. Berffaith i fi. A falle bod stradi hanner ail, falle bod e bach fwy at ceffil hila bach, y small hunter. Dyna'r gwahaniaeth gall fod, ynddo fe. Mae dim ond un barn sy'n bwysig heddi y ddoi ferniad. John Keane a Leslie Whitehall. Enillydd y dosbarth pwysau ysgafn yn adran y ceffylau hela i'w marchogaeth. Llongyfarchiadau mawr i Laura Morgan a Colorado. Colorado enillydd y dosbarth ceffylau hela i'w marchogaeth y pwysau ysgafn dan berchnogaeth Laura Morgan. Odi, mae hwn yn symud yn rhydd digon o gam yn dos e. Ti'n gallu gweld bydde ti'n gyfforddus ar y ceffil hyn. Oh, gosh. Mae Hannah yng nghwmni enillydd y dosbarth ddiwethaf yn yr adran ceffylau hela i'w marchogaeth. Well, am fore arbennig I Gemma. Gemma, what a fantastic morning with you winning the Royal Welsh Show 2023. How are you feeling up there? Overwhelmed. I can hear the tears are starting to flow. Now, the name in the catalogue, of course, is Lorna, and Lorna owns the horse. Can you tell us? I'm sorry to make you talk while you're crying, but what does this mean? This means so much to all of us. He's only a baby, he's only 5, so yeah. We're really proud of him. And why the Royal Welsh Show? Why is it the Royal Welsh Show that means so much to everybody? Well, it's the show, isn't it? What else can I say? Well, you've got the championship coming up later. I bet you didn't think you'd be saying that earlier this morning. So you've got another chance to ride around this amazing ring. Many congratulations, good luck. Is there anything you're hoping for in the championship? Can only do our best, really, can't we? Wel, pob lwc a llongyfarchiadau mawr iawn I chi.
Y ceffyle'n rhoi o'i gore a'r beirniad wrth I gwaith, wrth I ni edrych ar ochr isa y Prif Gylch, I ni mwynhau y cobiau Cymreig tan gyfrwy. Y cesig sydd yn y dosbarth yma, yr adran dy, dros 4 mlwydd oed. I ni'n gweld o'n blaen I fan hyn, un o'r beirniad. Fydd yn beirniadu'r marchogaeth yn y gystadleuaeth yma sef Mr Llun Stewart King. Ac yn cyd-feirniadu gyda Leon ac yn edrych ar cyd-ymffurfiad y ceffyle mae Sue Hardy o Brydfa Briarth. Rob yn cadw cwmni fi fan hyn yn edrych ar y gystadleuaeth arbennig. Braf I gael dy gwmni di Leni to. Neis I weld ti. Neis I weld ti le ti wedi bod yn siopa. Am flwyddyn gron. Na, wych I weld y sioe yn ôl eto Leni ac edrych ar y gystadleuaeth yma a'r dosbarth yma, mae'n gryf iawn, nifer uchel iawn. Wel, o'n I meddwl yn sicr yr un peth, mae'r dosbarth hyn, mae rai gweud, mae'r un o'r cryfaf I erioed wedi gweld yma, mae'r safon y cesig hyn, sy'n ti flaen I ni nawr, does dim un gwael I gael yma, a fel I ni'n gweld, maen nhw'n y ddoi feirniad o ti'n sôn am, maen nhw wedi cael golwg ar popeth yn mynd rownd dechrau dosbarth ar bob cam, a dechrau tynnu mewn. A dyma'r llinell ffrant ar hyn o bryd. Digon o waith I wneud, wrth gwrs. A pan wyt ti'n gweld dosbarth mor fawr a hyn, falle bydd na ambell un yn cael I ofyn I adel y Prif Gylch gan bod na gyment I feirniadu. Yeah. Ar un olwg, wy'n siŵr bod hynny'n siom, ond eto I gyd, mae cyrraedd y Prif Gylch, allwn ni mae pwysleisio gormod, cyment o beth yw I gyrraedd mewn y lle cynta. Ie, mae sioe yn wahanol, ti'n bod, ond mae'r sioe frenhinol yn fysi, wrth gwrs, mae yna amserlen I gadw yn y cylch, yn y Prif Gylch yna. Wi ddim yn gwybod fel wy'n twmlo, sy'n ni'n eistedd ar ceffil wedi talu o arian I ddod yma, a cyrraedd, a wedyn, ti'n cael un garlam rown y cylch a mas, falle, bod ti digon apus I wneud ni, os oedd I bethach yn mynd yn wrong. Ond ti'n bod, fel arfer, fi'n dechrau meddwl, wel, bydde fe ddim yn beth gwael I adael nhw mewn, tymod, fel ail rhes am ryw cwarter awr, achos mae yna farged I gael, lle bod ti'n mae'n gwerthu'r ceffil, neu jyst I gael dy weld yn y cylch. Ond eto, fel I ni'n gweud, mae rhaid i'r amserlen ennill, I suppose, a wedi gweud, mae mwy o le, tymod, y lleia sy'n y cylch, mae mwy o le i'r cyffyle sy'n brig yn dyfa I gael dangos I hunain. Ar hyn o bryd, mae pennal Royal Anthem yn cael tro bach, yn eiddo I Lynn Scott, allan o'r march pennal Welsh Guard a'r gaseg Ilston Lady Marie. Cael I fagu, wrth gwrs, gyda Dai Harris, brydfa pennal, i'r Aberystwyth. A phwysigrwydd, Rob, y tro cynta maen nhw'n gael wrth fynd o gwmpas y cylch. Pa mor bwysig yw I fyla llygad o beirniad, achos un tro ti'n cael I wneud argraff cynta bwysig. Ie, mae'n holl bwysig yw wir, holl bwysig. Wyt ti'n goffod performio o'r foment, wyt ti'n dod trwyddo'r gat i'r cylch hyn. A fel I ni wedi gweld, os nag wyt ti yn dal a llygad, wyt ti mas. So, dim ond rhyw cwpl o funudau yw I wneud yr impresiwn na, ynddo fe? Mae fe'n bwysig. Ydy, wyt ti bron y bod ddim eisiau'r beirniad I danghofio di, bod y ffili cael ti na'r ceffil mas o'i feddwl? Ie. Neu meddyliau? Mae rhaid tynnu sylw, wrth gwrs mae'r ddoi hyn yn gallu gweld yn syth Leon yn bendant, fel mae ceffil fod trafod. Pennal Royal Anthem yn cael tro da? Odi, mae'n dda iawn, ti'n bach yn gryf yn ei geg, o'n i'n gweld jyst tynnu mlaen ti'n bach, ond yn trefeili mlaen, wrth gwrs, mae balans I gael fan afyd. Mi'n siŵr bydde Leon wedi enjoyo I spin ar pennal Royal Anthem. Hwnnw sy'n angen wedyn ni, allan ni ddychmygu, Rob, gyda Leon sydd yn beirniadu'r marchogaeth, bod e'n gallu mynd o un cam i'r nesa yn llyfn. Bwysig. Mae rhaid trefeili o bob cam, ti'n modd yn smooth, yn dyfa, dim fel bod ti'n mynd lawr ges y car a stol o'r car, a ti'n modd, mae rhaid bod yn gyffwrddus. Ac yn gryndo, amser ti'n moyn trot, maen nhw fod rhoi trot I ti, a amser maen nhw moyn stopo'r trot, mae rhaid stopo'r trot, ti'n modd. Mae hwnna'n holl bwysig, dim ond y cam. Mae'r transitions hyn yn holl bwysig. I tymlad i'r beirniad.
Wel, mi gys dechrau mae'r gwaith yn hyn I Leon Stewart King. Odyn nhw'n newid y rein fan hyn hefyd? Odyn. O'n i'n trafod yn y dosbarth cynt, mae Leon, wel, bob beirniad fel arfer, amser maen nhw'n cael spin o dan gyfrwy, maen nhw'n mynd mas a wneud yn sicr yr un peth a pob ceffil. Mae rhaid I fod yn deg I bob un. So, odyn, a wedyn mae rhaid gofyn bod ti'n gallu gweld y ceffil. Whoops! A hwn yn enjoio tymach gormod, yn dechrau meddwl bod I twlu goes ei ôl tyma bach. Mi'n siŵr bydde Leon wedi twmlo hwnna. Ond I ateb y gwestiwn, mae rhaid cael y geffil I newid I goesau fel bod e'n trafeilu y ddoi ochr yn gyffwrddus fyd. Mae'n un digwydd i'r ceffylau fel ni, tymor yn reito. A pwy law wyt ti'n... Mae ceffil o'r un peth, maen nhw'n gallu trafeilu'n fwy cyffwrddus ar un ochr na'r llall yn bellwaith. Mae rhaid I roi fwy o waith I blygu nhw fel a disgyn nhw I fynd ar yr ochr sydd ddim mor gyffwrddus iddyn nhw. Felly mae hwnna'n her ychwanegol eto. Odi, ie. Bwth rodyn Annabel oedd hwnna, I Peter a Elaine Graham. Gwenllan Samson, ac allan o bwth rodyn Rosie Lee neu G. Nesa, mae pen sawel Miss Middleton, perchenog Anna Marie Chester, allan o'r march Victoria Montgomery a'r gaseg Gwendraeth Sally. Ni ddim yn gwybod bod Anna wedi entro, mae'n stablo gyda ni, so tipyn bach o surprise I fi. Nawr te, mae'na spring fydd hyn yn dod. Y galon yn curo bach yn gyflymach te, Rob. Wel, wedyn ni ddim ni, ond ti'n gwybod, wyt ti moyn bob chance I bob un yn dy fe. O ran yr hyfforddi a torri ceffil mewn mwyn cael I farchogaeth, yw 2 mlwydd oed yw'r oedran maen nhw'n dechrau meddwl ar y siwrne yna, ie? Ie, wyt ti'n gallu trafod nhw mewn llaw cyn ni a dysgu nhw wrth gwrs, ond ie, dyla ti ddim mor ar eu cefnau nhw cyn 3. Cyn 3, maen nhw fel plant. Ac dim lot o nerth, really. A mae'r adrannau Cymraeg yn cymryd bach o amser fwy na'n bell I adran I matiwro, a'i ddyfu. Pam? Just y pwysau sy'n arno nhw, a ti'n gwybod, mae falle ti'n bach fwy o asgwr yn gyda nhw I dyfu dros y blynydde. Mae fe'n... Wi ddim yn gwybod yw'r eich ti, ond mae fe. Just paid â gofyn cwestiynau fi. Just erbyn. Ie, na. Ond dim cyn 3. Ond amser ni'n berniad i'n Australia, fi'n gwybod fyna, maen nhw yn dechrau reido nhw am rhywbeth fel 2 flwydd. A mae hwnna'n achosi fi I dymnod bach yn anghyfforddus mewn ffordd, achos ti'n gallu gweld bod nhw'n fabanedd a bod nhw ddim wedi bennu tyfu. A ti'n gallu achosi tipyn bach o los yn nhw, mae rhaid ti fod yn ofalus iawn. Ond ie, cyn 3, a fel ni'n gweud yn gynharach yn y diwrnod, yn yr adran cyffylau hela, mae yna ddosbarth I gael am ceffil sy'n 4 oed, na pryd dylen ni dechrau rhoi dymach o waith iddyn nhw. Ie, maen nhw wedi ddyfedu'n iawn erbyn ni. Yn ei penne fyd, Helen, ti'n bod, maen nhw'n fabanydd, o'n i'n meddwl, just dim y corff, a ti'n bod, os nag wyt ti'n ofalus, gallu di chosi tipyn bach o niwed i'r meddwl. Ie, mae eisiau edrych ar y llun cyflawn yn dos. Fan hyn, fi'n credu mai Tarako Azarenka sydd fan hyn, ac Alison Hayward, yn berchen, allan o'r march, Drogeda Stormy Tempest a'r gaseg Mathfred April. A tipyn o daith a tipyn o siwrne I dorri ceffil mewn yn barod ar gyfer marchogaeth yn benodol. Odi. Mae fe'n... Wel, I wneud yn iawn. Ti'n gwybod gallu ti wneud. Ydy gw'n ffast, ond bydd dim ceffil dad y ti ar diwedd. Na, mae'n cymryd tipyn bach amser. A gallen nhw ddysgu, digon ffast I gario bobl a symud fel wyt ti'n moyn nhw, ond I ddysgu popeth a wedi dod mewn i'r cylch fan hyn a dim cwmpo'i bishis, mae hwnna'n cymryd bach o amser. Cwpl o flynyddau gallu fod, ti'n bod, I gael ceffil sydd yn saff ar llawr a saff yn ei ben mewn ffordd. Odi, mae hwn yn batrw bach neis, mae rhai gweud. Mae hwn yn dalan ligad I. Symudiad yn rhydd. Falle bod e'n siwr nath Anna.
O'n i mor fysyn clebran, fe ngofio si edrych yn hwnna. Wel, gyd i gyfle nawr i gael golwg manylach ar dy ffefryn di hyd yn hyn, achos i ni'n ffarwelio ti nawr, felly mwynhad y gyfnod mas yn yr Eisteddle. Be na fi. Diolch i ti am y tro, ond gewn ni dy gwmni di nes ymlaen. Be na fi. Diolch yn fawr, Rob. Mae'r elfennau yn para i fod yn garedig i'r ceffylau yn y Prif Gylch a'r rheini sydd yn beirniadu ac yn marchogaeth. Mae'n sylw ni ar hyn o bryd ar yr adran dy tan gyfrwy y cobiau Cymreig i'r cesig dros 4 mlwydd o'd. Yn cadw cwmni fi, mae Beth Simon sydd wedi cael bore bisi iawn yn barod. Croeso ato ni, Beth. Diolch. Ie, neis iawn i di gael di to. Mae'n neis bod nôl. O, di fi siŵr. A ti wedi bod nôl, achos wel, ti wedi cael bedydd tan yn barod bore. Do, fi wedi bod yn y cylch. Do, oedd hi'n braf bod nôl na, gwyr. Siwr dath i gyda'r adran ec o ti, e? Ie, gyda'r adran ec, so o'n i'n chweched bore ma. Digon apus. Wyt? Odw, gys i breis na'r peth mwyaf fe. Da iawn. Gys i aros mewn, oedd y poni'n gwboi, so na'r peth mwyaf. A nes ti fwynhau y profiad fel arfer? Do, mae yna awyrgylch arbennig fi'n cael yn y cylch fan hyn. Mae'n wanol i'n fan arall fi'n cael. Odi, o'n i'n timlo na, o'n i'n eistedd mas yn yr Eisteddle gynne, a jyst timlo'r ymateb, gan y cefnogwyr hefyd, pan maen nhw'n gweld... Ie, fi'n cael na'r peth, mae'r dorf wastad fan hyn, maen nhw wastad tu ôl i ti, lle mewn llefydd arall, fi'n cael, maen nhw mor barod i glapo a i neud sŵn a the. A weithiau maen nhw'n mynd yn erbyn ti, a weithiau mae'n neis clywed hefyd, ti wrth ti. Wrth gwrs i fod e. Ie, ni'n edrych ar yr adran dyr, cesig dros 4 blwydd o'd, ac mae'n ddosbarth llewyrchus iawn. Cwbl di goffod gadael yn barod gan bod cyment me. Tlenni fe. Ie, ond fel amai. Ond mae'r safon yn uchel. Odi, mae fe'n rili uchel, war y teg. Mae cesig lyflu mewn ma, mae cesig lyflu yn y top, a weles i ambell i gaseg neis yn mynd mas fyd, so mae'r safon wedi bod mor uchel, fi'n gari. Odi, mae e, yn sicr mae hwnna'n dipyn o dasg o flan y ddoi sy'n beirniadu. I ni'n gweld Leon Stewart King fan hyn sydd yn beirniadu y marchogaeth. A, wel, cymaint o gefndir iddo fe, di dechrau marchogaeth yn 6 mlwydd o'd, ond dim ceffylau yn ei gefndir e. Na, mae wedi dod eto fe ty bach yn hwyrach yn ceri. Wel, dim o ran i gefndir e, ond wedyn mae wedi gwneud job i'n golewol y mewn i'r job. Mae fe wedi bod mor llywyrchus yn y cyfle, mae wedi ennill sain o faint o bethau i gyd. Lle yn cael tro ar bob un o'r ceffylau. Ac i'ch atgoffa chi yn edrych ar cyd ymffurfiad y ceffylau, mae Sue Hardy o Brydfa Briarth
di bod yn aelod o gymdeithas y Merlod a'r Cobiau Cymreig ers 1976. Ac yn dod o Eastbourne yn wreiddiol, diolch am wyliau gath hi yng Ngorllewin Cymru pan oedd hi'n groten fach. Nath I chwar brynu cobyn Cymraeg ar un o'r ymweliadau yma, a dyna pryd ddechreuodd y garwriaeth gyda'r ceffylau ar bryd arbennig yma. Na beth oedd ysbardyn? Un. Ie. Dyma'n un sy'n shefe. Nawr te. Ie. I danio'r dychymyg. Ie, na'r beth. Rwy'n beth o'n i gyda fi'n caru. Fel ydych chi oedd i? Ie, wel, fi'n caru maen nhw mor wahanol I reidoi yn rhywbeth arall. Naill ai chi'n dwlu ar ffordd maen nhw'n teimlo, ar ffordd maen nhw fi'n caru. Neu chi ddim, a wedyn, os oes un yn cymryd y ffansi, wel, ie, away wedyn. Felly, Leon King fan hyn wedyn ni yn gofyn am ymateb eitha hawdd fi'n credu fydde moyn cobyn. Ie, fi'n credu fydde moyn rhywbeth sy'n smooth, rhywbeth sy'n eitha esmwythister arno fe, sy'n yn syml, maen nhw jyst moyn bod nhw'n mynd pan maen nhw fod mynd, a yn stopo pan maen nhw fod stopo, a bod e ddim yn ormod o waith yn y canol. Fi'n credu bod e'n joio. Mae fe'n edrych yn eitha hapus mas na, fi'n credu, mae'n gwenu. Ydi. Mae'n ei bironiaeth pan mae'r beiriau'n hapus. Oedd y Leri bore yma, oedd hi mor hapus yn dod lawr y lein, ond i'n meddwl, mae hi'n joio fyd. O ti'n gallu gweld yn o ti? Oedd hi mwynhau'r profiad. A gyda y ceffylau yma tan gyfrwy, mae'r paratoi sydd, a wi ddim dim ond yn meddwl am yr offer I hunan, y cyfrwy a'r ffrwyn, ond y blynydde o baratoi, y ceffyl I hunan I ymateb I farchogaeth. Ie, mae ambell un yn cymryd eto fe'n rhwydd, ond wedyn mae eraill, maen nhw'n cymryd bach mwy o waith. A mae'r wyrgylch mor wahanol fyd, mae hwnna'n rhywbeth sy'n angen paratoi nhw ar ei gyfer, achos mae fe'n hollol wahanol mynd rownd fan hyn yn y cylch, na beth yw e gytre. Mae lot mwy prysur, mae lot mwy o bobl beth yn lle, mae lot mwy o bethau I dynnu sylw ceffyl. So mae hwnna'n rhywbeth pwysig fi'n credu, jyst dysgu nhw borau nhw siwt I amdopi gyda'r holl beth. Wyt ti'n goffod teilwra I bob ceffyl, achos nege pob ceffyl sy'n mynd I ymateb yn yr un ffordd? Na, fi'n credu bod ti. Ie, fel pan I bach o'n i'n rhaid o bore yma, mae fe'n eitha nerfus. Diolch yn ddrwg o gwbl, ond mae'n eitha nerfus. Felly wedyn, mae jyst angen gweithio fe trwy amser bod e'n gwboi, a bod beth yw'n i'n iawn, a jyst gwrando yn ei sise, a mae'n gwboi wedyn. Mae real fel trust yno fe yn pwy bynnag sy'n ar ei gefen e. Mae hwnna'n tipyn o, fi'n credu, fi'n ysgrifo hwnna weithio. Mae rai fi gael hwn yn iawn, fel bod e'n cael profiad neis, ond wedyn mae eraill, maen nhw jyst bach mwy o sbarc, falle. Dwi'n cadw nhw dan mis yma, dan fawd. A neu beth wyt ti'n neud, yn dydde, yw dymor paratoi ceffylau I hyfforddi nhw? Ie, rhan o'n swyddi yw hwnna, wedyn fi hefyd yn gweithio ar gylch ground ceffylau, felly fi'n byw a bod y busnesau yma. O bob cyfeiriad? Ie. Fi'n credu, mae rhywbeth special am ti gweld ceffyl siow ddo. Mae rhywbeth o, pan mae un da o'ch blaen chi, mae'n rhoi goosebumps I fi weithio. Mae rhywbeth just hollol wahanol am ti fe, mae'n really special I watcho. Dyma ni fan hyn, Tysilio Branwen, yn eiddo Iana Chaplin a Ross Keys. O'r march Brynitho New Image a'r gaseg Casgob Eli. Ie, mae Anna Ross yn ddigon profiadol, ond mae Leon yn cael rhyw fath o trafferth fi'n credu gyda'i syrups falle. Bydd yn ei siŵr bod y pedals yn iawn, ys e? Wt! A beth am achos pan wyt ti yn paratoi ceffyl ac yn hyfforddi ceffyl o dan gyfrwy,
Mae'n amlwg yn cyfarwyddo ag un i farchogaeth. Odi yn bwysig i gael sawl un i farchogaeth cyn gystadleuaeth fel hwn? Mae hwnna yn bwysig. A fel, mi'n gwybod, mae angen meddwl weithiau, un nhw di arfer gyda cael menyw ar eu cefn yn hytrach na dyn, achos falle bod e'n teimlo bach yn wahanol. Fel enghraifft, o'n i'n mynd siŵr falle fel fydde honni i bore yma, yn teimlo gyda dyn ar ei gefn achos bod e'n iwst i fi a'i berchenog hanna, a mae hi'n dwt o beth. Felly, o'n i'n mynd siŵr fel fydde fe'n dwpi. Digwydd bod, Leri, mae beth i'r un seis a ni bore yma, felly oedd hwnna, oedd dim angen i ni boeni wedyn, ond oedd yma yn bwysig bod nhw'n cael lot o bobl gwahanol ar eu cefn fel bod nhw'n di arfer gyda just mynd. Mae gymaint o elfennau, does e? Oes, mae fe. Ond na beth sy'n neud i fe. Na pan mae fe'n siwt deimlad arbennig yn cael pan mae popeth yn dod at ei gilydd. Ydy. Leon King wedi cael tro bach. A hynny ar Tysilio Branwen. A nesa, dyma ni Pontlasu Olympia. Crystal Dolan yn berchenog. David Brown di fagu. O'r march Fronarth Solomon ac allan o'r gaseg Pontlasu Welsh Lady. Hanner fetha? Nag. Sa'n siŵr hyd yn hyn? Nag, na. A mae yna dipyn o wahaniaeth rhwng y dosbarthiadau tangyfrwy a'r dosbarthiadau mewn llaw. Oes. Mae'n mor wahanol. Y sawl lefel. Oes, mae'n mor wahanol, achos mae'r elfen o orfod byhafio a perfformio, mae rhaid i rai mewn llaw perfformio, fyd o mae'r perfformiad yn hollol wahanol. Felly mae rhaid i rai bod yn eitha, mae rai nhw rando, mae rai nhw bod yn eitha tawel ac eto cael rhyw fath o spark a fel sy'n nhw'n joio clustio ymlaen. Ond wedyn, gyda rei mewn llaw, mae lot mwy o dan yn rheini, a mae nhw'n cael ymateb i'r dorf, i'r clapo, lle mae rei dangyfrwydd yn cael. Ti eisiau reolaeth fan hyn y dwyt? Ie, oed. Mae game over os maen nhw'n dechrau ymateb gormod. Chi'n gweld fi'n credu bod Leon mor brofiadol, achos mae'n edrych yn eitha hapus ar bopeth. Dda to. Fi wastad meddwl mae'n eitha doniol watch ar y pobol sy'n aros fel y pobol sy'n fer arfer yn fychogaeth nhw, achos maen nhw bron fel sy'n nhw'n mynd rownd gyda nhw, o'n i'n teimlo'n unan bore yma, o'n i'n nodo wrth fel George yn cantro, o'n i'n nodo gyda fel sy'n fi na. I ni gadael ochr isa y Prif Gylch wrth i ni fynd nawr a rhoi'n sylw ni at yr ochr ogleddol. Ac ar hyn o bryd, i ni yn mwynhau cystadleuaeth. Y ceffyla yw hela tangyfrwy. Ac i ni'n edrych ar y pwysau canol ar hyn o bryd. Y cesig neu'r adferch dros 4 mlwydd o'd. 2 yn feirniadu'r gystadleuaeth yma hefyd. A hyn o bryd i ni gweld yn feirniadu y marchogaeth Miss Leslie Whitehall o Aylesbury. Ac yn edrych ar cydymffurfiad y ceffyl Mr John Keane o Sir Fynwy. Adloniant ymlaen i chi yma ar maes y sioe y pnawn yma. Dim ond hyd yn oed os byddech chi jyst yn aros o gwmpas y Prif Gylch neu yn yr Eisteddfod. Mae'r ceffyle'n rhoi o'i gorau a'r beirniad wrth i gwaith.
wrth i ni dwlu'n llyged i'r rhan ucha y Prif Gylch. Cystadleuaeth y ceffylau hela yw marchogaeth, a'r dosbarth yma ar gyfer y cesig neu'r adfeirch dros 4 blwydd oed, y pwysau canolig sydd yn hyn. Ac ar hyn o bryd, i ni'n gweld Miss Leslie Whitehall o Aylesbury yn beirniadu y marchogaeth. Mae yna ddoedd gwrs yn beirniadu'r cystadlaethau yma ar Ddydd Llun, ac yn edrych ar gydymffurfiad y ceffylau fydd Mr John Keane o Shir Fynwy. Felly, wedi cael tro bach ar sacwyn o'r march, a'r cedio ac allan o'r gaseg Sianna Gale. Ac wrth yn ochr i fan hyn, a'i llygad barcud ar y cystadlu hefyd, yn ei helfen, Beth Simons. Croeso ato ni, Beth. Diolch. Di cael bore prysur dina yn y cystadlu? Do, fi wedi'n barod, do, a di joio. Siwr brofiad yw i, fel rhywun sydd wedi cael y cyfle? O, mae fe'n arbennig, Mae'n fraint cael bod yn y Prif Gylch. Achos, wel, sy'n pawb yn cael y cyfle, nhw. Felly, mae'n fraint cael bod yna. Mae rhaid wneud siŵr beth bynnag sy'n digwydd, bod chi'n joio, a bod chi'n gweud diolch ar y diwedd, a wedyn, naill ai symud mlaen at yr os nag wedi mynd yn iawn, neu dathlu fe'n iawn fyd, achos dim bob tro chi'n gallu wneud cystell chi moyn. Ond fel wyt ti'n gweud, mae'r cael y profiad i fod mewn sioe sy'n gyment o barch at iddi. Mae hwnna yn gyrheiddiad yn ei hunan. Oeddi, mae fe. Mae fe'n special. Mae'n arbennig yn enwedig fi'n credu i bobl sy'n cadw copiau am erlog Cymreig. Hwn yw'r uchafbwynt i'r addau i bobl sy'n ei cadw nhw. Felly mae fe yn fraint cael bob ma. A wedyn i gael preis yn enwedig i ennill. Hwna'n wel, chi'n methu ond bod wrth dy fodd wedyn. Wrth i ni edrych ar fan hyn nawr, y ceffylau hela o marchogaeth. Ia. Mae yna ganlyniad i gael. Oes, mae Zara Owen ar y brig, gyda, beth mae... Well Park Don Giovanni. Na ni. A mae Zara yn gyfraith, felly fi'n cael ei ddyn hapus. Yn yr ail safle, Cwmano Cassini, o'r march Malito dy Ref a'r gaseg Castle Morris Daisy. Jimmy Hooker yn reid o hwnna. Fydd e'n hapus fyd fi ceri. Ac yn drydydd Greenwich Park yn eiddo i Kevin Stanworth. A san o'r march Benetton Dream a'r gaseg Lorina. A gyda'r gystadleuaeth yma, mae rhaid bod, pan maen nhw yn marchogaeth, bod hi'n llyfn, achos ti'n meddwl am ceffylau hela yw marchogaeth, maen nhw angen mynd o 8 y bore tan 8 y nos mewn gwirionedd, ydyn nhw? Yn llyfn a yn esmwyth, fel bod chi'n llister yn nhw trwy dydd, ond wedyn digon o seis a digon o asgwrn, fel bod nhw'n gallu ymdopi a i sefyll lan at y gwaith wedyn. A fi'n credu mae'n Zara, mae fe'n edrych yn cyfforddus, mae fe'n edrych fel se fe'n un am wrando. Chi'n gweld i gliste'n symud at yr ochr fel se fe'n gwrando arni hi, edrych nôl arni. Mae hi'n edrych yn eitha hapus lan fyna. A ti'n cael y timlad na wrth edrych? O dw, fi'n credu mae'n edrych yn geffil ffein fi'n credu. Na'r teip o geffil, byddai'n i'n licio y diwrnod i mas yn hel arno fe, fi'n credu, achos mae'n edrych yn geffil ffein, byddai'n eitha esmwyth i reid o, byddai'n mynd rhy siarp, byddai'n sy'n angen i fi dynnu gormod. Ac yn gryndo? Ie, na'r peth. Ie. Neu'n siŵr bod y breaks yn gweithio, na'r peth mwyaf. A mae'n siŵr bod ti moyn peiriant o'r safon ucha o dan o ti'n y gyti? Ie. Fel Rose o Ice, lle. Mae Zara yn neud jobyn lyflu fi'n credu o droi yr cyffylau hela mas. Fi wastad meddwl, wrth feddwl am ti y dosbarthiadau cyffylau hela yma yn Royal Welsh, fi'n credu bydden ni wastad yn edrych mas am Zara. Achos fi'n gwybod bod hi'n
lico ennill ma. Mae wastad dod ar rhywbeth sy'n mynd i obeithio wneud y job. A mae'n neis gweld rhywun yn byw yn Gymru yn ennill yn Gymru. Uchelgais pob un sy'n cystadlu yn y Prif Gylch yw cael y cyfle i'r rhedeg o flaen yr eisteddle, a llongyfarchiadau gwresog i Welpac Don Giovanni yn eiddo i Zara Owen ar ennill y cystadleuaeth arbennig yma. Class 153, the Cadman Group of Companies has the right show to Mayor O'Gelding. In first place, we have 1631. Felly uchelgais pob un sy'n cystadlu yn y Prif Gylch yw cael y cyfle i'r rhedeg o flaen yr eisteddle, llongyfarchiadau gwresog i Welpac Don Giovanni yn eiddo i Zara Owen ar ddod i'r brig. Fourth place, Kevin Ramsey Lexus. And in fifth place is Dawn Huggsman with Sackwing. And we now move on to the next class, which is class 154 in the heavyweight show. A tipyn mwy yn ymgynnull o gwmpas y Prif Gylch. Oes, ma fe. Ceri ma'n drenu peth cyntaf yn bore weithiau, bod nhw ddim i gyd ma'n barod. Zara Owen ar ben i digon yn mynd ar wobr gynta. Dyna ni Zara Owen ar ben i digon, llongyfarchiadau gwresog i Welpac Don Giovanni, sy'n awr yng nghwmni Hannah Parr. Well, Zara, llongyfarchiadau eto I ti. Yet another red rosette at this year's Royal Welsh. And I think your pony is very happy with himself. How are you feeling? Oh, it's lovely because they're all novices, so I'm just pleased they've come here and gone how they have done, so anything after that's a bonus. And how are you going to cope with the championship now? You've got a few in there. Decisions. Because you can't ride more than one in the championship, so are you going to be grabbing in some friends? Yeah, definitely. Yeah, no, we'll have a chat now and see. Well, as you say, all of these ponies are young, but are you happy with how they've all coped? Delighted, yeah. No, to handle this atmosphere here is great, so I'm really chuffed with them all. Well, many congratulations. Pob lwc yn y pencampwriaeth. Many good luck now in the championship. Thank you very much. A Beth, fel o Zara'n sôn, nifer o geffylau ifanc, felly mae hwnna'n dod o balchder. Odi, ma fe. A mae'n siŵr fod yn eitha cyffroes meddwl bod falle fydd hi'n gallu cadw rhai o'r reina i ddod nes mlaen. Os maen nhw'n neud yn dda yn barod, mae'n rhagoeli'n dda ar gyfer y dyfodol wedyn, ddim i? A potensial ti'n gweld yn bedair blwydd oed, Ie, na'r peth. Yn pwyso y mesur, yn trin a thrafod yn rhan feheuol y Prif Gylch, wrth edrych ar yr adran dy, y cobia Cymreig tan gyfrwy y cesig dros 4 blwydd oed. Mae Sue Hardy o Brydfa Briarth a Leon Stewart King. Leon di bod yn beirniadu y marchogaeth, a Sue Hardy yn edrych ar gyd-ymffurfiad y cobia a'r cesig bendigedig yma mewn cystadleuaeth sydd wedi bod o'r safon ucha yn dofes. Yn do fe? Sa'n siŵr beth ma'n mynd i wneud. Mae yna ryw sibrwd yn y glist. Oes. Sy'n arwydd falle bod yna benderfyniad wedi wneud. A rhwng y ddoi sy'n beirniadu tipyn o brofiad o dan y belt yn dos. Oes. Ysgwn i ba gyfeiriad.
Eith y cerdyn coch, dyna ni. Cynnal Royal Anthem. Y mascot. Mae'n gaseg ifanc, byd. Ond fi'n credu fydd hi'n eitha special nes ma. Unwaith eto, y potensial i ti'n gweld o gwmpas yr oedran Ie, yma? fi'n credu mae'n neud yn dda. Mae di enillodd hi yn Derbyshire Festival, a weles i fi fyna am y tro cyntaf. Ni'n meddwl bod hi'n mynd i bod yn lyflu ryw ddydd. Mae'n lyflu yn barod, ond bydd hi'n mwy lyflu ryw ddydd. Mae'n neis gweld gwyneb newydd fi'n credu. A mae'n gyffroes pan ti'n gweld dechrau taith rhywun, dyd? Odi, mae fe. Ie, dilyn hwnnw drwyddo wedyn. Ie, odi, mae fe'n eitha special. Wedi bod yn gyfnod digon hir o feirniadu, ond braf gweld y rhosglymau yn cael ei dosbarthu. A gyda'r cofiau Cymreig tan gyfrwyr i'r cysig, y patrwm yn bwysig, y patrwm Cymreig, wrth gwrs. Odi, y cyd-ymffurfiad, mae fe mor bwysig yn bob dosbarth. Fi'n credu enghraifft hyfryd fan hyn. And the second place goes to the 1-5-4-5, and another interest from Miss Wilton. Dyma wireddu breuddwyd fan hyn wrth i pennal Royal Anthem ddod i'r brig a chael gafel ar y wobr gynta a'r rhosglwm holl bwysig yna. Llon gyfarchiad y gresog i'r perchennog Lynn Scott. Goes to 1-5-4-9, Crystal Dolan, Fabulous Olympia. Yn yr eiliad, i ti'n breuddwydio amdano fe, pan wyt ti yn rhoi dy orau o flaen yr eisteddle ar y mateb na'r gynulleidfa. Teithio'n Bert. Mae'n neud jobyn lyflu o'n i'w chwarae teg. Siwr fydda nhw'n falch iawn. Mynd nôl lan i'r gogledd gyda y rostio fe gynta. And then class 154, the heavyweight over Tynner o Gelding. The winner in 1638, Teresa Jones on Rose Gold. A mae'r paratoi pan ti'n meddwl gyda y gystadleuaeth yna hefyd o ran yr offer. And Rose Gold on 1638 also wins the best short horse in the class. Y gogledd sy'n galw nawr wrth i ni weld bod na benderfyniad wedi dod i'r adran yma, i'r cysig neu'r adferch dros 4 blwydd o'd. Gyda'r ceffylau hela i'w marchogaeth a'r pwysau trwm. Y gogledd sy'n galw nawr wrth i ni ddeall mae Rose Gold sydd wedi mynd ar wobr gynta gyda'r ceffylau hela i'w marchogaeth i'r cysig neu'r adfyrch pwysau trwm a llon gyferchedau gresog i'r perchennog Teresa Jones.
A felly nawr, ni'n symud mlaen i'r pencampwriaeth. A pennal Royal Anthem wedi dod i'r brig, llongyfarchiadau mawr iawn i Lynn Scott, a gewn ni gwmni Hannah Parr nawr. Well, llongyfarchiadau mawr i pennal Royal Anthem, and of course, you appear as the rider. How are you feeling winning the mare class of 2023? Absolutely over the moon. A dream come true to win the Royal Welsh. Is this your first time taking home the Red Rosette from the Royal Welsh? It is, yeah. Well, we cannot say congratulations enough. You've got the championship coming up now, where the mare will go up against the winner of the gelding and the stallions. How do you feel your chances are? We'll give it a good shot. And what was your favourite part of the class? The gallop. I have to admit that that's been everyone's answer today. And of course, the judge has to ride the ponies. How did you feel your pony went today for the judge? Yeah, I felt she gave him a nice forward ride. I could imagine when you've got so many ponies to ride, you wouldn't like one that you'd have to kick round. But she looked to go lovely, so I'm really pleased with how she went for him. Well, best of luck in the championship now, and enjoy every second. Thank you very much. A hwnna sy'n hyfryd yn dyfe, bod nhw'n cael y cyfle i garlamu ar ymateb yna. Ie, fi'n credu. Mae fe weithiau'n tanio nhw lan bach gormod weithiau, felly fi bach yn nerfus weithiau i wneud y bit na. Ond oedd Emma yn amlwg di joio fe. Do, oedd e dan reolaeth. Oedd. Ar hyn o bryd, i ni'n edrych ar y bencampwriaeth. Pencampwriaeth y ceffylau hela yw marchogaeth. Y beirniad wedi trin a thrafod ac yn dal i benderfynu pa un o'r buddigwyr yma fydd yn mynd ar brif bencampwriaeth ar gyfer yr adran arbennig yma. A safon dda o'n blaen yn I beth? Oes, hyfryd. Hyfryd fi'n caru. Oes da ti dy lygon a rhywun yn benodol? Wel na, ddim fel ni, achos o'n I lan yn stable pan oedd rhai o'r dosbarthiadau cynara ymlaen, achos ar ôl yn ddosbarth I. Felly na, ddim really, sa'n hollol siŵr. O'n I yn lico'r un o Zara arno fe yn y pwysau canolig. O'n I yn lico fe. Ond wedyn, sa'n I gweld y lleill, felly ar ddewis da fi'n ein I, sa'n gwybod. Gawn ni weld. Anna gyfi, sy'n bwysig. A rydw i'n dod yn anoddach pan y ti yn dod lawr i'r bencampwriaeth? Fi'n credu bod pob peth o dyflan di yn y bencampwriaeth. Chi'n lico fe. Ond fi'n credu mae yna rhywbeth am biti. Pan maen nhw'n cerdded y mewn a maen nhw'n mynd, fi'n credu fel beirniad, mae yna rhywbeth arbennig am biti un neu ddau wastad. Felly chi moyn bod reina mynd yn dda wedyn, fel bod ti'n cael yr un o ti'n rili lico reit o'r cychwyn yma ffordd. Rhywbeth sydd wedi dala dylygu di straight away. Ond, odyn, mae'n job yn anodd. A gyda'r adran yma, pan I ti'n meddwl am ofynion ceffyl I farchogaeth, I ti'n siŵr o bod ti'n hwylo am gryfder, I ti'n hwylo am stamina, cymaint o bethau pan I ti'n meddwl am swyddogaeth ceffyl I hela? Oes, a yna lle, achos yn amlwg ni'n ffili gweld y stamina fydda fel yna lle mae fe mor bwysig meddwl am byti cydymffurfiad a meddwl am byti y coesau yn enwedig I wneud siŵr bod nhw'n lli
bod nhw'n gallu ymdopi gyda'r math yna o bwysau arnyn nhw o ran gwaith. Os dim lle i guddio wedyn ni pan y ti'n edrych ar y cydymffurfiad, wrth i ti dynnu cyfrwy, wrth i ti dynnu pob peth bant. Yn dweud mae pob peth ar ddangos. Odi, mae fe. A wedyn, os gwrs mae pobl sy'n dda am wneud y swydd o baratoi cyfle sioe, maen nhw'n gallu cuddio ambell i beth a gwella ambell i beth, a hwnna'n rhan o'r sgil, ond wedyn mae'r rhaid i'r beirniad feddwl wedyn, a i wedi ddigon dan i fi do. O ran ambell i anaf neu rhywbeth, fe maen nhw wedi casglu? Anafe, neu falle mae ambell un yn gryfach tu ôl falle na'r llall, a mae angen a tu ôl lle chi'n iste, y pen ôl y ceffil, na'r engine, fe. Chi'n meddwl bod hwnna di bildo lan a bod yn ddigon cryf i wneud y job. A mae hwnna'n cymryd bach o sgil wedyn, gweithio nhw mewn ffordd arbennig, os ni'n siŵr bod hwnna di gweithio bod yn siap cywir wedyn. Mae hwnna'n gryf. I ti'n gweld ni'n glir? Wyt ti ddim eisiau gormod o benglin chwaith wyt ti? Na, rhywbeth sy'n esmwyth a sy'n gallu... pan chi'n meddwl pan chi'n mynd i hela, mae eisiau cyfro lot o ddeiar yn eitha cyfle. Mae eisiau rhywbeth sy'n esmwyth a sy'n gallu cyfro'r ddeiar na sy'n. Felly mae angen bod yn mynd mlaen yn ydych na mynd lan na lawr gyda penluniau. Ond ran i, ta beth? Pan wyt ti'n sôn am y paratoi, beth am y dornod wedyn ni? Achos pan ti'n meddwl mae'r cystadlaethau dechrau'n gynnar yn y bore, a fe ddychmygu bod paratoi'r ceffil ti di hunan a phob peth yr offer yn dechrau... Odi, yn gynnar. Eithriadol. Ath yn larw mi am 4:40 bore yma. Do fe? Do. Achos y peth yw, maen nhw gyd yn wahanol, dyn nhw, felly fydd ambell un di gallu cerdded straight lawr o'r stabal a falle trotian rown unwaith neu ddwywaith, a wedyn maen nhw'n gallu mynd mewn, o wedyn mae angen rhai i gael lot mwy o waith mwyn bod nhw'n lli amdopi ar holl awyrgylch yfse, felly mae angen mynd rown dipyn wedyn, cyntaf bore yma, a wedyn, clai nhw lan, a os chi'n neud y cyffyle hela fel hyn, mae angen plethu nhw, hwnna'n hala lot amser, neu'n siŵr bod y plethau i gyd yn daclus, brwsh cyflym trwy'r mwng ddim yn ddigon. Lle ni'n lwcus gyda'r felog Cymreig a cofio, weithio ni'n gallu hasti trwy'r bits na. Yr naturioldeb yn helpu fyny. Odi. Wel, mae'r bencampwriaeth yn parhau. Stradi. Hanna. Stradi Hanna fan hyn. Enillodd hi o blaen cwbl o flynyddoedd yn ôl. O, do? Do. 2015 fi'n credu. Ond oedd Philippa James yn reid oedd ni. Allan o'r march Touch of Pride ar gaseg Lady Di. Mae'n fuddsoddiad i baratoi'r ceffylau yma ar gyfer y sioe. Beth i ni'n gweld heddi, mae'n aml yn flynydde o waith meddwl a pharatoi. Odi, mae fe. Achos, wel, yn enwedig gyda'r ceffylau marchogaeth, mae rheini'n 4 cyn bod nhw yn mynd i'r cylch yn y lle cynta. O dan gyfrwyd, maen nhw'n gallu gwneud dosbarthiadau mewn llaw. Wrth gwrs bod nhw, ond os chi'n meddwl, os yw'r bwriad i fridio rhywbeth i fynd dan gyfrwy, wel, chi 5 mlynedd mewn ffordd, pan chi'n dechrau ar y daith ni, cyn bod nhw'n cyrraedd y cylch. Mae'n fuddsoddiad. Odi, mae fe. Amser, arian, pob math efse. A mynedd. Odi. Hwna'n sicr. Mae hwn di ennill o blaen, fyd. Mae hwn di bod yn brif bencampwr yma. Fi'n credu. Penstrymbli a Latif fi'n credu. Ond o'n i ma, felly fi'n gweud na nawr. Lle mae fi'n anghywir. Mae'n canu cloch. Ti'n iawn.
Penstrymbli Awl Latif. Yn eiddo i David Thomas? Ie, na ni, a tori i merch David sy'n marchogaeth. Mae wedi bod yn brif bencampwr yn Cylch Maw Blan, ond fi'n credu diwrnod ni oedd wedi trwy'r show Hunter Ponies, yr merlod yn hytrach na'r cyfle. Ond mae tori, mae bach yn hyn nawr, felly mae wedi ymuno ar cyfle yn lle ni. Fyny, ni'n gweld Colorado. Eiddo i Lorna Morgan. Allan o'r march a feifa ar gaseg Rapid River. Chyd goffa yn beirniadu y bencampwriaeth yma. Y ceffylau hela yw marchogaeth. John Keane o Sir Fynwy yn edrych ar y cydymffurfiad ar Leslie Whitehall yn beirniadu y marchogaeth. A rhwng y ddoi cyment o brofiad y myd y ceffylau. A cysylltiad diddorol iawn gyda Leslie Whitehall a David Broom. Reit. Do. Ac wedi, wel, tad David Broom yn aml iawn yn cystadlu yn erbyn Leslie Whitehall. Yr cysylltiad yn mynd nôl yn bell iawn. Mae hi wedi gwneud jobyn hyfryd fi'n credu o farchogaeth y cyfle bore yma. Ie. Chi'n gweld bod hi'n brofiadol. A trawstoriad o brofiad gyda'i fyd. Pa mor bwysig yw hi bod hi yn cael y trawstoriad yna i ddod mewn i'r Prif Gylch wrth feirniadu? Wel, fi'n credu bod rai bod ti'n hapus i ystod unrhyw beth pan chi'n dod mewn i feirniadu, neu yn weddol hapus, ta beth, ddim popeth, falle. Ond, a wedyn, os chi wedi arfer reid o pob math o bethau dros amser hir, wedyn, fi'n credu mae'r profiad yna'n dod mewn i ware wedyn, achos chi'n gallu meddwl, sa'n siŵr, fi'n credu, falle bod e'n helpu wedyn, bod pob math o bethau di... pob math o brofiadau dan eich belt chi. Unrhyw sefyllfa. Na'r peth. Ac yn gallu gweld potential. Ie, na'r peth. I fynd. Ac i ddasu. I ni'n edrych ar bencampwriaeth y ceffylau hela yw marchogaeth. A dyma nhw yn eu trefen. Ac i ni yn ymuno a pencampwriaeth y ceffylau hela yw marchogaeth a ma' na feirniadaeth wedi cyrraedd. Yn beirniadu'r gystadleuaeth, Miss Leslie Whitehall a John Keane. John Keane yn edrych ar y cydymffurfiad, Leslie Whitehall yn marchogaeth. Ac yn dod i'r brig, Welpark Don Giovanni yn berchen i Zara Owen ac yn cael gafel ar yr hosglwm holl bwysig na ar wobr gynta. Zara di cael dornod arbennig. O di mai, fi'n credu fydd hi'n hapus hynno.
Ac yn ogystal â'r hosglwm, I gael y faner arbennig yna hefyd. So, mae rhai bod yna emosiwn cryf iawn gyda cymaint o waith paratoi yn mewn. Oes. Ar rhyddhad. Weithio, jyst meddwl, diolch beth mae gyd wedi dod at ei gilydd. And we have a champion in 1631 in the Ring Hunters, with Sarah Owen with Mel Park from Giovanni. Many congratulations, congratulations nawr I Sarah Owen. Ennill y pencampwriaeth yn Welpark Don Giovanni. Allan o'r march Hallmark D's a'r gaseg Generous D's. Wedes I bod fi'n licio hwnna. Do. Ti ti gweud na nawr, te, ti? Do, fi'n gallu. A'r gil wobr yn mynd I Bassimo Distant Land. Yn eiddo I Adrian Crawford. Allan o'r march Namchi Bazaar a'r gaseg Queensland. Catherine Roberts di cael tro bach lwcus, achos fi'n cael ei Zara nath ennill yno fe. Thank you very much for both of the judges here this morning in the ring hunters. We will not be losing them out of the ring for long because they will be coming back in to judge the ring classes shortly at this 12. Mae'r egni yn codi yn y Prif Gylch wrth I ni glywed y gymeradwyaeth I Welpark Don Giovanni. Llongyfarchiadau gwresog I Zara Owen ar gipio y bencampwriaeth yn adran y ceffylau hela i'w marchogaeth.
A dyma ni wireddu breuddwyd I Zara Owen a llongyfarchiadau I Welparc Don Giovanni yn cipio y bencampwriaeth gyda'r ceffylau hela i'w marchogaeth a maen nhw gyda Hannah. Well, am fore, Zara, what a morning. Not only winning 2 classes and second and a third, but now you've taken champion and reserve. How are you feeling, if you can even describe it? Oh no, it's amazing. I've been champion before, but to do the double is just amazing. It was a hard decision to know which one to ride, but thanks to Catherine, she did a great job. Yeah, has Catherine ever ridden that horse before? Because it was perfectly behaved, and obviously you had the tough choice of deciding which one to jockey. I think we went with the right one. So, yeah, Catherine did an amazing job for you up there. Yeah, no, Catherine has never rode it before. Literally, she had a little trot, and I said, off you go, you'll be fine. So threw her in the deep end, but no, chuffed to bits with both horses. Perfect. And back for the Supreme on Thursday? We'll see how it goes. I've got a couple more classes, so we'll see how the week goes. So you've got even more to do. Yeah. You've had a really busy morning on the first day, and we've got more chances to see you back in this main ring. Yeah, hopefully. Well, have a great week. A llongyfarchiadau mawr I chi. Thank you. Thanks so much, Sarah. Tea, please. Milk, but no sugar. Y beirniadu a'r marchogaeth yn parhau wrth i'n llyged ni grwydro i'r rhan ddeheuol y Prif Gylch, achos fyny mae adran dy y Cobiau Cymreig tan gyfrwy yn cael ei chynnal i'r meirch dros 4 blwydd o'd. I ni'n gweld yn beirniadu y marchogaeth Leon Stewart King ac yn cyd-feirniadu mae Sue Hardy o Brydfa Briarth ac yn edrych ar gyd-ymffurfiad y cobiau. Digon o fynd fan hyn? Oes. Mae'r ceffyl India ennill o blaen. Renfag the Mystic yw enw hwn. Mae fe ennill fan hyn, mae fe ennill sioe ceffyl y flwyddyn. Dyle fe wybod beth mae'n wneud. Byddwn ni'n gobeithio, a Lisa sy'n berchen arno fe, hi nath ennill yr adran ec bore yma. Felly dyle hi wybod beth mae'n wneud. Mae'n argoeli'n dda. Odi, mai. Stewart yn amlwg yn mwynhau I waith, a mae hwnna mor bwysig yn dweud. Mae'n braf I ni weld fel pobl sy'n edrych. Odi, mae fe. Mae'n ei siwt waniaeth pan chi yn y gylch, byd dwi'n ceri. Yn wedi pan mae fe'n bwrw glaw. Gems the Rat Pack sydd fan hyn. O'r march Thornyside the Toff a'r gaseg Thornyside Tina. Helen Meredith yn berchen ar y march yma. Felly edrych ar Stewart yn marchogaeth ac yn gobeithio fydd y meirch yn ymateb yn hawdd. Ie, yn union. Yn union. Ydy'n dipyn o waith I ddatblygu hyder y ceffylau pan wyt ti yn I paratoi ac yn I hyfforddi nhw? Mae fe yn ddibynnol yn llwyr ar y ceffyl I hunan. Weithiau maen nhw'n hyderus ta beth a maen nhw'n cymryd popeth
fel sy'n nhw wedi wneud o blaen, ond wedyn mae eraill, mae'n hala lot o amser i fagu hyder yn dyn nhw. Rwy'n pethau plant fi'n credu, fe? Yn union. A pawb a'i quirks, fel maen nhw'n gweud, ie? Ie, na ni, ie. A pryderon gwahanol gyda wahanol geffylau? Os, heb os. Mae'n hen geffil i, dwi'n licio cymeradwyeth o gwbl, ac eto popeth arall sy'n wastad fe o gwbl. Felly maen nhw'n gyd wahanol. A ti'n gwybod wedyn ni, siwt i deilwra hwnna? O, dw. Dreial. Dim wastad. Mae fe'n edrych mor hyderus, Leon, ar y cyffle. Mae rhain dyn nhw'n mynd dyn o gwbl, a mae fe'n edrych yn eitha hapus. Ie, beth am yr ains ar ffrwyn? Faint o weitho hwnnw sydd angen? Wel, ti'n mynd i'r ceffil? Ie, wyt ti'n mynd gyda'r ceffil. Fi'n mynd licio rhywbeth sy'n tynnu, a wedyn mae'n bell i berson. Maen nhw'n licio bod nhw'n tynnu nhw mlaen. Ond fi'n licio amser bach digon rhwydd la. Fi'n edrych am rhywbeth sy'n just yn neud be fi'n ofyn iddo fe'n rhwydd. Cyment o brofiad gyda Leon King. Di bod yn feirniad ers blynydde. Di beirniadu yn Awstralia 3 gwaith. Ac... A fi wedi gweld Leon yn ennill siwt gymaint o weithiau yn y cylch. Siwt gymaint o weithiau ar pob math o wahanol gyffyle. Felly mae fe'n gwybod iawn fel fydd y pobl sydd yn sefyll yn aros ar ei gyfer ei ddod i'r reidol yn teimlo fyd. A fel mae rai sydd ar y brig yn teimlo. Mae'n gallu rhoi hunan yn ei sgitio nhw'n llythrenol. Sa'n ni'n meddwl. Felly dyna ni. Yng nghanol y gwaith, ond digon o waith o flaen y beirniad yma yn categori y cobia Cymreig tan gyfrwy i'r meirch dros 4 blwydd o'd.
yn rhan ddeheuol y Prif Gylch. Mae'r Cofiau Cymraeg tan gyfrwy dosbarth i'r meirch 4 mlwydd oed a throsodd, ac yn cadw cwmni i fi fan hyn yn y blws o webu mae Beth Simons-Evans. Ac Beth, mae'r cystadleuaeth yn adran y cobiau wedi bod yn reit prysur. Mae'r beirniad Leon Stewart King wedi cael bore prysur yn do. Odi ma fe, ond fi credu bod wedi bod yn mwynhau. Mae wedi bod yn edrych fel sef yn ddigon cyfforddus lan yna. Mae wedi symud yn gyflym o un i'r llall. Fi'n credu mae fe'n joio, mae'n gweld y gwaith yn ddigon rhwydd. Wel, dyma'r march sydd ac yn leifrniadu ar hyn o bryd. Wrth gwrs, Stuart Leon King yn neud Leon Stewart King sydd yn neud y marchogaeth, a Sue Hardy sydd yn gyfrifol am y cyd ymffurfiad. Mae'r beirniad wedi bod yn eitha gyson yn gofyn yr un peth o bob un o'r anifeiliaid. Odi, mae'n bwysig. Roi'r un chans i bawb o'r un. Dyma ni yn dosbarth 168 o'r cofiau ar gyfer un marchogaeth. Felly, hoffwn ysdi croeso nôl mewn i'r Prif Gylch i'n beirniad. Busnesu right o East Farm Aylesbury, a wedi Mr John Keeley, Ysgol House o Sir Fynwy. Felly, croeso nôl i'r Prif Gylch. Wedi bod yma yn gynharach y bore yma. Gyda'r beirniadu'r cyler marchogaeth Helan. So felly, we move on now to the written cob section. 1-5-9-2. Llwyn Hywel, Balls of Fire. Dyma'r tymor Fame and Glory gallan o'r gaseg Llwyn Hywel Superstar. Barchnogaeth Amber Ripper. This class of 168 is the riding cob mare o Gelding. 1-5-7-9. Menai Castaway. Dyma'r Menai Superstar ac allan o Menai I'm a Cassie. Dyma'r barchnogaeth Holly Charnock. Mae Ceffil yn gariad. Fi oedd e gyda ni gyda am sbel fach. O do? Fi o'n i'n dyfaru bod ni heb brynu fe. Wel, dyn ni'n gweld yn y cefndir bod y cyd yn ffurfio yn y gyda'i. Ddim y dosbarth mwyaf o'r ein niferoedd dyn ni wedi gweld yn y meirch, Beth, ond digon o safon, ydych chi'n meddwl? Os mae safon yn uchel, fi'n credu. Chi'n meddwl, mae o leia 2 mewn na sydd i ennill o blaen. Menai Castaway yn 12. Mynd ty bach yn rhy dawel fi'n credu, Leon. Mae'n goffo gweithio ty bach yn rhy galed. Fel beirniad, ti'n mysig gorfod cico gormod. Os mae'n mynd o waith caled wedi. Green Wing Dijon.
Dyma'r chnogaeth y Meg Williams. March yma wedi ennill mewn llaw fel ceffyl ifanc wrth y march trefalio Pandora's Last ac allan o gaseg sydd wedi ennill fan hyn yn y sioe brenhinol Bryn Eglur y Moli. Leon yn gorfod gweithio to. Fi'n gobeithio iddo fe bod e'n licio Dijon mwy na, neu iddyn nhw, bod e'n licio Dijon mwy na be fi'n licio mustard. Greenwing Dijon yn 10 blwydd oed. A lot o'r ceffylau yma beth wedi bod yn cystadlu yn erbyn ei gilydd trwy'r flwyddyn mewn dosbarthiadau tangyfrwy. Odyn, ma' nhw. Odyn, ma' nhw. Wastad ambell i rai sy'n dod mas ar gyfer y sioe fan hyn. Dych chi'n gweld nhw cymaint ar draws gweddill y tymor. Wel, y beirniad yn trafod marciau gyda Stewart sydd yn cadw cofnod. Un 5 8 7. Cameli Brenin Rhyfelwr. Dyma'r Wil y Cot Tiger ag allan y tair gwaith Mair o'r Mynydd Gwyrdd. March 11 blwydd oed. Hwn hefyd yn edrych yn eitha tawel. Sa'n credu bod yn gorfod gweithio mor galed. Yn adran y Cobiau Cymreig tan gyfrwy y dosbarth ola o'r adran sydd dan sylw Beth Simons Evans a finne yn y blwch sylwebu y dosbarth i'r meirch 4 mlwydd oed a throsodd ac ar hyn o bryd mae'r beirniad Mr Leon Stewart King newydd cael marchogaeth y march yma. Cameli Brenin Rhyfelwr. Judging the confirmation section is Mr John Keane of West Valley House. Yn adran y Cobiau Cymreig tan gyfrwy y dosbarth i'r meirch 4 mlwydd oed a throsodd sydd dan ein sylw ac yn gwylio'r cyfan gyda fi yn y blwch sylwebu mae Beth Simons Evans a dyma ni y ceffyl olaf i fynd allan o flaen i gael ei feirniadu gen Mr Leon Stewart King sef Greenwing St David. Greenwing St David un eto allan o'r gaseg Bryn Eglur y Moli. Welson ni braw hanner rawd ac yn harach Greenwing Dijon. Y march yma
yn 7 mlwydd oed. Wrth gwrs, mae'r marciau yn cael ei rhannu allan y gant, 50 o farciau i'r marchogaeth a 50 i'r cyd-ymffurfiad. Ac wrth gwrs y marciau mwyaf sydd yn mynd ar wobr. Gynta yma yn y dosbarth i'r Cobi Cymraeg tan gyfrwy, dosbarth i'r Meirch. A beth oedd Greenwood St David wedi presio? Fi'n credu, ond fi'n credu ath rai yn well iddo fe. Yn gynharach, ond fi'n credu fydd Leon yn ddigon hapus bod wedi gorffen ar ei waith a heb gael gormod o drafferth. Wel, dyn ni'n gweld y cystadleuwyr. Dyma ni'r dosbarth. Fel mae ar hyn o bryd, yn y safle gyntaf fel dyn ni'n gweld nhw, ydy Steppers relight my fire. Yn ail wrth gwrs, cyn enillydd yma yn y sioe. Monohawk Masterpiece. Ac yn drydydd Trefalion Culwch. Dyma nhw y beirniaid. Steleon Stewart King a Sue Hardy. Sue yn cael jobyn gwahanol lenni. Roeddwn ni'n sôn yn gynharach bod Sue yn eitha ffyddlon i'r sioe frenhinol yn cydlynu cystadleuaeth y pwyntiau ar gyfer y cesig a'r Meirch sydd y magu stoc sydd yn ennill yma. Rhaid blynydde o waith i'r sioe. Wel, mae'n drafodaeth rhwng y stiwardiad a'r beirniad. Ac i fod yn deg, mae Leon wedi cael yr un frwdfrydydd o'r cychwyn. San rwan, mae o'n dod nôl ac yn trafod. Rydych chi'n gweld mae wrth i bodd yn trafod y cyffyle. A mae'n edrych yn fwy ffit fyd yn dwe. Fi'n credu bod reid o'r holl cyffyle ddim wedi bod yn broblem iddo fe'n gorfforol. Mae wedi arfer reid o lot fi'n credu. Faint o her neu sialens ydy yn gorfforol i marchogaeth yr holl cyffyle yma beth? Mae'n dipyn o her ag y gwir. Fi'n siŵr bod beirniaid wedi blino'n siwps erbyn diwedd y dydd. Fynt y gwaith corfforol a'r gwaith meddwl a marco pob un a wedyn falle bod ambell un yn teimlo bach yn nerfus dod rhywle fel hyn. Dipyn o sialens. A mae pwysau disgwyliadau cystadleuwyr fyd. Wel, mae yna rhyw drafod. Mae nhw'r fel ni egwyl i cael Coca-Cola. Falle na beth sydd wedi garw i fynd. Hwn yw'r rhan gweitha i fi pan fi'n iste yn y cylch. Pan maen nhw'n gwneud y gwaith mas. Da ni'n dod i derfyn y cystadlu yn adran y Cobi Cymraeg sy'n gyfryd dosbarth i'r Meirch dros 4 mlwydd oed. Mae bob un wedi cael y cyfle i feirniadu. A beirniad cyd-ymffurfiad wedi gwneud i gwaith a'r beirniad marchogaeth. Ac wedi bod yn gwylio'r cyfan gyda fi, mae Beth Simons-Evans. Ac mae'n debyg beth, maen nhw just yn
marciau. Be di'r trefn rwan? Be sy'n digwydd o ran sut mae'r stiwardiad wedyn yn tynnu nhw ymlaen? Dyn nhw'n cyhoeddi rhifau neu enwau? Odyn, cyhoeddi rhifau maen nhw. Felly, mae'n bwysig bod chi'n gwybod beth yw, mae'n bwysig gwybod beth yw dy rhif di. Fi wastad checo, achos fydden ni'n meddwl bod ddim byd gwaith ac tynnu mlaen a nid yn rhif i fydde fe. Felly fydden nhw'n tynnu nhw mlaen. Cynta lawr trwy pob safle. O, dyma ni'r ddau sydd ar y brig ar hyn o bryd. Steppers Relight My Fire gyda Amy Devane. Wrth gwrs, Daniel Everett gyda Monohawk Masterpiece. Wel, y gŵr bonheddig, Leon Stewart King, oedd beirniad y cydymffurfiad ac yna Het Llwyd wedyn, Sue Hardy. A ddau wedi cael bore prysur ac wrth i bodde. Felly mae'r marciau yn barod. Ac ydyn ni yn awyddus iawn i cael gweld pwy sydd yn mynd ar wobr gyntaf yn dosbarth y meirch yn adran y Cobre Cymraeg tan gyfrwy. Yn adran y Cobre Cymraeg tan gyfrwy, dyn ni'n dod i derfyn y dosbarth i'r meirch. Ac Beth Simons-Evans sydd wedi bod yn gwylio'r cyfan gyda fi yn y blwch sylwebu. Ac mae'r arddangoswyr yn y glaw yn barod yn aros am canlyniad. Ac dyna'r beirniad y cyd yn ffurfiad Sue Hardy ac beirniad y marchogaeth Leon Stewart King. Felly mae'r marciau'n cael ei cyfri ac maen nhw'n barod, mae'n debyg i gyhoeddi pwy yw'r enillwyr. Fel y welwch chi, jyst i atgoffa chi wedyn, yn gyntaf ar hyn o bryd mae Steppers Relight My Fire gyda Amy Devane ac yn ail dyn ni'n gweld y ddau am hana Monohawk Masterpiece, berchnogaeth Daniel Everett. Felly cael weld pwy fydd yn mynd â hi. Dyma'r rhifau'n cael ei gyhoeddi. Wel, amser pryderus i'r arddangoswyr, Beth. Odi, hwn yw'r amser gweithio fi'n credu. Mae molau mynd fel tymwydau o weithio fi'n credu amser hyn. Wel, Steppers Relight My Fire sydd yn aros ar y brig. A Monohawk Masterpiece yn aros yna. Yn y drydydd safle, felly... Maes Crofter Don Juan a Natasha Ham. Jodie Halliwell yn bedwerydd gyda Llan Morlais Exclusive. Dyma'r tri sydd ar y brig: Steppers Relight My Fire, Monohawk Masterpiece a Maes Crofter Don Juan.
Er bod y glaw yn tywallt yma yn Llanelwedd, mae yna wen i'r cystadleuwyr. Daniel Everett a Monarch Masterpiece wedi yn llwyddiannus iawn dros y blynydde partneriaeth yma. Odyn, maen nhw'n parau i fod yn llwyddiannus fyd. Mae fe'n edrych yn geffil ffein yn dwe. Mae'r tri cyntaf bant i sioe ceffil y flwyddyn, Lenny. Wedi cymhwyso'n barod? Odyn, yn barod. Natasha Ham am y tro cyntaf wythnos diwetha. Dod i'r safle. Wel, dyna un elygfa ni o'r grŵp Sylwebu, ac dosbarth arbennig iawn o meirch yn adran y Cofiau Cymreig tan gyfrwy. Llongyfarchiadau mawr i Amy Devane a steppers a relight my fire. Natasha Ham with Mycroft Donvan. Fourth is 1596. Sonia Smith, Shiralian Tulloch. And the fifth place goes to 1584. Jodie Calloway's Fanborlas Exclusive. And the sixth place goes to 1583. Dawn Gould with Hannah Seldom Seen. Wel, Amy yn amlwg wedi plesio gyda'r canlyniad, Beth. Odi, mae wrth i bod fi'n credu. Fydden ni fyd gweithio'r glaw. Mae'n gaffi'r pert yn diwe. Yndi, chwarae tape nice. Odi. Pony. A mae fe'n symud yn pert. Wedi cael ei magu gyda Dex Davies a ardal Llanelli. Wrth gwrs yn cael ei marchogaeth ac yn marchogaeth Amy Devane. Amy yn cynhyrchydd llwyddiannus iawn ym myd y cyffyle tan gyfrwy. Llongyfarchiadau enfawr i Amy Devane yn ennill y dosbarth i'r meirch yn adran y Cofiau Cymreig tan gyfrwy, gyda steppers relight my fire. Steppers relight my fire. Y berchnogaeth Amy Devane yn ennill y dosbarth i'r meirch yn adran y Cofiau Cymreig tan gyfrwy. Amy Devane, steppers relight my fire. The judges from RCCS brought to our judges today, Mrs. Sue Hardy, Mrs. Leon Street.
felly nawr yn symud ymlaen at cwriad copiau Cymraeg i Cymru. We're now moving on to the championship of our Welsh cogs and dressage. Okay. Yn rhan ddeheuol y Prif Gylch, dyn ni'n cyrraedd uchafbwynt yr holl gystadlu yn adran y copiau Cymraeg tan gyfrwy, yr pencampwriaeth yn yr adran yma. Ac yn cadw cwmni i fi fan hyn, mae Beth Simons-Evans. Ac Beth, gen i'r enillwyr a rhai ddoth yn ail yn y dosbarthiadau blaenorol i gystadlu am y pencampwriaeth. Oes. Mae fe'n bwysig bod yr ail yn dod ymlaen i hynny. Achos mae fe fel dosbarth newydd nawr, o'n gwirionedd, lle'n rhywbeth digwydd. A mae gall fod bod yr un sydd yn ail yn un dosbarth yn well na'r un enillodd dosbarth arall. Yn union. Lle mae'n bwysig bod nhw'n dod ymlaen, achos falle nhw geith y gil bencampwriaeth. Wel, dyn ni'n gweld y ceffylau sydd yn cystadlu. A dyma ni'r stiwardiad a'r beirniad. Y beirniad wrth gwrs y cydymffurfiad yn yr het llwyd. Sue Hardy ac yn y jaced mae beirniad marchogaeth sef Leon Stewart King. Servicing the length and breadth of Wales, the border counties and the south-west of England. As a family-run business... Be fydd y drefn yn ystod y dosbarth yma, te Beth? Byddai'n union rhyw pethau, cychwyn dosbarth sydd wedi bod gynnau, bydden nhw'n cyn cerdded trotian cantro, a wedyn falle fyddwn ni'n gweld nhw'n cael galop bach, a wedyn bydd pawb yn ffurfio llinell yn ganol y cylch, fel bod y beir yn gallu cael un golwg diwetha dosyn nhw, a wedyn fydden nhw'n gwneud rhyw fath o benderfyniad rhwngthyn nhw am sy'n pyn sy'n mynd i gael a pyn sy'n mynd i gael y cilwober. Ond fe'n bencampwriaeth, y cryf, David? Yndi, ac braf cael gweld patrwm a geffylau sydd gennym ni am blaenau ni. Ac ambell i enillydd newydd hefyd. Oes. Ambell un sydd wedi bod yma yn y bencampwriaeth o blaen, a ambell un hollol newydd fel hon fan hyn. Mae rhyw cyfarwyddiadau yn cael ei cyfleu i'r arddangoswyr. Lle bod e'n mynd i fod yn wahanol i'r arfer, lle, gawn ni weld. Edwin Prosser y Stewart yn egluro y drefn i masgot. Dyma ni y cynta'r ail yn dosbarth yr adferch. Wrth gwrs, hon yn adron poblogaidd iawn. Mi bydd yna cystadlu yn hwyrach yn yr wythnos i'r dosbarthiad yma i'r Brydau Cymraeg, Beth, o ran cymhwyso eisiau ceffyl y flwyddyn? Bydd, dydd Iau yn y cylch gwaelod. Ond dyma nhw wedi cael ei ofyn i trotian o gwmpas. Gobeithio bod pawb yn gwybod beth maen nhw'n wneud. Dyna di'r berig, ynddi?
Robert. Dyma ni Gaseg enillodd y dosbarth yn yr adran y Cobi Cymreig a gobeithio. Dwi'n siŵr bydd masgot yn fawr o beithio fydd gen i ddigon o ffafr gyda'r beirniad i gael ei gyroni'n bencampwr yn yr adran yma. Gen i weld yn fuan iawn. Yn adran y Cobric Cymreig, mae'r pencampwriaeth Llangyfrwy o'n blaen ni a Beth Simons-Evans sydd yn gwylio'r cyfan. A dyna dyn ni'n gweld fan hyn o'r blwch sylwebu. Mae yn enillwyr ag ambell un oedd yn ail yn y cystadlaethau wedi dod ymlaen i gystadlu ar gyfer y pencampwriaeth. A Beth, mae'r beirniad wedi rhoi cyfarwyddiadau penodol i'r arddangoswyr i wneud arddangosfa penodol yn do. Odyn, yn ôl y golwg. Bach yn wahanol i'r arfer. Wedi gofyn iddyn nhw mynd ar y naill y goes mewn ffordd yn de. Odi, ond i wneud, i gael, fi'n credu maen nhw'n cael galw bach ar y ddwy ffordd. Ti bach yn wahanol i'r arfer. Dyma ni Gaseg oedd yn ail. Gyda Anna Chester. Yn sawel Miss Middleton. Dyma ni'r adfarch oedd yn ail, Llanath Majestic. Y march oedd yn ail, Mona Hawk Masterpiece a Daniel Everett. A'r march buddigol, Steppers Relight My Fire. Wel, mae'n rhyw drafod. Gobeithio bod rhywbeth i bleso. Cewn ni weld, wel, mae dim ond y ddau beirniad sydd yn gallu wneud y penderfyniad yma heddiw ac mae yna chwech yn ei fael. I ddewis ohono, ac wrth gwrs mae'r rhain wedi cael ei dynnu fewn mewn unrhyw drefn ar hyn o bryd i'r beirniad cael cipolwg bach arall drostyn nhw. Y beirniad yn astudio'r Gaseg buddigol, Pennal Royal Anthem. Wel, dyma ni y cyfle ola, gael plesio'r beirniad. A mae hwn yn amser yn dydi Beth. Wyt ti wedi bod yn y sefyllfa yma troion. Sut teimlad ydi i ddisgwyl am penderfyniad? Wel, mae'n anodd disgrifio mewn ffordd. Achos chi'ch mor falch bod chi wedi gael yn barod, ac eto wedyn, mae eisiau mwy. Felly mae fe'n anodd disgrifio. Gobeithio. Fi'n croesi mysedd amser hyn, dwi'n gwir. Wastad. Os chi'n edrych yn ofalus pan fi mewn pencampwriaeth, mae wastad mysedd i wedi croesi. Daniel yn gwybod beth mae'n deimlo i gael y bencampwriaeth. Dwi'n siŵr mae'r beirniad yn gwybod pa i maen nhw'n ffafrio yn barod, yn siŵr. Siŵr o fod, sa'n i'n meddwl. Gobeithio bod y ddau yn cytuno na'r peth, yn dwe? Ond eisiau cael trafodaeth. O ran, dwi'n meddwl bod y rhwng y march a'r Gaseg. Fy nefyd. O dyna ydy'r dadl, ie? Ie. Mae gen i weld, mae yna rhyw trafod yn mynd i fod. Pyn fydde ti'n mynd amdano? Pwy bynnag?
Ni'n licio'r gaseg i fod yn A onest. fi de, a fi. Ond yn agos iawn. O, falle dwi'n meddwl y march sy'n mynd â hi. Ie, falle. Falle. Mae fe'n un bach digon pert. Yndi, mae o, chwarae teg. Ie. Ac bob un yn heiddiannol iawn o'r bencampwriaeth. Wel, steppers relight my fire sydd yn mynd ar bencampwriaeth. A'r Gil Wobber yn mynd i'r gaseg. Pennal Royal Anthem. A mae'r rhain yn ei par nais iawn. Odyn, odyn. Celon i'r par iawn, ti beth? Bydd Amy wrth i bodd, fi'n ceri. A Emma. Wel, llongyfychyd mawr i Amy Devane a steppers relight my fire. Yn... Our champion in this section of Welsh Clubs and the Saddle goes to the stallion number 1580, which is Amy Devane. Steppers relight my fire. And the reserve place goes to the mare, which is 1574, Lynn Scott's Pennal Royal Anthem. And congratulations to you today for your success. Dyma ni y pencampwr a'r eis pencampwr yn adran y Cobiau Cymreig tan gyfrwy. Steppers relight my fire y march oedd yn bencampwr ac yn cymryd y Gil Wobber mae Pennal Royal Anthem. Pencampwr adran y Cobiau Cymreig tan gyfrwy. Steppers relight my fire. Llongyfychyd mawr i Amy Devane.
Sorry. Wel, dyma ni y cystadlu wedi gorffen yn rhan ddeheuol y Prif Gylch yma ar y ddydd Llun y sioe. Mae dal digon o gystadlu i gael yn rhan ogleddol y Prif Gylch gyda adran y cobiau tan gyfrwy. Ond cyn hynny fe ewn ni at Hannah sydd yn mynd i siarad gyda'r pencampwr yn adran y cobiau Cymraeg tan gyfrwy, Amy Dyfein. Well, Amy, what a morning. Llongyfarchiadau mawr iawn i ti. Many congratulations on winning the Section D Ridden Championship. How does it feel? It feels amazing. I've never won this class before, this championship, so it's the first time for me to win the D, so I'm like, oh, I'm nearly crying, I can't. You're allowed to cry, it's okay. Not every day do you win the Royal Welsh. Have you got a busy week planned now? Yeah, we're off to the RI on Wednesday, and we're leaving. Yeah, so we're off to Royal International on Wednesday, so... And the Royal International, of course, down in Brighton is miles away, so you're going from one end of the country to the other. Well, you've started your week fantastically. We wish you the best of luck. And yeah, celebrating now for the rest of the day. Thank you. Thank you very much. Thank you. Diolch. Yn rhan ogleddol y Prif Gylch, dyn ni'n dod i derfyn y cystadlu, ond dyma'r dosbarth ola sy'n gyda ni yn eich cyfyrchu bore yma, sef dosbarth y cobiau ar gyfer ei marchogaeth. A'r un beirniad oedd yn benadu'r ceffylau hela i'w marchogaeth, Mr John Keane a Leslie o Whitehall. Ac yn gwylio'r dosbarth yma gyda fi, mae Beth Simons-Evans, ac mae hwn yn dosbarth, does na ddim niferoedd mawr wedi bod yn dosbarth yma erioed, ond mae'n dosbarth ansawdd dda fel rheol. Odi. Mae'r safon yn ddigon uchel gweitha y niferoedd falle. Hwn yw'r un sydd yn yr safle ola'r hyn o bryd. Ia. O'r rhai sydd yn cystadlu 1674, Birds of a Feather, dan berchnogaeth Emma Farlow. A be'n union ydy dyw cob ddim yn bryd mewn ffordd, mae o'n teip o geffyl. Odi, teip yw e. Felly rhywbeth sy'n digon asgwrn, ceffyl bach cryf yw cob. Mwyn cario pwysau mewn ffordd. Ie, yn union. Ar gyfer diwrnod o hela neu... Ie, unrhyw swydd sydd angen. Wel, mae'r beirniad yn cael trafodaeth. Mae pob un wedi bod allan. Ac yn cael ei feirniadu. Gwrs, dyn ni yn cael gweld o fan hyn y trafodaeth.
ni wirioneddol eisiau gwybod beth maen nhw'n sôn, beth maen nhw'n dweud, Beth. Pwyso a mesur, teip a y ffordd maen nhw wedi mynd ar gyfer y beirniad. Na'r peth pan mae yna ddau beirniad, fe. Credu fan hyn ni'n gallu gweld Leslie Whitehall yn disgrifio y ffordd mae pob un di mynd ar ei chyfer. A John Keane yn pwyso a mesur hynny yn erbyn beth mae fe di feddwl ohonyn nhw. Gallu gweld colour impact fyna yn edrych rownd wrth bod nhw'n pwyso a mesur. Dyma'r cefnogaeth Rhian Jones. Mae gwraeth ar cyfer y ceffyl yma. Na, chi'n gweld na mwy fi'n credu gyda'r cobiau a'r mathau hyn o'n gyfle, achos mae teip i nhw. Dyn ni'n gweld fan hyn, mae pob un, mae mangiau pob un o'r rhain wedi cael ei clipio ffwrdd. Odyn. Fel la yw'r traddodiad ar gyfer sioia cobiau. Ar un peth mae coesau nhw wedi siafo fyd. Pam hynny te? Beth yw'r... mwyn cadw nhw lan? Ddim yn siŵr gwy gwir. Yeah, in this class. And we're pleased to welcome as well Mr. and Mrs. Edward Harris and Remain, who are sponsoring this class of written comms. So, diolch yn fawr iawn I chi, Mrs. Edward Harris, a great supporter of the show and have sponsored a number of competitions over the years here in the main ring. So thank you for that, and I hope you will enjoy the rest of the time at the show. Wel, mae yna dal dipyn o drafodaeth I gael rhwng y beirniad. Mae yna rhywbeth yn peri rhyw cymlethdod iddyn nhw. Dyma ni y tri sydd ar y brig. Malcolm Dixon fyna sy ar y brig. Fi'n siŵr fydd e'n gobeithio fydd e'n aros na. Nath e ennill y dosbarth hyn llynedd. Rooster Coburn. Rooster Coburn. So Malcolm prynu'r ceffyl bach ma fel eibol. Yn rhan ogleddol y Prif Gylch, mae dosbarthiadau i'r cobiau i'w marchogaeth. Ac yr un dosbarth sydd yn yr adran yma, ac mae'r beirniad Mr John Keane a Leslie Whitehall wrthi yn beirniadu. Ac mae Beth Simons-Evans yn cadw cwmni i ni fan hyn, ac Beth, dyn ni'n gweld enillydd llynedd Malcolm Dixon a Rooster Coburn sydd yn mynd ar wobr gyntaf. Bydd Malcolm wrth I fod fi'n ceri. Wedi bod yn berchenog ar y ceffyl bach ma ers bod e'n ebol. Di ennill llynedd a nawr ennill to eleni. Hwna'n beth digon arbennig. Yn yr ail safle felly Simon Jones a Ray. Gwrs Malcolm Dixon yn Gwyneb, dyn ni'n gweld yn cystadlu dipyn yma yn y sioe frenhinol. Odi, wastad yn dod ar rhywbeth dros y blynydde, a mae fe'n gystadleudd ffein iawn, Malcolm. Mae'r ceffyl yma mewn cyflwr arbennig yn edrych yna. Odi, dim ond ceffyl weddol ifanc yw e. Ond nath e gymhwyso I fynd I sioe ceffyl y flwyddyn wythnos diwetha, am y tro gyntaf. Fi'n credu bod e'n geffyl bach neith yn ddigon da yn y dyfodol. And the winner in
also winning the RWAS Championship and the ESHA Championships event for the champion winning of exhibit goes to 1672, which is Malcolm Dixon with Rooster Coburn, and in second place 1678 Simon Jones on Wayne, and then in third place 1683 Race Morris and Midnight Topper. Fourth place 1670 Kay Campbell, 8 on the Masterpiece. In fifth place 1677 Clean Jones, Colour Impact. In sixth place 1676 Alana Green with Kencaria Major. That now concludes our reading classes for this morning, and we will now be transferring on to the main entertainment and the short read. Thank you very much for both of the judges on the reading cards, to Leslie Whitehall, who was judging the riding, and to Mr John Keane, who was judging the confirmations. Diolch yn fawr iawn i chi ddau am ddod yma i Llanelwedd i sioe fawr i ddefnyddio gyda ni i fod yma. Wel, mae'r lluniau holl bwysig yn cael ei cymeryd. Atgofion o'r sioe, ac wrth gwrs o ennill fan hyn yn Llanelwedd i Malcolm Dixon a Rooster Coburn. Wrth gwrs y llun hefo'r noddwyr hefyd. Thank you very much to the ladies of the tower who taking us through this morning's competitions in the ring. Wrth gwrs mae beirniadu'r dosbarth yma i'r cobiau yw marchogaeth a dod â'r cystadlu yma i dderfyn yn y Prif Gylch ar y Dydd Llun. Y beirniad Sir John Keane a Leslie Whitehall wrth gwrs ar y dde. Stewards have been working very hard as we go into the ring. I'm sure that he was safe in the process of very close to the timetable. Very close to where we however, hopefully is safely out of the ring before we carry on. That will start. Enillydd y dosbarth i'r cobiau yw marchogaeth. Rooster Coburn, dan berchnogaeth y Malcolm Dixon.
Malcolm Dixon yn ennill y dosbarth i'r cobiau i'w marchogaeth gyda Rooster Coburn. Give a round of applause, ladies and gentlemen. Thank you very much. Good morning. Both over there on the back gun in the Castella World Cup stand. Good to see you. Well, as I mentioned, we'll see the Bulldog FMX team very shortly. And I was very lucky to be for the short run yesterday to see Santi Sierra horses team go through the races and checking out the lane. There's a wonderful display. It'll be well worth the run to see that. Later on this afternoon, then, we will be joined by Major Owen and the sheepdogs. Before we are joined by the Royal Welsh Mountain Games, they have an invitation to the championship at around 2:30. We will meet a parade of hounds shortly after that. It's great to be here every year to meet some of the local hounds and the hunts that sort this out throughout the years. 20 to 4, we will have the first of this week's parades of prize winning horses. We have had some great classes, as I said here this morning mainly, but the horses have also been competing on their own horses. We will get to meet some of those. Dyna ni y cystadlu wedi dod i ben ar y ddiwrnod cynta'r sioe yn y Prif Gylch. Ond cyn ni adael, mae Hannah yng nghwmni Malcolm Dixon enillydd y dosbarth i'r cobiau ar gyfer y marchogaeth. Wel, dyma ni ym Mhencampwriaeth yr cobiau dan gyfrwy, a mae Malcolm Dixon wedi ennill. Not the first time you've won this class, I believe, Malcolm. No, I think this is the 7th time. Now, how many times? 7. 7 times. Second time with him, and I won it 5 times with another horse. Wow, that is fantastic. I think you're the king of this class, you must be. A chi wedi brido'r ceffyl yma? Wedyn, wrth i sefyn swglin bach yn march yn y byddar. A siwr ych chi'n teimlo heddi nawr yn gweld mynd o gampas y Prif Gylch yma yn ennill y Pencampwriaeth? Overwhelmed. Wel, joiwch pob eiliad o hwn nawr. Are we coming back for the Supreme on Thursday? I'm going to the Royal International. I can't, I'm going to the Royal International with him. With this horse? Well, we wish you the best of luck, a pob lwc i chi fel y brydwyr. Felly, if you are going to do another lap of honor, I'm not sure if they'll allow you to. Oh, they're putting stuff out. Wel, pob lwc yn sioe Royal International a llongyfarchiadau mawr I chi. Mi fydden ni yn ôl bore fory I ddyn holl cystadlu'r Prif Gylch yma yn Llanelwedd. Os ydych chi wedi colli unrhyw beth heddiw, mae'r cyfan ar gael ar s4c.cymru /sioe. Ni gweld chi bore fory. Noddir y rhaglen hon ar S4C gan Goleg Lyn Llifod. Un o gampysau Grŵp Llandrillo Menai.